Já, góða kvöldið. Velkomin á Frelsi TV. Í köfun kjánana. Nei, fyrirgefðu, hvað var þetta þurr? Kjánaköfun? Djúpköfun pælarana. Ég held ég að vera í öðrum þætti, sko. Dó. Rugglaðist á þáttum, sko. Látt ekki hérna, hvað heit það hérna? Með heimskingjagangan. Látt ekki hrímtröllin hérna smita þig. Já, einmitt hrímtröllin. Hrímþursana. Já, ég er nýbúin að þrífa mér æluna. Já. Annars nenni ég ekki að tala um það. Nei, ekki heldur. Tölum eitthvað vitrænt. Já, ég er svo sem ekki nýtt að segja síðan síðast, sko. Nei, það er nú svona sporðatýningur alltaf, eða ekki? Já, sporðatýningur. Hrafnarspörð. Já, það er náttúrulega athyglisvert að það var sami kjáninn með kamerun og óstöðu og eina pixelin sem tók vídeóið í Nice og í Munich. Já, ég sá að þú kommentaðir það. Ég hef ekkert verið að fylgjast með þessum hlutum. Ég er alveg steinhættur í því. Já, ég fylgist ekkert með meginfjölmiðlum, ekkert með samsæringum, nema kannski Morris og þér búið. Já, einmitt. Þetta eru svona það sem ég kannski er að segja þetta er svona obvious hoax. Það er ekki hægt að hafa það meira augljóst en þetta, sko. Bara leið og ég sá þetta komment þá bara var máli ljóst, sko. Já. En það sem að er... En ég má vera samt að segja eitt bandara, sko. Já. Sko, ég vitni nú í einn hrímþursinn, þá er bara svona gaurar eins og Guðjón Hreindberg sem taka mark á þér, sko. Já, þetta er bara eitt hlustandi núna. Já, það er enginn að hlusta á okkur lengur. En þú ætlaðir að segja? Sem er náttúrulega bara gott að þetta eru svona sjálfsglósur bara. Rásirnar okkar eru mikið svona sjálfsglósur. Ég sé mínar ásir þannig. Já, ég líka. Ég kom með 4 YouTube-rásir. Er verðbólga hjá þér? Lækkar það ekki verðmætið á þeim eftir þessum fjölgaðin? Jú, það eru bara mitt enga, látið þið kvist. Ég er með eina hérna í bakhöndina, Red Rabbit Channel. Cool. Það er gott nafn. Já, rauða pillan og Rabbitið og Channel. Já, var það ekki eitthvað með kanínur í Lísu í Undralandi? Jú, og rauða pillan í Matrix. And I will show you how deep the rabbit hole goes. En ástæðan fyrir að ég minntist á þessi augljósu hoax Snato og Co. Er að ég var að horfa á hana Sibyl Edmonds og einhverja fleiri og hann Corbett hefur nú ekki verið með henni, hún er að vinna með þessum Spiro sem ég held að CIA etc. En það er eftirtektarvert að það virðist liggja fyrir að þetta lið sem stóð fyrir kúinu í Tyrklandi er NATO, sko. Það virðist vera allir á þeirri skoðun. Ég er ekki alveg að kaupa það samt. En það er ofsalega, það er eiginlega ofborðleggjandi fyrir mig. Já, ég er sammála því, en sko það virðist vera að Tyrkirnir hafi tekið þetta mjög föstum tökum. Af því það voru lygasögur mannstum að Erdogan væri að hringsóla kringum Frankfurt að leita hælis og þetta var notað í Sýrlandi líka manstu, Gaddafi var farin úr landi og sörklað og var að leita hælis og þetta er sama template og var notað með til Líbíu og Tyrkirnir virðast hafi verið miklu meira tilbúnir til þess að taka við því þegar að NATO myndi gera þessi tilraun, sko. Já. Og þeir gjörsamlega hreinsuðu ruslið út, sko. Já. Og eðlilega, þú veist. Og nú eru Vesturlönd að reyna að dímonisera Erdogan, sko. Og það virðist ekki vera að takast, sko. Nei, hann er að koma mjög sterkur út úr þessu. Ég kíkti aðeins á samtal James Corbett og Sibyl Edmond þetta.
Sibyl Edmonds. Hún reyndar svolítið svona pía, sko. Já, hún er náttúrulega bæði þetta voru svona flott stelpa, sko. Já, hún veit óbúslega mikið að því líka, sko. Og hún veit ógeðslega mikið, en hún er óbúslega leiðileg. Já. Og hún elskar að hlusta sjálfa sig tala, en ég svo sem kannski ekki efna að segja mikið. Nei, ekki heldur kannski. En sko, það mjög pirrandi en maður hefur ekki mikinn tíma, sko, en það allt í lagi, maður hefur alveg endalausan tíma þess að hlusta á hana. Já. Af því að sko, það eru gullmólar sko, en það tekur alveg bara hálftíma að fá 2 móla, sko. James Corbett, þá tekur það bara 2 mínútur að fá 15 sinnum fleiri móla, sko. Hann er alveg einstakur strákurinn. Já, hann er snillingur, sko. Vinnur heimaðurinn svona vel og mjög vel málifarinn, en það hann fyrst og fremst English major. Já, hann er snillingur, sko. En málið, og hann er svona svolítið að reyna að taka þetta ofsalega vísindalega, sko. Já, hann gerir þetta vel, hann vinnur góða heimavinnu og margir þættirnir, löngu þættirnir þessu eru margir mjög góður. Rockefeller þátturinn er bara algjör snilld. Já. En ég hlusta alltaf á þig og ég hlusta alltaf á Morris. Ég eiginlega hrifnari af þessum stíl. Ég segja það sama eftir þú veist, ég vil heyra gott stutt rant. Já. Frá einhverjum sem er greinilega authentic, hvort sem ég tek mark á það ekki. En svo þarf maður reyndar dýpri greiningana með, sko, maður getur ekki sleppt þeim, sko. Nei, maður þarf þær innan sko, en svona, mér finnst alveg nauðsynlegt að kíkja á Morris Örgur og það er mjög oft sem hann kemur með punktar sem ég fegin að ég fekk, sko. Já. Og viðtölin hans eftir NATO-kúið, þarna var strákur sem býr í Istanbul, sem átti svolítið erfitt með enskuna, en ef maður gaf séns og segja bara, ja, fuck it, ég ætla að hlusta á þig, það var alveg þess virði, ég ætla að hlusta á hann aftur. Og ég skrifaði Morris í fyrradag og hann er ekki búinn að svara, hann yfirleitt svarar ef hann fær ábendingar. Ég var að spyrja hann hvort hann hefði fundið eitthvað til að taka viðtöl við í Afganistan. Hann er svo snjall að finna viðmælendur. Já, einmitt. Mér langar að vita meira Afganistan. Hvað er í gangi, sko? Það er enginn að tala Afganistan en einu viti. Hvergi? En ef þessi greining er rétt að þetta hafi verið misheppnað kú NATO, þá það ákveðin staðfesting á því sem að ég allavega hefur verið að minnast á að þessi fölsku fánar eru orðnir svo pathetic, sko. Í fyrra manstu þá voru allar þessar flugvélar að hverfa, þessar ímynduðu flugvélar og sko þessi fölsku fánar eru orðnir svo pathetic, sko. Já, þeir eru þá þessum eins og það sem vorst að minnast á áðan með München og Nýs. Ég er ekkert að spá í þessu hluti. Ég veit að þegar kemur svona ívent þá annarkvort verður þú búin að fjalla með innan 2 daga eða þá einhver annar og þá dögum mér að fara í 10 mínútur og gá. Er einhver búin að expósa þetta? Flott, ég hef ekkert um þetta að segja. Já, þú sér að ég hef ekki gert neina ensk myndbönd um þetta, sko. Já. Ég held líka, sko, eins og það var rosa góður punktur hjá þér með Yin og Yang, sko, að það ræktar púkan á fjósabitanum, sko. Já. Að ég er líka að spá í að sneiða meira hjá því að vera í þessu Yin og Yang í. Það er báður að horfa. Já, að vera í þessu já og nei. Eða... Já, þeir voru líkt að piparstöfnum. Já. Já, það var góð punktur. Það var spontaneous hérna hugmynd. Já, mjög góður, sko. Að ég er búin að vera að huglega svolítið mikið, sko, að finna aðeins nýjan tón, sko. Já. Að láta ekki draga mig á nasahringnum og onni í hóksinn of mikið, sko. Já. Og þú sér það að ég hef gert rosa lítið, ég bara svona aðeins tekið punktana, sko. Já. Eins og þessu Nýs, ef það er svona eins og Nýs menn fengur svolítið áfall, sko, það var svolítið mikið rót í kringum það, sko. Þannig ég ákvað að taka það í live-inu, sko. En að öðru leyti þá held ég að sé mjög ráðlegt að reyna að láta ekki draga sig inn í Yingið og Yangið til þess að, eða hvað kallaði þetta? Ég man það ekki,
Þetta svona, þú flexar og relaxar. Já, þetta bara gym, þetta bara lifta, þetta bara lóðin, þetta hvað kallar fólk þetta, pumping iron. Já, ég veit. Við þurfum bara að gefa þessu ykkur nafn, sko. Bara pumping iron, eða eitthvað álíka. Bara sjáum hvort að vinir og hringurinn okkar kemur með eitthvað. Það komin svo stór hringur í kringum okkur, á fólki. Já, það? Hvað hann? Já, við erum fólk, við erum náttúrulega búin að marka okkur hérna, við erum á túpunni, sko. En sjáðu fólk sem að bæði, þú veist, að taka undir með okkur, að fleita á vídeónum okkar, þú veist, að tjá sig um það sem við erum að gera, þannig að, þú veist, fólk, ég að sjá sumt fólki sem í báðum okkar vinalistum, vera að koma með svona varlega með sína eigin samsæriskenningar smátt og smátt, ég að sjá döggina, sko, myndast í morgundagina. En kannski ímyndin í mér. Þú ert svo Ári Bjartsýnn maður. Nei, ég það nú ekki. Þetta allt saman vaknaðir trúð þeirra. Ja, þú sér það að sko, fjölmiðlarnir eru að hringja í mig til þess að reyna að gera mig að fávita náttúrulega eða til þess að æla yfir mig einhverju rugli, sko, en þeim hefur nú gengið illa að það kemur, eins og eftir ekki núna í morgun heldur þar síðast, þá hafði hún einhver samband úr háskólanum og vildi fá mína punta með einhver málefni, sko. Já. Og sagði bara einmitt, sko, ég sá að þú lentir hana í ælupókanum, en ég hef áhuga á þinni hlið á málunum, sko. Já. Og þannig að... Var það þá fyrir eitthvað fjölmiðil eða? Nei, hann að gera, það töluvert mikið að nemendum í alls konar fjölmiðlafræði og alls konar fræði sem að hringja í mig, sko. Eða svona hafa samband. Já. Og flestir spurja nú hvort ég sé á Íslandi, vilja hitta mann eða... Sástu það sem ég póstaði í gær að Sek Júigur hjá Young Turk sem byrjaði að rakta með myndælinn upp í feysinu. Já, það... Það vantar bara sígarettina eða? Veistu, ég var að hugsa á hann, veistu hver ég held að séu einu háröndin sem við höfum? Nei. Það frímúrar. Ég var ekki fyrstari, sko. Þessar áhorfstölur eru bara frímúrar, það engin annar áhuga á okkur. Þeir eru þeir einu sem hafa næga þekkingu til að sjá hvað við erum að segja. Já. Og líka því við pössum okkur og því við erum ekkert að móti þeim frekar en einhverjum öðrum. Ég var allan alltaf að passa mig á því, ég ekki á móti neinum einstökum, sko. Ekki að gena kára ef ég verið á móti ykkur. Já, við náttúrulega rættum það að baráttan ekki við menn á hold og blóði heldur að anda verið vonskunar. Já. En ég horfði aftur á þarna, reyndar bara helmingin, sko, á YouTube-ið hans David Icke Saturnus. Já, þú er svolítið áhuga á Saturnus, eða? Já, ég held að þessi kenning að sko öll trúarbrögð koma frá Saturnus, sko. Ég þekki þessa kenningu, sko. Ég ekki að gera lítið úr henni. Nei. Ég er bara ekki viss í kaup hana. Svo þá ég veit meina kenningarnar stefn. Já, ég áttan á því að sko ég og þú kaupum hann ekki, sko. Ég áttan á því. Og þetta Jordan Maxwell kenning. Já, ég áttan á því. Já. En sko, ég áttan á því að ég og þú kaupum ekki þessar kenningar. Hins vegar þeir sem eru múslimar, sko, og beina sér alltaf til Mekka að kassanum sem er hexagrammið í raun. Já. Að sko, þeir sem eru í trúarbrögðum átta sig ekki á þessu, að þeir eru allir undir sama saturniska valdinu. Sem minnir mig á eitt, varpa upp á skjáin, eða googla allan og sjá til hvort þú varpar upp á skjáin. Tetrahedron. Minnir að heiti það, Tetrahedron. Einn orðið, eða? Já, bara skrifaði fyrst Pythagoras. Tetrahedron. Nei, Tetrahedron, eitthvað svoleiðis. Tetrahedron. En skrifaði bara Pythagoras á endan. Þá kemur þetta upp.
Þetta tengist því sem varst að tala um. Bara stutt síðan ég rakst á þetta. Og Nassim Haramein er að vinna með nefnilega afbrigði af því. Og hann er mjög vinsæll, sko. Já, einmitt. Og ég tek ekki Nassim Haramein alvarlega, sko, en mér skaman á hann. Hvernig það er eitthvað fullt að dót, ég ætla bara að sýna þér þetta. Okay. Eins og allir vita þá, eins og allir vita þá Pýþagóras að vinna með form, þú veist, útreiknanleg form og hlutfölli. Hann vildi lesa allana, melti bara myndir. Okay. Hérna. Það er ekki myndaði þarna. Það gæti verið þarna ein mynd með sko 5 objektum hægra megin. Gæti verið ein af þeim. Þessi hér, eða? Gæti verið á henni. Sko Pýþagóras var að vinna, já. Þessi solids, eða? Já, bara fáðu þetta bara á skjáin og séu það. Já, dodekahedron. Já, þessi hér. Dodekahedron, hann er að vera neðan grænaferðningin. Já, þessi hér. Já. Það sem ég langaði að segja er að sko að því allir vita þetta með Pýþagóras og hornréttu kenninguna a í öðru sinum b í öðru sama sem c í öðru. Eða var það a í öðru pluss b í öðru sama sem c í öðru. Að eitt af formunum sem Pýþagóras kenndi ekki var þetta dodekahedron, ég get ekki lært þetta ennþá, það kemur. Já. Sko, má ég bara koma sér frá mér. Það er, sko, það sem að menn nefnilega tala aldrei varðandi Pýþagóras í humanistafræðinum, humanista heimskerfinu. Þú veist að það er þetta nýja hjá mér, við erum í humanista heimskerfinu. Já. Hann Ég er líka Saturnst. Já, þetta er svona open study, þetta er bara open study. Að sko það sem er aldrei kennt í þessu ligaheimskerfi er að Pýþagóras var fyrst og fremst mystik, hann var fyrst og fremst metafísikal, hann var að pæla í trú og hann var bara að reyna að lesa náttúruna og heiminn út frá tölum. En þetta dodekahedron, þetta var það form sem að hann fann út úr útreikningum sem að hann taldi fullkomnast af þeim öllum. En hann taldi líka að til að skilja það og skilja eðli þess og hann vildi meina að þetta væri sko grundvöllurinn í þernum. Ef ég næri rétt, ég er svona aðeins að skauta hratt, ég á eftir að fara dýpra ofan í þetta. Það var svo stutt síðan ég rakst á þetta. Ég rakst bara á, Carl Sagan var að tala um þetta í Kosmos, ég er búin að vera að rifja Kosmos-þættina. Ég geri það alltaf reglulega, að horfa á Kosmos-þættina. Og þetta dodekahedron sagði Pýþagóras, það er best að kenna þetta ekki the public. Ég vildi bara koma að þessa. Já, einmitt. En málið með svona vitringa eins og Davíð Icke, sko, að hann er að leggja rosalega mikið af rosalega góðum punktum inn í umræðuna. Já. En hann kyngir alveg sólkerfis hugmyndunum, sko. Það ger ég líka. Já, það ger ég ekki lengur, sko. Það er vandinn með Guy Ellis og David Icke, að þið kyngja hérna Big Bang þeoríunni. Já, allt úr engu, sko. En við höfum verið að gagnrýna hérna á eina bókina lært fólkið, sko. Já, við erum að byrja með það, við erum eftir að fara lengra með það. Já, ég held nefnilega að það sé ofraust, sko. Ég held að þetta sé bara á eina blaðsíðuna lært fólkið. Þú meina sama headline-ið. Það er bara efnisyfirlitið. Það er bara eins og Hrímþursinn sagði við þig í útvarpinu, hafði þetta stutt fyrir umskiptinguna. Bara one-linera. Hann sagði reyndar, sko, við þurfum að ræða 9.11, sko. Ég var búin að undirbúa undir 9.11, sko. Já, ég er náttúrulega að hann er að spila svona gömul Fox-trikk, sko, og svo sérðu alltaf, svo er hann að búa til, sem sagt, svona hávaða, sko. Þú veist, ef ykkur hugsa sér að hlusta á mig, þá er það bara svona rifrild og hávaði og leiðindi, sko. Þetta er svo vel þekkt svona amerísk aðferð
í fjölmiðlum, fá einhvern í sjónvarpssal eða útvarpssal til þess að spyrja hann spurningar sem hann má ekki svara, bara til þess að geta að spyrillinn geti túlkað sjálfur fyrir áhorfendur. Og þetta fyrir ákveðna sneiða áhorfendur. Viltu þessa áhorfendur eða viltu aðra áhorfendur? Já, reyndar eru þessi taktík ekki að virka. Af því fyrsta lagi þá þurfa þær að fá mig aftur og aftur. Af því það eru svo margir sem að taka mína hlið á umræðinni, og það eru margir sem að og hugsanlega að því að ég nokkuð rökfastur nagli, Já, þú þeir hafa ekki kveðið í kútin ennþá, ég búin að hlusta á flesta þess að þetta. Já. Ég bara nefndi ekki að hlusta þáttinn í morgun, mér finnst þeir svo, ég búin að segja það oft, ég nenni ekki að vera með eitthvað múl, en ég náttúrulega að augra Frosta til þess að hann haldi áfram að auglýsa mig, eins og hann gerði þarna daginn. Ég vil fá meira áhorf. Máni náttúrulega situr á klósettinu með drullu núna í 1 eða 2 vikur, þannig að það nú ekki gott andlegt ástand á þeim bildunum, En nei, ég veit ekki. Ég bara fulla samúð með þeim, en þeir eru í einstara hring djöfladýrkanda landsins. Harmageddon skiptir þig máli. Þú ert að koma í þessa þætti, þú er gaman að þessu, þú vilt ekki auglýsinguna. Svei mig þá, ég bara veit það ekki, Ég bara með alveg fullt af lífi hérna það sem ég fór í dag og ég fekk stuðning við listaverki mitt sem ég seti upp 3. ágúst. Glæsilegt. Þetta er Þetta er áhugavert. Já. Þannig að ég á mjög gott fulfilling life fyrir utan ælupokana, Já, þú veist, Harmageddon ekki að bjóða upp á eitthvað fyrir hugsandi fólk sem að þess virði að eyða tíma sem við. Bara með fullri virðingu fyrir strákunum, þetta ágætir strákar. Og Frosti mjög klár strákur, ég staði hann að því, hann veit ýmislegt, Já, mér finnst hann orðin bara kjáni, Hann náttúrulega til ákveðni heimsmynd, þú veist. Já, þú veist, ég alveg til eins og við höfum nú tekist oft á, en ég hef aldrei fengið á tilfinningun að þú sért kjáni, Þú veist að you know your stuff, ég oft ekki sammálaður, en eins og bara í morgun, ég var að hugsa bara, oh my god, þetta svona kjánar, ég meina, fær fólk að vera svona lengi burtu úr 5 ára bekk, það ekki að mæta eitthvað í tíma. Fólk vill þetta. Já, fólk náttúrulega flest ekki orðið 30 ára, Já, fólk hefur ekki forsendu til að sjá út fyrir þennan ramma. Og ég ekkert viss að ég kæri mig neitt að það fatti þá á morgun, Nei, þetta er náttúrulega mörg þúsundir eða 100.000 manna sem eru bara zombies á leið til glötunar, Ég myndi orða þetta svona, ég sé þessa sauðahjörð eða geitahjörð, sauðahjörð eða eitthvað, ég sé varðhundana sem að smala hjörðinni saman og halda utan um hana, ég sé bóndan sem á smalahundana og því betur sem ég skil sauðina, þeim meiri ég bara ánægður með hvað hundarnir eru duglegir. Já, reyndar það má heldur ekki gera, þótt að við upplifum ekki nákvæmlega þetta mann maður sérstaklega eftir í markaðsfræði og byggja upp alls konar fyrirtæki, þú veist það nú sjálfur, Það stundum með mér að vinna einhverja hluti og manni finnst maður ekki ná neinum árangri. Já. En tími árangur, Já. Sérstaklega með verslun, til dæmis, þegar ég var með verslun og þegar ég vunni fyrir verslanir í markaðsráðgjöf, að tími vinningur, Já, tíminn bestu vinnur. Já, þegar þú ert í herna og ert búin að ná einhverjum hól, að þá þarftu, og það enginn að ráðast á þau ekkert að gerast og það eitthvað svona logn bara. Og það raun besti árangurinn, Það áttu hólinn og situr þar bara fastur, Það líka þekkt í markaðsfræðinni, alveg eins og til að Þjóðverjar gerðu í Leningrad. Þeir voru með 500.000 hermanna til að sitja í Leningrad. Og menn segja alveg, hvað þetta að eyða svona miklu resource í þetta? Þeir voru ekki að eyða miklu resource, þeir voru með gamla, þreytta og slasaða hermenna það. Já, ég veit. Það voru nánast engir skotgrafa bardagar. Nánast það eina sem þeir voru að gera var að varpa fallbyssukúlum yfir Leningrad.
Og þú sér það þessi hóll En Rauði herinn var með 1,5 milljón manna occupied í því að halda Leningrad. Já. Stundum gefur eftir hólinn af því að hann er of dýr. Þú veist frekar óvinurinn eða tíma sinni í hólinn. En þú sérð sko að hóllinn minn er ágætlega skýrgreindur sko, þegar svona hluti gerast þá hafa menn áhugaði að heyra hvað ég vil segja sko. Þótt að menn séu æli yfir mig eða ósammála hvernig viðbröðin eru, en þá er ég orðinn svona ákveðin punktur sko, í alveg þarna sko, hvað segir samsæringurinn sko. Já, þú ert það allan og þess vegna tala ég hringinn líka, ég meina, þú veist, ég vil ekki missa af því að þú sért að gera það sem þú ert að gera. Ég stundum tuða út í þig eða alveg, ég er ekkert að vera pæli en þú veist, þú mátt samt ekki hætta, sko. Þú veist. Það er komin ákveðin sjónfélgdarhringur, það er komin ákveðin fólkin í hringinn, það er komin ákveðin hringið af umræðu. Fólk sem tala við mig er að fylgjast með vídeónum okkar beggja. Já, ég er nú ekki eins og þú að skella allum dyrir reglulega. Ég meina lærði það erfir í reynslu sko, að það, ef þú brennir brýra þá tekur langan tíma að byggja þar eftir sko. Brýr eru til þess að brenna. Sorry, ég er reyndar þetta eitthvað matnis í mér, ég á þetta til. Ég stundum brýt allt og bramlað sko. Binnvert, annað. Hendi efni sem ég hef skapað og eyði síðum sem ég hef búið til og alls konar sko. Og svo dreif ég tilbaka. Ég hef alltaf verið svona. Já, ég var svona, þetta er post-traumatic stress sko. Vart á því. Já, ég er ekki að segja ég eigi bara að fá að vera svona, en ég er allan búin að viðurkenna að það er þarna eitthvað sem er eins og það er. En þetta er náttúrulega perfectionistin líka sko. Ef það er ekki perfect þá er það bara ónýtt sko. Já, það er líka stundið þannig. En tíminn er þinn besti vinur. Ég sé þetta í dag. Ég get alveg sagt þetta til dæmis sko, ég var að glíma við tíma fyrir ekkert svo löngu síðan. Það voru svona kannski 6 vikur. Mér fannst ég vera rosalega einmana. Og þetta er eitthvað sem við öll upplifum alltaf frá, þú veist, það eru hvora og upplifum ákveðin einmanalega. Já. Og mér fannst þetta bara alveg hræðilega erfitt tímabil. Mér fannst ég vera svo einmana og það er mjög sjaldgæft að ég upplifi slíkt. Ég hef vel alla ævina verið meira með neitt. Og einmanaleiki hefur aldrei verið neitt svona issue fyrir mér. Nei. Að því er alveg færum að fara út úr húsi og lyfta símanum og ná í tengsl. En það var bara svona 6 vikur, bara tímabil. Svo allt í einu fattaði ég. Á hverjum einasta degi var fólk að skrifa mér, hringi mig, eða samskiptuði mig, kommenta á það sem ég er að gera. Ég allt í einu fattaði á hverjum einasta degi fullt af fólki í kringum mig. Svo ég sagði, byrju, hvernig ertu einmana? Þú ert jafnvel að reka fólk frá þér. Já, það er náttúrulega, einmanaleiki er bara tilfinning, sko. Já, en það stundum svona að dýbeita sjálfan sig svolítið, sko. Já, sko, það er kannski það sem að, eins og ég var að tala um hólinn, sko, að maður kemst á, maður nær svona 9 hól, sko, mishratt reyndar, stundum gengur það frekar hægt. En þegar maður er komið með hólinn, sko, og þetta lærði ég náttúrulega í markaðsstarfsemi, þegar maður er búin að ná ákveðnum árangri, þá er ekkert stress, af því þú ert með hólinn, sko. Já. Og og ef enginn er að ráðast á þig eða enginn annar reyna að byggja hól, skilur, í samkeppni við þig, af hverju að vera að stressa sig, sko. Já, en maður þarf þetta innra dýpheit og til að sjá það, sko. Já. En það er það sem ég sennilega, sko, ég var einmitt svona perfectionisti líka, brennandi brýr og brjótandi allt og bramla. Og það var reyndar út að reynu post-traumatic stress eftir fjölskyldumartröðuna, sem sagt kjarnafjölskyldumartröðuna. Að ef maður er að vinna úr fullt af hlutum og þá tapar maður stjórn á þessum perfectionisma og að brenna brýrisma. Já, þetta er allt rétt. Þetta er allt saman rétt, ég kannast við allt saman. En Svo er þetta líka, sko, inn í þetta blandast þetta ferli sem sumir myndu kannski kalla að finna sjálfan sig, sko. Ég er búin að vera í 4 ár að reyna að ákveða hvernig ætla ég að marka mér mína sérstöðu með hvað ég er að gera.
Já, þú ert náttúrulega á svipari línu og Morris, sko. Og sem bara mjög gott. Þú og Morris ég hlusta á öll vídeo sem koma frá og býð eftir vídeoum, sko, í listanum frá ykkur, sko. En veistu hvað gammal hugur ekki til að fara af stað með þann stíl sem ég að nota núna? Nei. Það var Jim Howe. Já. Já. Svo prófaði ég og svo fórst þú að hæla mér, skam. Og þá sagði bara, já, heyrðu, ég ætla bara að nota þessa aðferð. Já. Ég skil þig. Ég er bara sáttur. Já, þú er náttúrulega komið með alveg hellinga af alveg eðal greiningum, sko. Takk fyrir það. Og ég er náttúrulega mest spenntur fyrir, sko, svona nýgreiningum, sko, og þar hefur þú komið með töluvert bara alveg nýjum konseptum, sko. Já, ég hef ekki lofað áframhald á því, ég var ferskastur þarna í svona nokkra mánuði. Já, kemur og fer náðar gaman. Þetta var svona stormur. En ég er meira og meira að sko, ég er bara búin að vera alltaf þegar tunglið fullt þá koma börnin og þau eru á svo mikið áhuga á tunglinu líka, sko. Draga út að rýna á tunglið, sko. Að sko, þessi heimsmynd sem við höfum er alveg way off, sko. Og þessar hugmyndir sólkerfið og Saturn eins og honum lýst, sko. Allt hjal sólkerfið í mínum huga er bara svona fantasíu hjal, sko. Ég tek það ekki alvarlega lengur, sko. Já, ég veit það. Það eru engar sannanir fyrir tilvist neins af þessu stöfi, sko. Ég treysti mér ekki út í það dýpet, en mín afstæða er bara mjög einföld. Módelið sem ég með í huga, módelið sem secular science hafa kennt, það dugar mér meðan ég veit ekki betur. Og ég hef í rauninni ekkert áhuga á því, sko, ég hef, sko, ef ég horfi á, sko, himininn og ég veit að hægt er að fara með flugvélar ákveðið hátt og það er hægt að horfa út gluggana á þeim og taka myndir og ég seti í flugvél og teki myndir. Þetta veit ég. Þetta veit ég, þetta þú veist, þetta hef ég upplifað. Kannski upplifði ég rátt, kannski, en allt ofar en það veit ég ekkert ekki neitt. Ekki neitt, akkurat ekkert. Í raun vitum við flugvélar og við vitum það sem að loftbelgir hafa komist, sko. Og þarna amatörflug sem lenti í einhverju mjög hörðu, sko. Og það er eitt sem því ég var að tala helíum daginn og það væri miklu meira helíumstöfið þarna uppi heldur en við vissum, sko. Að þá kom frétt að það væri mjög lítið af helíum eftir á jörðinni. Já, ok. Það væri bara næstuði búið, sko. Nei, það sem ég er í rauninni að segja, sko, allt sem er fyrir utan áþreifanlega gufuhvolf, allt sem er fyrir utan hið áreiðanlega, að mínum mati, er fantasía. Já. Það er bara þannig. Mér dugar alveg ágætlega þessi universe theory eins og hún er presenterið í dag, en ég veit að hún er fantasía. Ég veit að hún er ekki sannleikur. En ég veit líka að þín er heldur ekki sannleikur eða einhvers annars. Og ég er alveg til í að skoða sannleika annara, en ég hef eiginlega engan áhuga á því. Reyndar, sko, eftir að ég, sko, það er ákveðin, sko, þessi þróun okkar eru svona kaflaskil. Þú finnur það sjálfur, að svona ákveðnir hlutir sem að maður fer í gegnum, sko. Og fyrir mig er það ákveðin kaflaskil þegar ég svona allt þetta stjörnutal og öll þessi stjörnufræði er hóks, sko. Þetta er ekki svona. Já, þú kallar það hóks, ég kallar það fantasía. Ég hef gaman að bíóinu. Já. Ég hef gaman að það. Ég hef gaman að
allar þessar tunglferðasögur og þessar stjörnufræðisögur að Saturn þarna og Júpiter hér og þetta þarna og hitt og þetta allt saman bara fantasíur eða hoax, af því hoax eitthvað sem eitthvað gerir í einhverju tilgangi, sko. Og það ákveðin svona kaflaskil fyrir mig að hugsa frá þeim forsendum, sko. Þá fer ég líka að horfa á svona, ég horfði aftur á þetta vídeó með Davíð Æg Saturnus, sko. Fyrst þegar ég horfði á það, þá trúði ég að Saturnus var reikistjarna og bara, já, ok. Svo horfði ég á það aftur og bara Saturnus er lygasaga, þannig að þú getur ekki byggt neitt á því. Þannig að öll trúfræði sem byggir á lygasögunum einhverju stjörnufræði bara vitleysa og vitleysu, sko. Já, ég man eftir þú póstar þessu daginn, ég fór aðeins að grúska, þá var til dæmis Neptúnus og Úranus sem menn vissi ekkert af fyrir eftir 1700. En menn vissu af Júpiter og Saturnus hins vegar mikið fyrr, en ef þú ferð aftur á bak í tíma, ef þú ferð bara 600 ára aftur í tíma og ferð að tala við Jóa Jóns ykkur í Evrópu miðjanótt sem að horfa á stjörnurnar og segir við hann hvar Saturnus, hann mun ekki geta sagt þér það. Og það ástæðan fyrir því að ég tek með mjög miklum vafa kenningar Jordan Maxwell og David Icke þetta projection á Saturnus. Ég held að ég sé bara búa til íkonur. Já. Bara til þess að búa sér til plattform til að tala lygablekkingar og ideológíur. Ég er ekkert á móti því módeli, sko. En það módel ekkert kannara heldur en flatirðarmódelið eða eitthvað annað módel, sko. Já, málið það, sko, að við erum Íslendingar og Danir og Svíar og eitthvað svona, sko, að fólkið sem að stendur fyrir þessu bara jarðlingar, sko. Já. Þeir líta ekkert á sig sem að tilheyra einhverjum svona fótboltaliðum, sko. Að þeir eru náttúrulega, sko, trúarleiðtogar trúa á þessa vitleysu, sko. Allir. Ég held að trúarleiðtogar viti að fylgjendur vera að trúa á þessa vitleysu. Já. Bara mjög gott sem að ég var að hlusta á fyrirlestur með Reza Aslan og ég tek skúrki og ég hef verið að hlusta hans á hann þessi dagur og aðalega kynningar hans á bókinni Zealot, The Life and Times of Jesus of Nazareth. Já. Sem mjög skemmtilegi fyrirlestur og flestir þeir eru bara endurtekningar, en ég loksist í dag á fyrirlestur sem hann fór að tala aðeins út fyrir þann ramma og það var þess virði. Sko, hann sagði alveg mjög góðan punkt einmitt í þeim fyrirlestra sem hann var að tala einmitt yfir, sko, yfir kristnum söfnuði. Ég man ekki hvort það voru kveikarar, minni mig, fólk úr kveikararsöfnuðinum, og hann hafði greinilega einhver tengsl við þetta fólk. Hann vitnaði svona aðeins í að hann hafði einhverja söguleg tengsl við þetta fólk. Hann var kristinn tíma sjálfur, sko. En hann hefur náttúrulega stúderað trúarbrögð og hann gefur svo út fyrir. Hvað segirðu það? Slitnaðins? Halló. Hvað segirðu, Guðjón? Nú ert þú dottinn út. Já, það slitnaðins þar. Já. Ég segi Reza Aslan, ég er að slökka á Dropboxinu, það kannski ekki. Já, Reza Aslan gefur svo út fyrir að vera sérfræðingur í trúarbrögðum. Ég veit ekki hvort hann það, sumir halda því fram að hann ljúgi því. En hann sagði eiginlega besta leiðin til þess að missa trú á trúarbrögðum að verða trúarbragðafræðingur. Já. Hann sagði margir byrja að læra trúarbragðafræði af því þeir eru trúaðir, svo þeir komnir viss langt í trúarbrögðunum og þá missa þeir bara fótfestuna í trú. Ég alveg búinn að fara í svo leiðis hringjöður, sko. Já. Ég meina, þú veist, hindúismi til þess fjölgyðistrú, en í rauninni í kjarnan hún eingyðistrú. Já, en málið með, sko,
Sko, ég held að þessi Truman-kenning mín og babúsku-kenning það eru að vinna svolítið á, sko. Truman orðakenningin er mjög góð. Ég er hrifin af babúsku-kenningunni, hún er bara open study, ég býð bara eftir því að þú komið með meira hana. Ég er ekki grúski henni sjálfur. En ég viðurkenna, sko, ekki ósvipuð hugmynd læddist að mér ekkert í fyrra. Já. Og ég held sem við höfum rætt ekkert í djúpkóðun, hvort það væri jörðinni og jörð utan jörðina og svo horfðis. Það er til gömul trúarbragðaheimsmynd sem gengur út á þetta. Held ég úr kristninni frekar en íslam. Já, babúsku kenningin er náttúrulega svo að við séum Atlantis, sko. Þannig að leitin af Atlantis er svolítið spaugileg, sko. Ég er eiginlega hrifnastur af því. Þú myndist á þetta daginn, ég hef ekkert verið að huglega það, en ég er mjög hrifin af þeirri hugmynd að gömlu sagninar Atlantis séu spádómar framtíðina en ekki vitnisburður fortíðina. Ég er mjög hrifin af svoleiðis pælingum. Já, það er bara veruleikinn eða nútíðin, sko. Já, við gætum verið Atlantis. Mér finnst það mjög áhugaverð kenning. Já. En bara alveg eins og það sem ég hef búin að vera tala út frá í meira en ár núna að Móse, all sagan Móse hafi verið spádómar framtíðina. Já, sagan Móse náttúrulega er þegar að helmingur heimsins vaknar bara svona, sko. Þá klofnar hafið. Þetta er svolítið áhugavert vegna þess að, sko, gefum okkur til dæmis bara í smá stund að öll Móses sagan Exodusið, sé spádómar framtíðina. Segjum að sagan Abraham sé líka spádómar framtíðina. Á vissan hátt erum við að sjá átökin í miðjar, sko, í Mesópótamíu núna, í Grænahálmunum, ekkert ósvipað eins og ferðalög Abrahams á sínum tíma. Já, hann var að þvælast þarna og allir að voru að berjast fyrir annan. Síðan fer Jósef til Egyptalands eftir svo veist. Svo kemur Ísak og svo kemur Jakob, svo kemur Jósef og bræður hans 11. Þeir fara til Egyptalands og eru þar í svolítið tíma. Þess að fæ heimskerfið mikla. Svo kemur Móse, einhver spámaður, sem leiðir fólk út í gegnum Rauðahafið, sem haf hugmyndana til dæmis, eins og við höfum verið að tala En bíddu nú við, hvað gerist þá í framtíðinni? Eftir það allt í einu vaknar alveg stór hluti af fólki og fer að nálgast Guð og bara allir voða gaman hægjó og yppi en bíddu nú við, sumir fara að dýrka gullkálfinn og eru drepnir. Og svo kemur lögmálið. Allir voru ánægðir með lögmálið í 1000 ár. Eru þið þarna fyrir allt í loft? Já, en sko, þarna er ég aftur ekki sammála niðurstöðum þínum, sko, af því að tíminn, Krónus, er blekking. Já, en það er samt ekki svo way off. En ég er ekkert að spáða hvort þetta sé þannig. Ég er líka mér að hugmyndinni, sko. Já, ég veit hvað þú ert að segja, sko, og ég er alveg sammálaður. En ef þú tekur þennan vinkil út úr þessu, að tíminn sé blekking, og þá getur þú hugsaðir, sko, ef þú setur rottur í kassa, þá byrjar að hegða sér ákveðin hátt og það er ákveðin dýnamík í kassanum með ákveðin niðurstöðu, sko. Ef þú tekur annan hóp á rottum í setur í annan kassa, þá farið ákveðina dýnamík og þú farið nákvæmlega sem niðurstöðu, sko. Allar þessar sögusagnir, allt sem verður að segja, það sem að þegar ég er að tala um að grafa perlur upp úr þessum ritum og gögnum og öllu því, að þetta sko, það er alltaf verið að tala eðli mannsins, eins og rannsakandi myndi tala eðli rottunar, skilur við. Já, ég er alveg sammála þarna. Að leið og setur tíman inn í þetta, þá einhvern veginn, já, þetta var svona 1178 og 223 og 400 fyrir Krist og þá einhvern veginn bara tapar alveg merkingunni í þessu allir, sko. Ég skil hvað þetta fara og það sem ég var að tala um var ekkert endilega verið að pæla í þessu með tíman. Því ég er við erum alveg samstíga með þetta með að tíminn er blekking. Já. Og það er einmitt þessna sem ég er að leyfa mér þessa hugdættu, hvað ef Atlantis var bara spádómur okkar tíma eða
hvað ef Móse bara spáta mér það sem að fara að gerast núna. Fólk alltaf að bíða eftir einhverju mikilvægi breytingu. Fólk búið að bíða á hverju ári í mörg þúsund ára eftir einhverju meiri háttar breytingu. Það það sama bara, það rosalega fyrir sig að í sirkus, þegar trúðarnir koma fram, þá býður fólk eftir einhverju fyndinu, sko. Já, í rauninni ef við horfum á þetta, við höfum oft komið inn á þetta, það verður ekkert breyst frá nornaveiðunum og Inquisition. Það er bara önnur tól, en eðlið hefur ekkert breyst. Og það hefur aldrei neitt breyst. Það hefur aldrei neitt. Nei, það eina sem hefur breyst er hvaða verkfæri erum við að nota. Það er engin munur í rauninni á því að nota hestvagn eða bíl. Nei, það skiptir ekki máli hvort þú nota meitil eða tilsneitan játfleig. Það er engin eðlismunur á seglskútu og gufuskipi eða freigátu eða einhverju nútíma flutningaskipi. Það er engin eðlismunur á það. Já, sama má segja með mannlegt eðlið. Mannlegt eðlið það sama hvort sem þú ert að keyra í bíl eða fljúga í flugvél. Það er ekki munur. Einu munurinn á mannlegu eðli í dag og fyrir 1000 árum er að við höfum fleiri lýsingarorð. Eða færri. Eða færri, já. En allan önnur, við þetta átti nú að vera sneiði að akademíunni sem er stútfull af orðum en hefur í rauninni ekkert að segja. Akademíunni er stútfull af heimsku. Já, ég bara vildi orða það pett, sko, því ég er á vinsældarinn. Akkur þú þá ekki Harmageddon ef þú ert svona pett? Ég nenni ekki svona vitleysu. Það eru, þú veist, þú er gaman að þessu, þú er gaman að svona debeitum og svona átökum og athygli. Ég fæ mólana að borðinu í þínu í athygli. Já, þeir vilja helst að við giftum okkur, held ég. Já. Þeir vilja alveg sporna ímynd okkar saman, sko. Já, það er ágætt. Það er ekki leiðum að líkjast. Nei, en hérna... Ég vil frekar vera í liði með þér heldur en þeim. Þó að ég vil ekki viðurkenna í sér samsæringu. Nei, þú ert að reyna að finna eitthvað nýtt orð á það. Já. En orðið samsæringum þýðir ekki neitt, skilur. Nei, þetta er... Það er bara eins og tómatsósa, veist. Eða já, þetta er spurning, sko, hvað hjúpar þig? Ég meina, þetta er Gauri sagði, hvað hjúpar þig? Þú veist, eitt orð, þú veist, kemur einhver, þú ert samsæringur, já, hérna eru 10 puttar, þeir allir geta lýst mér, þú ætlar að lýsa mér með þessum eina. Já, en sko, ég hef aldrei, sko, orðið samsæringur er náttúrulega bara markaðsorð í mínum huga. Já, það er það. Mér að Jordan Maxwell vildi alltaf bara kalla sig hérna I'm a researcher, ég er rannsakandi. Ég notaði orðið samsæringur alveg kerfisbundið og markvisst í einfaldri markaðssetningu. Þetta er einfalda markaðsanalýsíu. Já. Og ég hef bara fyllt þeirri markaðsanalýsíu eftir alla tíð. Þetta er að virka í markaðssetningunni. Ég meina, þú breytir ekki taktík sem virkar, þú byggir strategíuna í kringum taktíkina. En ef þú hlustar á mig og hlustar á Frelsi TV, þá er ég miklu meiri heimspekilegum pælingum heldur en samsæringspælingum. Já, ég veit það, sko. Þú sér að bara ég hef aldrei fjallað mikið þetta 9-11, sko, því það fer bara allt í svona eitthvað kjartaði, sko. Já, ég þarf að fá að vera uník. Það eru allir uník, ekki? Ég sé þessu liti og ég held að flestir allan í kringum okkur sjá þetta, ekki allir. En já, það er analisti, þú veist, ég nenni ekki einu sinni að segja, sko, sumir myndi segja, don't label me, I'm just a human being, ég nenni ekki einu sinni því, ekki lengur, maður er komin á eitthvað stað, sko, þú sagðir á það, maður þarf að bara marka sér eitthvað nýtt, þú veist, nýtt plattform eða nýtt plane. Já, ég er enda þetta, sko, það er líka annað, sko. Það er átt að segja á því að ef við tekum þetta í markaðsfræðina aftur, að sko, að fólk er óbúslega lengi að meðtaka, sko. Já. Og þannig að, sko, þessna líka markaðsetti ég mig sem samsæringin, the one and only, sko, að ef einhver er með svona samsærispælingar á Íslandi, hvert leita þeir? Já. Ég meina, ég er sjálfur að gera þetta, ég bara gera þetta á annan hátt. Já, þú ert meira einn á spátumslínunni og
og trúarlínunni með heimspeki og analýsur í bland, sko. Ég fyrst og fremst sendibúð eingyðistrúarinnar. Það Já, það sem spámaður Guðs er. Það Nákvæmlega. bara það sem ég að gera. Ef þú myndir lýsa markaðsorðinu þín í einu orði, þá væri það sennilega spámaður. Og ef ég myndi lýsa markaðsorðinu mína í einu... Nei, spámaður Guðs er ekki spámaður. Spámaður er spámaður. Já, eitt orð. Gef mér eitt orð. Spámaður Guðs er 2 orð, sko. Já, þá myndi ég líklega neyðast til svona orðið spámaður. Einmitt. Líklega neyðast. Já, þú veist að í markaðsfræði, ef þú getur ekki tekið taktíkina niður í 1 orð, þá þarf það að byrja upp á nýtt, sko. Já, ég skil hvað þetta fara, en ég segi samt líklega neyðast af því að þarf aðeins að hugsa mig hvaða orðið ég myndi nota. Já, ég meina, fyrir mig sem markaðsfræðing skoðandi íslenska markaðin, það var engin bara, nei, ég er ekki með samsæriskenningar, nei, ég er ekki samsæringur. Hei, ég er samsæringurinn. Já. En þú veist því, það er bara gott mál. Þú ert að markaðssetja líka. Já, og þér gengur vel með það. Ég er ekki að því. Já, svona ágætlega. Flestir halda ekki sig ykkur þetta. Ég er bara að koma frá mér því sem ég langar að tala við þá sem vilja heyra það. Dokumenta þannig að þarna, ef einhver, þú veist, ég fæður ykkur kommenta gömul vídeó, það er flott, cool. Já, Stundu fæ ég skítkast, furðu lítið. Já, það reyndar hefur minkað mikið skítkasti, sko. Ég reyndar hefur aðeins bitið frá mér, sko, þú veist, fólk sem að koma inn á spjalli til þess að kjaffa eða til þess að rífast, sko, ég bara slutta strax á það, sko. Já, og ég fylgdi þínum ráðum, sko, ég byrjaði þarna þegar ég var að byrja fyrir að fá okkur komment og þú benti mér á samþykkt bara allt og ég geri það. Já. Þú veist, ef einhverju lenda í spam, sko, bara samþykkja það. Ég vil bara lefa þessu öllulega vera. Ég er ósammála Jóakim Flores þegar hann sagðist vilja hætta að tala um Morris út af kommentþráðunum hjá honum. Mér fannst það bara að vera kjaftaði. Ég leiði bara öll að flæða, sko. Já, það er ákveðið, sko, það er náttúrulega velsæmislína, veist, ef fólk er að fara að tala um að meiða annað fólk og eitthvað svona, þá náttúrulega þarf maður að bjánast þess að eitthvað blokk eða eitthvað. Já, það er hægt að blokka fólk. Ég held ég að blokka einn daginn. Hann var með eitthvað svona algjörlega sturglað, sko. Já, ég held ég hafi kastað 1 eða 2 eða 3 út bara. En það var líka eitthvað sem fór alveg hrottalega í strik, sko. Bara öll velsæmismör. Ég man ekki einu sinni hvað það var. Já. En það reyndar orðið minna að fólk hendi mér út. Það var töluvert á tímabili, sko. Já. En fólk ég hef svolítið mest gaman svolítið líka því að ég veit ekki, kannski er maður ekki nóg klárið að fatta það sjálfur. Þú veist, eins og Jói sagði einhvern tímann þegar hann og Markus voru bara að ranta hvor við annan einhvern tímann. Jói sagði, ég bloggaði svolítið tíma, en ég var mest að blogga til að hræra upp í umræðinu og skoða hvernig fólk bregðist við. Jói er alltaf að koma sterkari fram, sko. Eins og þegar hann sagði við mig núna fyrir kosningarnar, þegar hann bauð mér að koma til sín í morgun þann. Og ég eitthvað sagði eitthvað svona, ég fór ekki að segja þetta er svona gróft, en þá sagði ég bara, Jói, til þess ertu hérna. Frekar að þú segir eitthvað gróft en ég. Svona, mín túlkun. En sko, stundum hefur maður líka sko fara, ég hef ögrað sjálfum mér, ég hef sagt í sömu vídeó hluti sem ég hugsa, nú fer ég alveg út á Austurmörk með hvað ég fór að segja. Ja, mörk eru hóks. Ég bara eins og hérna þegar ég gerði vídeó nýlega um the evil atheism, eða eitthvað, evil world of atheists, eða eitthvað. Ég er búinn að fá eitthvað 200-300 áhorf á það sem er mikið með mig, en 10% af þeim eru thumbs down og alveg rauna á kommentum hvers konar fáviti ég sé. Já. Og ég man ekki hvort ég sagði því vídeó það er svo auðvelt að koma að því í uppnám. Já, ég var reyndar að ég áta eitt sko að ástæðan fyrir að ég hef mjög gaman að takast á við ælupókana á X-inu er að það gefur mér mjög góða greiningu sko. Já. Og þannig að annars væri maður alltaf ekki að standa í þessu sko. Þetta er góð glíma sko, ég meni ég er að græða heilmikið okkar köfunum sko. Já, það er orðnað svolítið mjúkar sko.
Þeir hafa oft komið stungur frá ýmsum varandi spurningar með ýmislegt sem maður hefur þurft að allan við að svara, bara til þess að feysinu og svona. Þess að fólk hefur sett manni fyrirspurnir og pælingar. Og sumt mjög skemmtilegt, annað ekki. Við erum alltaf orðnir eins og gamla kettlingar og elliheimili, sko. Það ekkert svona tannlausar kettlingar. Það ekkert biti í eitthvað lengur, sko. Já, það alveg rétt. Það svona eftir 2 tíma, þá koma smá tennur, sko. Má sagði að maður þurfi hérna eilífu byltingu, en byltingin ætti að vera hugafarsleg innanfrá. Hún ætti að vera sjálfsbrottin á hverjum og einu. Bylting blekking, sko. Maður ætti aldrei að staðna, sko. En þá er aftur þessi tímaspíral, hvort það sé hóks. Ég meina, Gurdjieff var nú að tala það, að allt var í vibration og að sálin væri í rauninni skynvilla, hún væri á endalausu spíralferðalagi, þú væri að endurtaka sama í æviskeiðið aftur. Ég minnum á eitt sem að Anna Rælubóknin spurði mig í morgun, sem hérna svona alveg skýr sönnun á þroskastíi viðkomandi, að hann spurði, ert þú ekki bara hóks? Já, þetta hefur nú komið fram áður. Já, þetta það sama að segja, sko, það þýðir ekkert fyrir mig að tala við að þú heyrir aldrei í mér, sko. Já, þetta svona eins og þegar David Bowie var með Ziggy Stardust, þá var hann að gera því að koma fram þannig að allir myndu að halda hann var í hommi, en samt að ég á konu. Þetta var fín auðlýsingar, já. Ég meina, hérna, þú veist, það hérna, að spurja mig að ég sé hóks, skilur eða hann sagði, ert þú bara nokkuð til, þá ertu í raun að segja að þú ert bara að tala út í loftið, sko. Já. Ef þú ert að tala um eitthvað sem þú trúir að sé hóks eða sé ekki til, ég skil hvað það var. Hvað ertu að gera? Þetta er mjög kjánaleg spurning, sko. Já, já. Sýnir bara mjög lágt það sem ég myndi kalla sennilega IQ-stig, mælanlega greind. Það fyrir eftir hvað við mögum notum til að mæla. Já, þú veist, þetta er það sama og ég fara á skattstofun og segja ég á ekki að borga neina skatta, ég ekki til, skilja. Já, ég meina, þú veist, þessi umræða er bara út í höft. Maður sér alveg okkur spurningin í gerð, sko, þú veist. Hún er verið að segja, hvað er þetta efast það sem er self-evident, það er það sem hún er byggð á. Já, þeir eru reyndar í, sko, ég held að sé eitthvað tím á bakvið þetta náttúrulega vinnur alltaf teleprompterum og að þeir eru í gríðarlegum vandræðum að strauja yfir mig, sko. Það hefur einhvern veginn algjörlega missað. En hvers vegna er þetta Harmageddon þættir að skipta í svona miklu máli? Við erum að tala Harmageddon ennþá eftir við erum búin að vera í útsettingi í 45-50 mínútur. Já, það er náttúrulega... Hvað er issue-ið? Það er náttúrulega samræðan við góleminn, sko. En þú vilt hana? Já og nei. Já. Þú vilt markaðssetja Frelsi TV, þú ert með ákveðin boðskap, þú sjálfur sagt það, bara núna fyrir nokkrum dögum á Facebooku. Ég er með ákveðin boðskap sem ég langar að koma á framfæri. Þú þarft ekki að vera feiminn með það. Er það ekki? Við erum ekki að ranta ef við höfum ekki eitthvað boðskap. Nákvæmlega. Þetta er allt rétt hjá þér. Ég hef áhuga á því að koma boðskap mínum á framfæri. Ég hef áhuga á því að fólk heyri það sem ég er að segja. Já. Ég hef áhuga að mæta í Harmageddon þætti til þess að breiðari hópur heyri í mér og ég er tilbúin að mæta þessu abuse til að uppfylla þau markmið, sko. Já. Og hérna, ég er eins og kettlingi sem er til í að fara á svona kynnsökhátíð í Vestmannaeyjum og ég að hættu að einhver slengi bellinum utan í mig, sko. Já. Þannig að ég tek alveg fulla ábyrgð á því, skilur þú? Já, ég er ekki að gagnrýna það, ég bara að spá í, það er eitthvað issue hérna, leysum það.
sko, ég hef ekki í raun issue á móti ég líka fengi þetta sama í kommentum og það er eitthvað eins og ég hef sagt áður, það er gott að tala við ælupókana því þeir eru spegilmynd á góleminn sko. Já, mjög fín sko. Reyndar eru þeir þjálfuð gólem sko. Já, þeir eru verkfæri. Já. Þeir eru... Þannig að þegar ég minnist á þá get ég alveg sagt sko góleminn segja þetta og góleminn er að hugsa hitt, skilur. Já, þú ert líka að koma inn í þessa þætti, sko ég bara að reyna að spá í þetta, þú kemur inn í þessa þætti líka með, sko ég er löngu búin að átta mig á því að þú talir aldrei það, þú þekkir mjög vel setninguna Páls postula, vertu kærn eins og höggormur, falslegs eins og dúfa. Nákvæmlega. Og það er hlutur, sko, ég tek alltaf eftir seinni hlutasetningar, þannig að ég er bara falsljús eins og dúfa. Ertu með fremri dyslexíu? Framhluta dyslexíu, bara nærði aldrei fyrir hluta orðana. Já, maður pælir í, sko, hverjir er að gera hluti, veist. Já, það sem ég ætla að segja, maður sér, þú kemur inn í þættina í góðri trú, þið langar að koma fram, það er eitthvað sem þú verður að segja, þið langar að geta rökstudda, en það er ekki verið að, en þú ert beittur, sko, þekktri, amerískri margmiðlunatækni sem er ætluð til að gera lítið úr þér, en ef það tekst ekki að gera þig á að meiningarlausu showbusiness, og þér sárnar að þú ert að tala við upplýsta, enlightened Íslendinga sem er að koma úr þinni menningu sem þér þykja væntum og vilt allt það besta, að þeir skuli koma fram við þig af þeim óheiðarleika sem húmanistum er einum lagið. Þetta sárnar þér, vegna þess að þú ert að gera þetta í góðum hug, þú vill láta gott að þið leiða. Þetta er mín ákveð, sko. Já, ég held reyndar að orðið sárna sé ekki alveg rétt, sko. Þetta er meira eins og ég hefur að lýsa í. Þetta er eins og einhverja ælir á því, sko. Þú mátt hafa tilfinningar. Það sagði Hörður Torfason og hann lýgur ekki. Svo ég veit ég. Já, sjálfsögðu hef ég tilfinningar eins og allir aðrir, skilur. En þetta er eins og að fara í box og mæti hringinn og fá svo einn og kjaftur og bara, já, minn, á sjálfsögðu finnur sársaukan, skilur. Ég er ekki að tjá mig þetta í þeirri merkingu, skilur. Ég veit hvað... Ég er ekki að væla undan höggunum. Og við tökum orðið sárnar og við skulum breyta merkingu þess og segja þér sárnar fyrir þeirra hönd. Ég held að sárnar sé ekki alveg rétt að orðið, skilur. Þetta er eins og að segja, já, bóksarinn sárnaði. Ég er ekki að tala dramatilfinningar. Nei. Ég er ekki að tala það er mjög gott að greina þetta. Þetta er mjög gott. Ég er ekki að tala að þú er farið heim til kona þinnar, gleyminu alltaf hvað hún heitir, hvað heitir hún aftur? Tíkist og hérna tæki utan og segja, það er allir vondir við mig. Ég er ekki að tala það. Nei. Ég er að tala svo veist, þegar manni, það er til enstorð. I'm concerned. Nei. Ég skil gott við, það er til annar orði yfir þetta sem hjúpar þetta betur. Að þetta er svona ekki vera brugðið heldur, mér er ekkert sama. Ja, þetta er kannski meira bara svona almennur pirringur, því að það voru ákveðnir punktar sem ég var búin að undirbúa og það voru ákveðnir hlutir sem ég ætlaði að koma frá mér og svo bara eina sem er að ræða mér í 20. skipti bara, Axel, ertu geðveikur og ertu til? Og veist, það bara... Já, hafðu eitt í huga. Þegar að menn ráði ekki við málefni, þá hjóla þeir í mannin. Já, sjálfsög, þetta veit ég allt saman, skilur. Já, ég veit þú veist það, en þú mátt tilfinningar. Já. Til þessu verður nú að koma í djúpköfun til mín, elsku krakkurinn minn. Sem er reyndar að hluta til rétt. Það er mjög gott að tala þetta við einhvern að viti. Mér finnst þetta líka skipta máli vegna þess að við erum að tala umræðu form samtímans okkar. Já, og ég meina, ég sé líka ofta þegar þú lendir í rimum, þá verður þú líka upplifið sömu tilfinningar, sko. Já, ég er öskureiður. Sár er ekki rétt að, þetta er svona, veist, ef að bóksari fer í hringinn og fær rosa mikið af kjafsökum og upplifið hennar sársauka,
skilur, það einhvern veginn maður, sko, já, ég veit það ekki. Ef boksari fer í æfingarhring og hann fær kjaftsök utan við reglurnar og þjálfarinn létir svo hann sæi það ekki, þá má þér sárna. Það óréttlæti og sá óheiðarleiki, notum bara það orð, þó það sé ekki spot on. Já, en málið sko að ég náttúrulega að mæta í heimsókn í þeirra þátt, skilur, það ekki eins og ég stjórna þessu þætti, sko. Nei, og ég meina, þú veist, þessi þáttur búin að gera marga góða hluti fyrir þig. Já, ég raun ekkert að kvarta, skilur, ég er bara að segja, ég mæti við erum að analysa, það eitthvað í sögangi. Og venjulega ertu ánægður með þessa þætti, núna ertu það ekki og við erum að reyna að analysa hvað málið Ég er að hlusta á... Bittu, expose your weakness and find your strength. Það ætti nú að vera fljótlega að finna veikleika hjá mér. Það eru svo margir. Nei, þú ert miklu, þú ert búin að standa eins og rokkal í miðju Atlantshafinu. Hann nú að hverfa hægt og bítandi. Já, við bara styrtum þá með steypu yfir hann. Ég meina, þú veist, bara eins og ég segi, ég meina, ég á til að nýta í þig, en það alltaf meiti vináttu úr hlýju. Þú veist, ég átta mig á einu, það mjög erfitt fyrir tvo hana að vera í sama hænsnahúni, hún segi. Já, reyndar ég get alveg sjálfur bara þá horft í spegil, sko, eins og þegar Hafni fór út af sakramentinu á mér, þá var ég mjög harður við hann, sko. Já, hann var harður við þig, en ég meina þú fylgist með skrifurum hans, hann fylgist með vídeónu þínum, það þú veist, heitir að vera, hvað kallaði ég það daginn? Samstíga en hvað sagði ég? Hvað var ég að kalla þetta daginn? Ósammála en samstíga, Já, en ég hlustaði á þáttinn aftur á þann, sko, þegar ég var að deila honum. Og ég var mjög ánægður með frammistöðu mína og þeim punktum sem ég kom fram, sko. Þeim tókst ekki til dæmis að koma mér úr jafnvægi. Já. Og þegar hann byrjaði með dónaskap, frostbitið, þá mætti ég honum bara. Og hann fór raun í panik, sko. Þú stóðst þig mjög vel, þú staðið vel í öllum þessum þáttum. Að mínu mati, náttúrulega, en við vitum það bara mennir svo Guðjón Reynberg sem taka mark á axl. Já, þessum allt í lagi, sko. En ég held að þetta sé frekar svona að, þú veist, ég fór í boksringinn og þú veist, þú ert að boksa, þú veist, þetta amatörboks og svo gafstu aðeins svo hart högg, sko. Ég held að þetta sé meira bara svona samvinskupið að ég hafi slegið og fast, sko. Ég hugsaði, af því ég var reynda búin að skrifa þarna komment í dag, ég hlustaði bara á fyrsta þriðjunginn. Ég bara nefndi ekki að hlusta á þarna dónaskap og þetta, sko, þeir eru að gera lítið úr sjálfum sér þessi strákar. Og þeir eru líka að gera lítið úr þeirri sneið hlustenda sinna sem vill svona merkingarlaust showbusiness. Þeir eru að reyna, þú veist, og það þú veist, ég ekkert á móti þessu þætti, þetta fínn þáttur, en ég læt ekki sjá með hana. Það ekki búið. Og þú veist, mér ekkert illa, ég var að hæla frost á hann, mér ekkert illa að frosta, þetta örugglega ágætis náungi, þú veist. Það snýst ekkert persóna hans, sko, en reyndar eru við allan tíman, sko, það kannski, sko, rimman náttúrulega aðalega milli mín og Frosta, sko. Sko, ég man eftir því þegar þessi þættur byrjaði á þessum tíma, ég var hrifinn af nafninu, ég var aldrei elst við þessa þætti, ég hef heyrt einn og einn bara, ég hlusta á þættina þína þegar þú deilir þeim, ég hlusta á þáttina og viðtalið við Sturla og einhverja 2-3 aðra bara því ég sá þessu deil. Og að því ég ákvað að gefa þeim séns og hlusta eitthvað annað en þáttal af Axel. Þú veist, mér er ekkert illa af hennan, þú veist, þetta slæmur út af það. Já, slitna aðeins. Áttamöldinast alveg á því hvað að vinna. Slitna aðeins seinni hlutin í mér. Já, það er bara, þú veist, ég veit ekki, YouTube-skam. Ég átta mig á því hvað það er mikil vinna að mæta ferskur okkur en einasta degi útastætti. Þess ekki ég til að mæta ferskur í mín eigin vídeo okkur en einasta degi. Nei. En málið er eins og í það, sko, ef þú analysar aðeins þáttinn í dag, sko, þetta er eins og eitthvað sem horfir á boxleik, sko, að hann kannski sér bara menn vera að boxa, sko, og þú er búin að læra box meira og ert búin að stúdera, þá fer að sjá taktíkina sem verður að nota, sko. Ég er búin að fatta okkur þú ert svona sár.
Já. Þú ert sár af því að þú upplýðir í fyrsta dag að þú hefði verið hafður að ódýru útvarpsefni án innihalds. Nei, það ekki rétt upplifun, sko. Það segir bara göðlega vana, þú segir alltaf nei. Nei. Ég allt í einu komið með vandamálum að vera ekki alveg hreinskilið með hugsanir mína? Já, fyrir sjálfið, sko. Sjálfsblekkingir erfiðast að vandamáli. Já, það eins og ég get alveg doppeltekað út á þeirri kenningu, sko. En málið það, ef ég fer yfir vídeóið eða hljóðið af æfingarleiknum eða þess bóksinu, þá gerði ég ekki einustu taktísk mistök í bóksinu, sko. Og eina sem ég gerði kannski var að kýla heldur fast í síðustu 2 höggunum. Þetta skiptir ekki máli. Reynd að finna lagið með Inferno 5 sem heitir skiptir ekki máli. Og setningin skiptir ekki máli endurtekið öll lagið. Það sem gerðist var að þú mættir út af það, þú stóðst fyrir þínu, útvarpsþættir lauk og morgun kemur nýr dagur. Þetta við báðir margbúin að fatta. Ég meina, ég hef komið í örfá skipti í útvarpið hjá Markusi og Jóa. Og ég hef sagt það við þá báða. Ég hef engan áhuga í neina aðra útvarpsþætti heldur hjá þeim. Nema með einn undantekningu. Og ég var alveg til að hitta Ásþór. Nei, hann hvað heitir hann? Sumagleðin? Já, Ásþór Magnússon. Nei, sem að sem var með stöð Rás 2 fyrst og núna með eftirmyndarsþættin á Bylgjunni. Já, Ásþór Magnússon, Okkur manni ekki nafnið alltaf. Hann leyfði mér góðfúslega að birta viðtalið sem hann tók við hann Gunnar Dahl. Þorgeir. Ástvaldsson, já. Já. Mér finnst Þorgeir fínn útvarpsmaður og mér fannst það ekki tíma. En svo ákvaði ég með að gefa honum séns af því mér fannst það ekki og ég sagði, akkur hann þá svona vinsæll útvarpsmaður og ég fór að hlusta á hann og hann, er hann verkfæri kannski, mjög líklega, en mér finnst hann fínn útvarpsmaður, ég var alveg til í að viðtala hann eftir. Þú sér það að ég með mesta hlustun frá Harmageddon í morgun, sko. En þetta skiptir ekki máli. Þetta skiptir nákvæmlega engu máli. Í markaðsfræðinni skiptir þetta öllu máli. Nei, dagurinn í dag, gær skiptir engu máli. Ég ætla að segja hvað skiptir máli. Já, segðu mér. Ég horfði á þegar að Alex Jones hakkaði Piers Morgan í sig út af byssumálunum. Já, einmitt. Veistu hvað ég hugsaði eftir þáttinn? Djöfulsins stónið maðurinn. Já. Djöfulsins stónið var hann. Ég var búin að sjá Piers Morgan oft í viðtölum, ég hafði gaman á honum. Ég ber enga virðingu fyrir Piers Morgan, hann mjög óheiðarlegur. Já, já. En ég var líka búin að grúska í honum og það var hann Pilger, documentation-gaurinn sem að benti á hann var óheiðarlegur og benti á sönnun fyrir því. En mér fannst til dæmis þátturinn það sem að Piers Morgan tók Jesse Ventura á beinið, 45 mínútur. Það sem Jesse Ventura, og það þáttur sem þessi virði að horfa á frá markaðssjónarmiði alveg einu sinni ári. Jesse Ventura kemur í þáttinn, Piers Morgan að taka hann á beinið allan tíman, í 3 korter og þegar að Jesse Ventura stendur upp og yfirgefur salinn þá átti hann áheyrendur. Hann átti það. Hann átti meira sem Piers Morgan líka. En Alex Jones var sér til skammar. Tökum annan þátt þar sem hann veður upp á svið núna fyrir nokkrum dögum á Republican Convention hjá gaurunum í Young Turks. Það vita allir að Alex Jones og Young Turks eru í samkeppni áhorfstöður. Þeirra vinna fyrir sama vinnuveitaðan. Uyghur hefur með þess að koma í viðtali við Alex Jones. Alex Jones kemur upp á sviði, lætur svo fíbl og lætur reka sig á sviðinu og reynir svo að spila sig sem eitthvað viktim eftir á. Hvað hefur hann gert svona lag oft? Hann birtir á Rásinni sunnudaginn þar sem hann að fara í flughöfn og hann tekur eftir að einhver þekktur pólitíkus í Bandaríkjunum að bíða eftir sama flugi og hann pestar gaurinn algjörlega. Gaurinn byrjar að segja við hann, ég hérna í samræðu. Ef þú vilt taka viðtalið mig, þá pantar viðtalið mig.
En Alex, já, bara eins og bara almenn kurteisi. En Alex hættir ekki fyrir gaurinn var það byggði lögreglunum að fjarlæga. Og þessi gaur bara neitaði mér í viðtal og kallaði lögregluna. Því líkur dóni. Hvað eru margir sem sjá þessa framkomu Alex Jones og missa allt álit á hann? Já, hann náttúrulega alveg búinn að tapa því, gaurinn. Ég hef reynt að hlusta þess á hann, en ég bara... Ég get það ekki lengur. Nei, hann alveg bara lost in space, Hann hefur gert góða hluti, ég ætla ekki að gera lítið úr því. Já, hann þessi stílans vakti mig til dæmis mikið, bara hrópa, ef ykkur vekur því með hrópum, þá skiptir kannski ekki alveg öllu máli hvað hann að segja, hann bara vakti þig. Já, þú þarft að gera meira en að vekja fólk. Þú þarft að vera með eitthvað kjöt á beinunum. Já, þetta það sem einmitt með til dæmis allt svona app, skilurðu, sem eru í þessum Play Store og iStore. Það er bara margir sem að byrja með app og fá bara 10 miljón download, svo búið, svo bara einhvern veginn notar ekki appið eftir það. Og þá komum við aftur að þessu með tíman. Ég fór í gegnum svona tilvistakreppu fyrir ekkert löngu síðan. Og ég gera þetta hvori. Ég náttúrulega með óvinnilegt málefni. Ég stundum, já, kannski oft, ég klaufi að koma hlutunum frá mér þannig að þeir skiljist hratt og vel. Ég þarf oft langan tíma til að útskýra hvað ég að pæla og fara í flækju og ég oft heyri eftir á þegar ég hlusta á mitt, það hefði mátt útskýra þetta með nýtt með það. Já, og eins með greinaða mínar og skrifa mín og annað, ég átta mig á því að það sem ég að gera höfðar ekki til hvers sem Auðvitað hugsa í stundu þegar ég horfi á bæði bloggi mín og bækurnar og annað, ég nú ekkert að fá mikið áhorf við þetta, nú ekki bara tíma sverði. Nú einhverju sem gefur meira, gleymdu þessu bara. En hvað með þá sem eru byrjaðir að hlusta? Hvað með þá sem eru að hafa samband? Hvað með þá sem eru ánægðir með það sem ég að gera? Hvað með eins og bara eitt sagði við mig í gær? Hann sagði ég hlusta á allt svoleitu frá þér, þó ég skilja það ekki alltaf allt. Og þetta var hól. Og hvað með þetta fólk? Ég meina, það ekki þess virði að ég haldi áfram? Ég meina, ætla ég að gera lítið úr þeim. Og fólkinu mínu, áhrifundur mínum fjölgar. Það fjölgar kannski ekki 100 á mánuði, það fjölgar kannski bara 1 á mánuði, en þeim fækkar nánast ekki neitt. Þeir sem einu sinni byrja að hlusta á mig reglulega þegar ég vil halda það áfram. Og gefa mér feedback. Þeir fatta að ég meina það sem ég að segja. Ég ekki að vera leiðtogi eða kennari eins en eins. Ég bara segja mínu skoðun. Og þegar fólk fattar að ég tek mark á skoðunum annara, þá fæ ég feedback, ég fæ ábendingar. Bara síðast í dag fikk ég komment á eitt vídeó frá stelpur sem býr erlendis, sem að fylgjast með vídeónum mínum. Ég þekki hún ekki neitt, ekki á Face eða neitt. En hún skrifar stundum komment og hún kom mér með frábært komment, nóg mikið til ég glósaði það, að því ég ætla að grúska þessi því sem hún var að segja. Það myndast hringur, það myndast samskipti við fólk. Og hvort að viðtalið sem ég fór í á útvarpi sögu fyrir mánuði skiptir máli eða ekki, hvort að ég stóð mig vel í því eða ekki, skiptir ekki máli. Það sem skiptir máli hvernig ég vinn úr því. Já, en reynda fyrir mig rosa gott að geta talað þetta við þig, af því að eins og með bara, ef maður með box sjálfara, þá gott að ræða leikinn og taktikinn á hvað gerir. Já, við erum báðir að boxa, við erum báðir gagnaði að ræða saman um þetta. Já. En þú sér það, ég með undanfarna 28 daga ég með 3800 views á rásina Já, það skiptir þeim máli með já, ég er búinn að fá núna einni viku, tvisvar hefur verið stoppaður á götu af því einhverju var að þakka mig fyrir vídeóinu. Já, einmitt. Bara fyrir örfáum dögum þá lendi ég því að ég hitti mann, ég var mér svo bara að fá mér að borða eitthvað staðar. Skroppi var að útrekta og skrapp inn á ódýran stað og fekk mér matarbita og kemur maður og segir, já, útvarpsstjarnan. Það segi ég. Þá hafði hann hlusta á mig þarna fyrir mánuði síðan í útvarpsþættinum á sögu og þekkti röddina.
Já. Hann settist hjá mér og voru að spjallaði mig og sagði mér ýmislegt fjármálin, sko, seðlabanka spillingun á Íslandi sem ég hafði ekki hugmynd sko, kall sem að fylgjast með. Þetta árangur, það er samfélagið sem myndaðist. Já, en það sem er að skila mestu núna vinsalasta rásin hjá mig núna eru djúpkafanir. Já. Þær hafa aðeins staðið upp úr núna, sko. Samræður eru alltaf skemmtilegri heldur en innræður. Já. En ég verð að hæla þér fyrir, sko, þegar þú komst með Sigur Fáfnisbana, ég var mjög hrifinn af því. Já, og með hítruna. Já, þú splæstir þarna 2 mýtur saman í eina og gerðir á mjög snyrtilega. Ég á mína spretti víst en þá. Það kemur fyrir, svona þegar konaðin hefur verið ekstra góð við þig. Kona mín er alltaf góð við mig, alla daga, allan sólarhringinn, þannig að það er engin vandamál þar. En ég held þú vitir alveg hvað er að fara, þú veist, ég var að hugsa mér í dag, hverjir eru bestu sprettirnir á Frelsi TV? Hvað er það sem þú gert? Hvað er besta efnið þitt? Já, segðu mér. Og besta efnið þitt er að hluta til með fullri virðingu fyrir öllum pakkanum. Þá hefur átt spretti þar sem þú varst búin að undirbúa þáttinn. Þú varst búin að gera allan að, hvort sem þú varst búin að skrifa hjá þér eða gera þau í huganum, búin að ákveða þetta ætla ég að tala á þennan hátt og koma því nýtt með það frá mér. Og það var mikið svona efni áður þú byrjaðir á live-unum. Ég veit að live-in hafi verið vinsæl hjá ákveðnum hópi hlustenda, áhorfenda hjá þér. En margir af þessum þáttum eru ástæðan fyrir því að þú fékkst mikla athygli. Fyrir því að þú fengið áskrifundur. Ég held það. Já, reyndar sko... Heimavinna. Það sem heimavinnan var lág fyrir og ætlaði bara að tala þetta og búið. Já, reyndar hafa þeir þættir ekki fengið eins mikið áhorf, sko. Eins og til dæmis bara... Kannski eru þeir eldri. Nei, ég menn einn nýjan svona þátt Kirkjugrið andskotan, sko. Þar ég bara með 211, sko, sem alveg fáránlega lítið miðað við hvað ég undirbjóð þann þátt vel og hvað mikið goodies í honum, sko. Það er líka annað mikilvægt í stríði og markaðsfræðum að það er að þekkja tímana. Sko, sko, þú ert að fara í herferð og það er mjög mikilvægt að þekkja tíman, sko. Já. Það er allt annað, allt aðra taktikir og allt annað strategi að notuð í júlí eða desember, sko. Já, ég er sammála þessu. Skoðaðu í þessu tilfelli, ef þú vilt virkilega pæla í svona hlutum, skoðaðu einni helgi í að kynna þér Rommel. Já, mennur í sambandi við, já, en sko í sambandi við skilabáðatækni eða? Já, sko Rommel, bara alveg eins og þú talað Art of War. Art of War á alveg heima í þessu líka. Já. Rommel, ef það er eitthvað sem Rommel var snillingur í, þá var hann að beita markaðsfræði á andstæðinga sína og samherja. Hann var snillingur í þessu og hann var snillingur í að fá alla sem að máli komu með sér. Já. Hann var snillingur á öllum þessum þáttum og eins og Patton sem að sigraði hann í Norður-Afríku. Hvað gerði Patton áður en hann fór til Alsír? Patton stótraði Rommel, öll hann skrif allt sem hann fann hann. Og Rommel var sko einn af eftirminnilegustu markaðsfræðingum síðar í heimsstyrjöldinni. Mér er full alvaraðinu. Já, ég reyndar sko... Vegna þess að því þú hefur góð skilaboð fram að færa og eins og þú segir, ég er ekkert sammála öllum þínum skoðunum, öllu sem þú ert að pæla og allt það, en ég er samherjiði og ég skil það að þú vilt koma skilaboðum á framfæri, ég skil að þér finnst markaðsmál og athygli og annað skiptamáli, en það er spurning hvort hefur meira vægi?
Já, það náttúrulega sko, ef þú ert ekki með góða vöru eða góða sögu, þá getur þú beitt allar í markaðsfræði heimsins og það gerist ekkert sko. Já, nú veitum við báður að ég með besta efnið á internetinu í dag. Jú. Og ég beiti mjögur í markaðssetning og mín markaðsókn að reka fólk frá því. Öfug markaðssetning enda markaðssetning eins og ugly pizzur. Já, þetta bara mín tækni. Ég rek fólk frekar frá perlunum, sko. En ég veit það líka þegar það kemur einn og einn sem að fílar perluna, hann fer að markaðsetja. Ég treysti á áhorfendur til þess að markaðsetja. Já, ég reyndar sko, fyrir mér eru sérunir þættir þröngt málefni og flæðisþættir tvennt ólíkt, sko. Þetta eru tvö tól sem ég með verkfæri kistinu og ég jafn mýgur á bæði. Já. Hins vegar hefur mér ekki fundist vera rétti tíminn til þess að taka djúp mál og ég vil taka það skrefinu lengra sko. Og ég ætla að gera vandaðar heimildarmyndir. Já, ég hef ekkert það að segja. Ég ætla ekkert að fara að segja þér til. Ég bara vildi koma með þessar athugasemdir. Já, þakka þér fyrir að tala svona mikið mig. Ég vona að ég geti talað svona mikið þig einhvern tímann. Já, þú gerir það. Ég meina, þú kemur mér á framfæri. Ég meina, ég kann alveg meta það þó ég skammið þig. Það bara öfuga hólið hjá mér, sko. Ef ég skammaði þá ég hælaðir. Já. En það málið að ég hef sko verið að ég vill fara út í heimildarmyndagerð og ég hef aðeins verið að núna læra betur hvernig ég framkvæmi það og ég hef aðeins verið með þess að ég vil gera tónlistina sjálfur líka. Það bara út að ég nenni ekki að standa í einhverju höfundarétta blaðri sko og þannig að ég Það styttist í það að ég fara að koma með bara massívar heimildarmyndir í fjöldaframleiðslu núna. Sko. En svo það sem ég ætla að bæta á, því ég var að tala með þetta með Alex Jónsson, þannig tók ég eitthvað 2-3 dæmi hvernig hann hafa sér. Já. Margir af þáttunum hans eru fínir og sumir þættirnir þar sem hann tegur, veist því svo, ef ég sé að hann með viðtal við Tex Mars, þá vil ég alveg horfa á það, ég fíla Tex Mars, minnst hann kúl gaur og ég tek undir með ýmislegt hjá hann, sko. Ímislegt. Sund. Smá. Já, ég er reyndar farin að, sko, ég er farin að já, leið mér að klára það. Nei, ég er gesturinn. Já, haltu bara að kætti, sko. Ég rafta bara eftir. Já, þú gerir þátt með einhverjum öðrum, bara, já, Axel, hann bara, ég gerir bara þátt á eftir á ásinu minni, allt sem fekk ekki að koma stað í djúpkvöðun á hann. Já, þetta verður rosalegu vítarhingur, sko. En já. Nei, ok, það kom pása þá segir, sko, af því að, sko, skýtt með innihaldið ef að maðurinn kemur það illa fram við aðra. Það er það sem ég er að höggva eftir. Mér er drullu sama hvernig hann kemur fram í 3 tíma þáttunum sínum, ef hann er að tala um eitthvað síðan en að hlusta á. En þegar ég sé hvernig hann kemur fram við annað fólk, þessar 3-4 sem ég nefndi, þá sé ég hvers konar maður hann er. Og þá veit ég hvort að þetta er maður sem ég myndi vilja hafa, ég get ímyndað mér að það væri árshátíð og við værum báðir á árshátíð. Gaurinn væri malandi allan tíman yfir öllum og enginn fengi að taka þátt í einum stafnræðum. Hver nennir svona gaurum? Svona frekju brussum sem að yfir alla. Þú veist, ástæðan fyrir ég að nefna þetta svo, þegar ég hlustaði á þáttinn hana, það sem ég nefndi á þættinum hana, Harmageddon þættinum. Já. Ég hætti að hlusta út af því ég nefndi ekki að hlusta á þáttastjórnendur. Vegna þess að þeir komu fram við þig eins og Alex Jones þegar hann er að vaða yfir aðra. Já, einmitt. Þú veist, þú komst vel út, þú varst alveg í vörnarlan tíman eða sóknarlan tíman, skiptir ekki öllu máli, en þú komst þínu til skila og stóðst fyrir þínu eins og þér var leyft. Þú þarft ekki að vera leiður yfir einu en einu, og nei, ég veit að þú ert það ekki. Nei. Mannleg samskipti spil inni og ég hugsaði eftir á, ég hugsaði nefnilega allt þetta eftir á og ég hugsaði líka hvað skildu vera margir hlustendur Harmageddon sem hlusta á þessi samskipti hrímþursana við þig
og hugsa eftir að helviti er hann duglegur að standa upp í hárinu á þeim eins og þeir vaða yfir hann á skítugum skósólunum. Já, áttam á því. Það er eitt af taktíkunum sem ég nota. Ungt fólk út í samfélaginu veit alveg hvað heitir kurteisi og virðing. Já, það er það sem ég var að segja áðan, sko. Þess vegna hefur þú nú örugglega gaman að hlusta á þáttinn frá upphaf til að enda út frá taktísku sjónarmiði og þú sér að hann er að beita þekktum taktíkum á mig og þú sér að ég er að beita varnartaktíkum á móti allan tíman, sko. Þannig að þetta er taktískur leikur allan tíman og hvorugur okkar missir damp, sko. Nema ég náði rétt í lokin, þá náði ég rosalega þungu höggi á Frosta og hann misti algjörlega jafnvægið, sko. Já, ég skal hlusta á þetta aftur, ég geri það, alveg eins og með síðasta live, manstu, ég var búin að hlusta á því Fjallum Nýs og svo, ég var að elda, svo ringdi síminn og svo þegar ég var búin í símanum og var live búið og ég fór bara að gera eitthvað annað, svo komst þú online og myndi mig á, heyrðu hvernig var liveið og þá spólaði ég inni og ég hefði mist akkurat seinni helmingin, sko, ég hefði heyrt 55 mínútur. Ég lít þannig á, ég þarf ekki að hlusta á liveið, ég veit þetta er áfram á rásinu, ég veit ég hlusta á þetta seinna. Já, en það er engin skylda, sko. Ég sendi þér bara dráttarvexti ef þú horfir og seint, sko. Er það í krukkunni með atkvæðinu? Nei, það er handrukkun frá Hells Angels, sko. Talandi það, hvernig fannst þér heyrðirðu vídeó sem ég gerði nýlega á íslensku, það sem ég hélt í fram að ég ætti Borgarfjörð? Já, mér finnst það mjög gott hjá þér. Ég lagði svolítið hugsun í þetta og ég setti það fram. Einmitt. En af hverju viltu Borgarfjörð? Er þetta ekki bara kjarnorkuúrgangur út allar trissur? Ég bara skilja eitthvað eftir þetta hinum. Ég hef nú tekið bara... Ég egnaði mér nú bara fjórðunginn á Borgarfirði, ég hef ekkert að gera það meira. Nei, einmitt. En málið já, heyrðu, það var einmitt, ég ætlaði líka að tala alvöru mál, annað en að sleika sárin eftir boxkeppnin í morgun. Líður nú betur? Já, gott að spjalla við Guðjónum með það. Og nóg það væl, en tókstu eftir því þegar að yfirmenn bandaríska hersins komu til Íslands, þá mættu þeir á fund með Landhelgisgæslunni. Hvenær var þetta? Síðustu viku. Nei, ég er hættur að fylgjast með þetta. Ef það birtist ekki á Facebook-vegnum, þá veit ég ekki að það. Nei, ég hjó eftir þessu, ef þú rannsakar þetta aðeins, þá kemur fram í grein þessa heimsókn yfirmanns flughersins í Bandaríkjunum eða einhver herr yfirmaður. Hann kemur til Íslands þess að ræða varnarsamstarfið og mætir hjá Landhelgisgæslunni. Þetta er svona diplomatísk heimsókn, sko. Já, þetta er áhugavert. Og sko, ég hef og þú hefum bent á, sko, þú hefur náttúrulega bent á stjórnarskráin er ónýtt frá 2013. Ég held reyndar að þeir hafi viljandi tekið hana úr sambandi, sko. Já, þeir vissu alveg hvað. Ólafur Ragnar er með það á hreinu. Já, að á Íslandi í dag gilda herlög. Já, þú varst að segja þetta daginn einhvern tímann. Já. Ég sagði þetta í bloggið og lesið bloggið. Já, ég man það ekki. Ég er ekki búin að fjalla þetta, ég er að gera það fyrst. Þess vegna vildi ég að fá þér djúpkóðun líka til að tala um þetta. Að þetta er ennþá að mótast, sko. Að sko, stjórnarskráin var viljandi tekin úr sambandi. Og 6 mánuðir seinna var Sævar skotinn. Já, og frá 1992 þá búið að vera að setja lög þar sem að allt vald fært allt vald, ofbeldisvald er á höndum eins mann sem ríkislögreglustjóri. Og meðan allir eru að horfa á fíflið eða trúðin á Bessastöðum dansa og hálfvitan og alþingi hlaupa í Kumbatja, sko, eða hlaupa í hringi, þá er þetta búið að byggjast upp og það er orðið þannig núna að valdamesti maður landsins er ríkislögreglustjóri. Og það væntanlega líka yfirmaður Landhelgisgæslunnar. Hann er undirmaður ríkislögreglustjóra. Er hann undir ríkislögreglustjóra? Ég býst við því. Tékkað á því í skipuriti. Landhelgisgæslan, samkvæmt lögum, þá getur ríkislögreglustjóri hleypt hvaða vopnaða liði inn í landi sem þeim sýnist. Já, ég veit það, en manstu það sem Jordan Maxwell er búin að vera svo yfirnið að segja að í þessu Document Authority fá sitt hvort landslög og sjólög.
Já, ég áttam að því, en við erum bara að tala landslög, sko. Já, ég bara að leggja þetta inn í dokumenti sem við erum að búa til. Já, en sko, Frakkland búið að vera undir herlögum frá Charlie Hebdo. Já, ég veit. Það núna verið að ræðum að eftir þessa eftir að sirkusinn keyrði í gegnum Þýskaland núna í síðustu viku, eða þessari viku, þá verið að tala um að setja herlög í Þýskalandi. Þetta alveg stórmerkilegt að fólk skuli bjóða sér upp á þetta, en mér finnst þetta áhugavert, ég ætla að tjekka á þessu með að yfirmenn, hvað var það, bandaríska flotans eða bandaríska hersins eða allt saman? Það flotin, herinn og flugherinn, þetta eru 3 deildir bandaríska hersins, pluss og kjarnorkuvopnin, ég held að þau séu sér. Kjarnorkuvopn eru blekking. Fyrir utan það. Það ekki hægt, sko, það nefnilega að þú farið alltaf skekkjur í útreikningana ef þú ert alltaf að hugsa kjarnorkuvopn. Ég ekki alltaf því. Ég að tala skipulag hersins, ég ekki að tala hvort það vopnliðist til. Já. Ég að tala stjórnarfarslegt skipulag. Við erum ekki alveg sammála með þetta með kjarnorkuvopnin, en ég nenni ekki að dýbeita það núna. Sko, það sem að því minnst áhugavert hann komi og hitti yfirmann flughelst. Vegna þess að það yfirleitt talað landhelgisgæsluna sem kontaktaðilann fyrir varnarmálin, hernaðarlegu vandamálin, og NATO-svæðið og Keflavíkurflugvelli undir stjórn landhelgisgæslunar, merkt sem slíkt. Já, ég áttam á því, sko, þá hefði þetta verið kynnt sem hershöfðingja, talað við hershöfðingja, en þetta var kynnt sem diplómatísk heimsókn, sko. Já. Það sem ég hjó eftir, sko. Já. Þetta gæti alveg hafa verið bæði, sko. En við vitum til dæmis, sko, það eitt í þessu sem ég man ekki hvort, ég var myndist á þenn daginn, ég man ekki hvað ég gerði það. Að nýji samstarfssamningurinn sem Lilja var að skrifa undir, ég hjó aðeins eftir, sko, miðað við samstarfsverkefni og tilverin í NATO, þá var mín fyrsta spurning, af hverju þurfti nýjan samstarfssamning við Bandaríkin, fyrst við erum hvort þið inn í hernaðarstjórn NATO. Og svo las ég samninginu og sagði mikið þetta furðulega klent orða. Það ekkert, samningurinn orðaður þannig, hann basically segir í einni setningu, Bandaríkin með að gera það sem þeim sýnist á Íslandi. Og þetta lá í mér nokkurra dag, svo allt í einu fattaði ég af hverju þeir þurftu þennan samning. Það samkomulag á milli Íslands og, ég veit ekki hvort það Íslands og Bandaríkjanna eða Íslands og NATO, og það má ekki koma með kjarnorkuvopn til landsins. En þetta samkomulag leyfir það. Já, ég áttam á því, sko. Hvort sem þau eru að hugsa ekki, sko. Með öðrum orðum, ef þú hefur leyfi til að koma með kjarnorkuvopn til landsins, þá hefur leyfi til að gera það sem sýnist á landinu. Og þetta eru kjósendur Mr. Bean ekki að fatta. Nei, sko, markmiðið að drepa 200.000 Íslendinga, sko. Þú verður til þess að skilja hvað heröflin að gera þetta átt að þau á gólinu, sko. Markmiðið að drepa 200.000 Íslendinga mjög hratt, sko. Og þeir eru að samræma dauða aðgerðirnar. Það alltaf brambolt núna í Evrópu til dæmis og koma herlögum í Frakklandi framlengjum 3 mánuði. Sem segir okkur að þetta ekki alveg að ganga samkvæmt áætlun, sko, sem að skiptir ekki fyrir hershöfðingja ekkert stór mál að hvort að áætlunin senkað 1 ár eða 3 ár eða 30 ár, breytir engu, skilur við. Já, ég ekkert alveg sammála þessu með að drepa 200.000, en ég ætla ekki að segja ég sé beini, þú veist, kannski hefur rétt fyrir þér, ég ekki að segja það. Já, ég vona að það rangt fyrir mér, sko, en ég hef verið að skoða þess með þessu hugafari, sko. Sko bara hugsaður það situation að það þarf að drepa fullt af fólki, 200.000, en bara 200.000 Íslendinga sem bara meira en helmingur Íslendinga. Sko, má ég segja eitt þetta? Já. Ég ekki að segja það, ég sé, ég lorða þetta svona, ég trúi þeim alveg til þess. Ég eins og ekkert viss að ég myndi ganga svona langa leið til að fela það. Ef þú lest lagasetningarnar og skoðar í samhengi við þetta sem markmið, þá stemmir það óþægilega vel, sko.
Sko, ég myndi orða þetta öðruvísi, þeir eru komnir á þann stað núna, þeir geta leyft sér að drepa hvern sem þeim sýnist á Íslandi, hvenær sem er. Já, það er orðið veruleiki, sko. En 200.000 Íslendingar, ég held að það sé orðið með aukið, en kannski einhver talan skiptir ekki máli. Þeir þurfa hvort það er 150 eða 200 eða bara... Eða 200, já, eða, þú veist, ég held að ég er að reyna að segja, sko, þeir sem eru að hlusta á okkur og segja, hvað vitleysa 200.000 Íslendingar, nei, það er ekki það sem skiptir máli. Tölustafurinn er aukaatriði. Það er rétt sem þú ert að benda á. Þeir eru komnir í þá stöðu núna að lagalega geta þeir leyft sér þetta. Það er málið. Já, málið að ég nota 200.000, það er hérna, ég sýndi þér þarna frá það sem er alltaf tölur frá hernaða komplexinu, það sem að 5 milljónir í Norri, nei, 5 milljónir í Svíþjóð. Já, ég þekki það. Helmingu Normanna, 2,5 milljónir Normanna. Ég þekki þá, ég veit að þú trúir því, en það er, þú veist, mér finnst ekki skipta máli þessar tölur, mér finnst skipta miklu meira máli, þeir geta leyft sér þetta og þeir hafa sýta í verki fyrir botni Miðjarðarhafs og í Líbíu að þeir hika ekki að gera þetta. Og í Afganistan, ég vil vita meira hvað er að gerast í Afganistan. Ég vil vita hvers vegna það eru 20 til 200 Íslendingar í hermannabúningum í Afganistan. Ég vil vita hvern anskotan þessi kettling þarna Ingibjörg Sólrún er að gera í Afganistan. Hún er alltaf bara að heila þó afganskar kettlingar þannig að opiumræktin geti haldið áfram í friði, sko. Ég vil vita, mér finnst þetta skrítið, það er algjör þögn Afganistan og búin að vera 10 ár. Ég er reyndar, sko, ég er ekkert endilega að segja að ég trúi þessu að þetta verði gert að 200.000 Íslendingar verði drepnir. Ég er að horfa á þessa kenningu, sko. Já, ég skil það. Ég er að segja, sko, að það sem ég er að reyna að segja er bara við hinn almenna mann, þegar þú talar þessu hluti, ég veit hvað það segja. En ég er alltaf að fatta, hinn almenni maður fattar ekki hvað við erum að tala um. Þess að hann fyrir að horfa á 200.000, nei, við erum ekki að tala um það. Við erum að tala um að þeir geta leyft sér þetta, þeir eru búin að undirbúa að geta gert þetta, hvort sem það eru 100 manns, 20 manns eða 200.000. Þá eru þeir lagalega búin að koma því þannig fyrir með samþykki íslenskra quislinga að geta komist upp með það. Það er málið. Það er alveg spot on hárrétt hjá þér. Og líka þeir settu Patriot Act, það er búið að samþykja það líka, sko. Og fröken Birgitta, besti vinnur okkar, er búin að samþykja Þjóðaröryggisstofnun Íslands. Já, er það you getting me started? Nei, ég meina, ég fór að hugsa með þessa mannesku í dag, ef mannesku skildi kalla. Já. Við þurfum ekki að tala með hana, fólk er byrjað að segja á gegnum hana unnvarpum. Á hverju eru þessar manneskjur, veitu, hvað var það aftur? Já, hvernig stendur á því að Pírata, ég veit ekki hvað að kalla hana flokk, Pírataflokkurinn, hvernig stendur á því að þau eru ekki búin að beita sér fyrir því af alefli að hver einasti borgari íslenska ríkisins, íslenska lýðveldisins, hafi algjöran aðgang að öllum tölvugögnum sig bæði á lögreglu og heilbrigðiskerfi og menntakerfi og bara öllum stofnunum. Hvers vegna ekki? Hvað er gegnsæðis viljið þessa fólks? Já, það er náttúrulega bara eins og að það er bara eins og að rífast við vindmyllur að rífast við ruglið í þessum fábjánum, sko. Ég er að leita greininu, sko, þannig að ég veist það því. Já, skil. Nei, það er bara sama, ég sjálfum sér ger enga greinamun á því að rífast við vindmyllur og fara yfir það sem þetta fólk er að segja, sko. Já, ég vildi bara koma þessu á framfæri, þannig að þetta minnst þetta skiptamáli. Þú veist að því að það er gaman að rekast á svona atriði sem sýna hreint og klárt fram á tvöfeldnina hjá þessu fólki. Já, já. Þetta er mjög gott að henni, vegna þess að ég fór að hugsa, hvað er sjálfsagðara í lýðræðis samfélagi en að þú getur labbað inn í hvaða stofnun sem er og sagt, ég vil fá að sjá með eigin augum allar upplýsingar sem eru geymdar mig í ykkar gagnagrunnum og að þér sé hleypt beint á skjáinn og gefinn beint aðgangur.
að öllum upplýsingum þér tengdum. Þetta ekki til á Íslandi. Já, ég veit. Hvaða vitleysa þetta er? Það þarf ekki, það bara geymt svona kennitalan þín og þjónusta sem þú færð. Já, ég veit. Er búið að draga fyrir dómara þá sem komu á morðinu á Sævari? Það verður aldrei gert neitt meira með það, sko. Hvaða ár dó Sævar Síselski? Var það ekki 2009 eða 10? Hann dó þarna í Danmörku, var það ekki seinna? Hvernig hann dó hann? Ég veit ekki, Þorbjörns að hlusta það? Það var lítið hlustendur í kvöld hjá okkur. Það eru sumarleyfismánuðir. Já. Veitu þess að En þetta allt í lagi, við erum bara í sálihjálp fyrir Axel í kvöld. Ég fulllæknaður, halleluja. Ég fulllæknaður, ég ætla bara aðeins að tjá mig þetta, sko. Ég alveg í góðu lagi, sko. Veitu nú við. Hann er 2011, 14. júní. Ok. Já, bara spáðu hvort að þegar þeir ákveða að skjóta mann í Árbæinn, hvort þeir hefur valið þetta nafn til þess að gefa yfirlýsingu. Það er spurning, sko. Tvöfalda yfirlýsingu. Það var einn maður að segja við mig daginn að það væru mjög mikil átök innan lögreglunnar. Selða ekki dýran að keypti það. Sami maður sagði við mig að hann sé myndir sem að bentu, sem styttu, sem að sýndu sko blóð út alla íbúð heima á Sævari sko, og að allt sem var sagt í fréttinu morðið á honum stæðist ekki sko það sem gerðist í íbúðinni. Já. Svo skaut hann því, nei, hann sagði það hann reyndir ekki, ég lét þetta ekki hug eftir að kannski var löngu búið að drepa hann áður en að sko atviki var sett á svið. Já. Nú, það eru árásir þjóðveldismenn, það var einn tekinn og alvarlega árás, ég get ekki sagt meira en þetta, ég vildi bara vera komið í vídeó. Það var, maður var fyrir mjög fólkskulegri árás, og það ekki öll kvöld komin til gráar með það. Þetta held ég hvað, þú veist, það er heilmikið búið að vera að gerast í kringum þjóðveldisfólk á árinu. Já. Það niðurstaða okkar, ég átti samtöl við 4 eða 5 þjóðveldismenn í gær og konur. Og niðurstaðan svo að það verið að reyna að hræða okkur. Og sá sem var ráðist á sá eini okkar sem var alveg einn, sem var hægt að koma alveg á óvörum, sko. Þú veist, flest okkar er í sambúð eða eins og ég með hunda eða eitthvað slíkt, sko. Það en niðurstaða okkar var þessi, hvort það verið að hræða okkur eða hvort þetta eru tilviljanir, þá engin vafi á því að ef það verið að hræða okkur, það þýðir að við höfum, það bara staðfesting á því sem við höfum verið að segja. Það okkar túlkun og okkar niðurstaða þessi, við vorum öll sem ég talaði við var, málefnið stærra en við sjálf. Þannig að það skiptir ekki máli hvað gert við okkur sem einstaklinga. Já, en ég hef líka séð mikið að subliminal messageum bæði til mín. Eins og Hafni var að greina með fréttunum, sko. Já, hann er búinn að vinna mjög góða vinnu þar. Já. Ég er búinn að segja 2 eða 3 subliminal fréttir vegna mín, sko. Þessna held ég að þetta séu bara frímorunni sem hlusta á okkur, sko. Þeir eru á fullu í að svara öllu sem til þess bara við erum að röfla í djúpkóðunum, sko. Já, þeir sjá hjá því sem við erum að tala hvar veggurinn er götóttur. Hvar sýningatjaldið er götótt. Þeir græða á því. Sem að segja mér að þeir eru, það er ekki eðlilegt ástand, sko. Já, það hringdi í mig einn kona í fyrradag, kona sem ekki á netinu, sko, en hún er ekki yfirlýst þjóðveldiskona, en er svona einn af
einn af áhorfendum þjóðveldis, skulum við segja. Hún er yfirlýst þjóðveldiskona, en hún er ekki virkur þátttakandi í þingum. En hún fylgist grannt með öllu sem er að gerast. Og hún hringdi í mig og var að hafa sérstaklega orð á því hvað það eru áberandi mikla breytingar í grasrótinni í samfélaginu síðan 2006. Henni finnst mestu breytingar þannig að orð, þar sér hún vatnaskil, bara síðustu 10 árum. Í aukinni sturlun með fólksson í bæ, þetta manneskja sem fer við það og talaði mikið og við fólki og mjög mikið með svolítið þumalfingurinn á þjóðarbúlsunum, þú veist, og í grasrótinni. Og hún að tala til dæmis, hún hafði miklar áhyggjur að það búið að vera svolítið að tala þegar að koma svona tímabila sem fólk að agnúast út í íslam. Hún sagðist taka áberandi eftir á þeim dögum og þeim vikum að þá er áberandi mikil rasisminn í bæ. Það var eykst rasisminn í fólki þegar verið að þrefa og vesnast út af íslam. Það er ekki einu svona íslam á Íslandi. Og menn gleyma því að það er stór hóp, meiri hluti múslima á Íslandi er að berjast gegn öfgamúslimum og hafa sannað það. En þarna er einmitt þarna er það sem varst að tala um curling að þarna gæti ég hugsanlega verið sammála elítu mafíunni að þetta fólk á bara að fá að kurla hvert annað sér til grafar Já, þetta er það sem ég átti við þegar ég var að tala áðan með bóndan og smalahópin og smalahönduna að ég eftir því sem ég er að ranta meira og greina meira og fara meira honni að skoða viðbrögð fólks við hlutum sem við expósum, tölum bendum á, þú veist, það er ennþá annarkur maður sem segir, já, þetta er allt síónist, þetta er allt gyðingarnir, já, þetta er allt gyðingunum að kenna, nei, þetta er múslimarnir, og það er alls konar vitleysa sem fólk fyrir út í, veistu, ég held að almenningur eigi bara ekkert að fara út fyrir ramman, hann eigi bara að vera í rammanum, rammin passar bara vel upp á fólk, sumir fara í sláturhúsin á haustin, það er bara leitt, en veistu, ef að við farið öll út fyrir ramman, þá fer allt í bál og brand og allt í vitleysu. Fólk er ennþá að tala byltingar og þú veist, að fara út í ofbeldisaðgerðir gegn elítunni og svona dót. Þú veist, elítan hættir að vera spillt þegar almenningur hættir að vera spilltur. Þannig að spillt elíta þrífst ekki nema almenningur sé spilltur. Þetta er svo einföld náttúrulögmál. Hráefni í elítu er heimska almennings. Nákvæmlega. Ég er orðið ég bara segi, heyrðu elítan, þið standið ykkur vel að halda utanum þetta geðveikrahæli sem samfélagið er. Það reyndar þeir búa til geðveikrahæli með skólakerfinu og Við fórum ekki inn í skólakerfið. Við sjáum ekki eftir það. Já, ég meina skólakerfið og þjóðfélagið er ofbeldiskerfi. Það er alveg rétt. Það geta allir lappað út úr því. Ég er búin að vera að hlusta mjög mikið af samtölum með John Taylor Gatto. Hann er einn af þeim sem hefur verið bestur í að analæsa prússneska menntakerfið og útskýra sögu þess og hvers vegna var tekið upp í Bandaríkjunum. Hann er alltaf að tala út frá, og hann er snillingur, það er þess virði að eyða 2-3 klukkutímum í hann. Sérstaklega þegar hann fer út í, hann þýlur upp í það 20, 30, 40 nöfn menn og konur sem hafa haft byggt upp stórveldi, orðið auðkýfingar, komið með nýjungar í vísindum og annað, fólk sem að yfirka skólakerfið bara 12-13 ára. Og hann er snillingur þessi kall og hann var náttúrulega kennari sjálfur í áratugi. Og þegar maður hlustar á hann, sem hann, já, þetta er alveg rétt hjá hann. Þetta er skólakerfinu að kenna, já. Þetta er elitan sett í skólakerfið á. Þetta er áróður. Hann er að segja, já, hann er nefnilega að segja það sama á elitan. Hann er að segja, já, meðan elitan setur skólakerfi á okkur, þá eru þið bara þrælar. Já, þið þurfum að biðja elituna að skipta skólakerfinu á okkur. Já, ég er semst ekki að segja það. Nei, Ég segi bara elitunum að standa sig vel. Hún að halda þessum skrýl inn í girðingu. I feel safer that way.
ég með eitt gullkornina frá Pétri Axelsinni. Góða týpurinn með að slæma? Ég er ekki með það vandamál. En það síðasta sem gullfiskurinn fattar þegar hann drukknar hann býr í vatni. Þetta allt blekkingar, En ég hugsa að þegar ég hlusta á John Taylor Gatto og Guð blessi mannin, ég fæ mikið út úr spjallunum hans. En mér finnst merkilegt að í 7.000 milljón manna heimi hann svo eini sem að analysa þetta skólakerfi rétt. Já, áhugavert. Já, það náttúrulega prússneska kerfið var tekið inn og fullkomnaða Skinner með hvatakerfi eins og með dúurnar og það og algjörlega á eina blaðsíðuna kennt, sko. Já. Og það spurning, það áleitin spurning. Þess vegna hef ég til dæmis, þú sér það eru fleiri og fleiri sem að spurja mig þegar ég kommenta til dæmis á Vísir, hvað ertu að meina? Þegar ég tala í ákveðnum kódum og í ákveðnu dulmáli. Einfaldlega að ég nenni ekki að tala við góleminn, sko. Já. Og sem að þýðir það að ég að gera nákvæmlega sama og þessi vonda elita, sko. Já. Að þetta eins og með að bjarga hvölunum sem að sigla upp í strönd, eða í Færeyjum og Íslandi, þeir allir bara syndir fullt af hvölum upp í land, sko. Já, svo bjargar þeim og þeir sigla aftur upp í land. Bara í næsta, alveg leið, sko. Já. Að akkur ekki bara fláða og nýta kjötið, sko. Já, alveg eins. Nei, ég er bara, ég að taka þetta. Þetta svona alveg stóru siðferðismálin, sko. Já. Sama, hvað segirðu? Nei, alltaf. Þetta að sama og skýrgreining mín með lögregluna, til dæmis, að lögguhaugarnir hafa rétt til þess að verja mig fyrir öðrum, skilur. Ef einhver ræðst á mig bara, að tilefnislausu, þá get ég framselt sjálfsvarnarvald mitt til þín eða 100 annara til þess að hjálpa mér til þess að verja sjálfa mig. Já. En leið og ég fer yfir strikið og ég ráðast á einhvern, þá get ég ekki fengið 1.000.000 manns til þess að hjálpa mér og þá var það rétt, því ég í röngu í aggressjón, sko. Já. Að það sem ég verið að hugsa aðeins, að leið og lögregla til dæmis lögregla eða her fer yfir þessa línu, skilur? Þá í raun getur hver sem situr bara bar með lögreglu eða hermanni slátrað hann, sko. Með réttu. Það legal. Ekki að segja, það lawful. Já. Þó það sé ekki legal. Já. Og það vita náttúrulega allir að lögguhaugar og herhaugar að heimskast að því allir að heimska. Já. Þú finnur ekki heimskari gólum en þá. Og ég að velta fyrir mér ef að góleminn hætti að vera gólem og ákveða að gerast elíta. Að ef að þessi skilningur kemst til mannkyns, að ef að þú gengur í her sem ekki í sjálfsvörn, eða ef þú gengur í löggu sem ekki í sjálfsvörn, þá er þú réttræpur. Í sjálfsvörn, skilur við. Já. Þú ert búin að víkka út hugtakið sjálfsvörn. Já, ef að einhver fer í herbúning, gegn hverjum hann að herja? Já. Ef hann að verja land og hann að vinna í sjálfsvarnarrétti
þess sem að hann að vinna fyrir, þá hermaður og þú drepur þannig hermann, þá hefur þú fram í glæp, sko. En ef að hermaður í herliði sem í aggressjón og þú drepur hann á bara eitthvað þar, þá hefur hann ekki fram neitt glæp. Já, þú fram í sjálfsvörn fyrir hönd þeirra sem þeir herja á. Nákvæmlega. Og ég hugsaði það samhengi með að lýsa þessu, þetta mér aftur í hug rómverski guðinn Janus, hann svolítið ríkjandi í mörgu svona góti. Sjáðu bara NATO-lógóið, OTAN NATO, þetta Janus-lógó. Tvíhöfða guðinn sem að stjórnar, sko, hann var í rauninni hornsteinn í guðaflóru Rómverja. Þó að þetta væri allt saman Júpíterdýrkun, þá talaðum að þú komst ekki að Júpíternum í gegnum Janus, hann var í rauninni bjúrókrat góðana, sko. Hann var guð dýrana, allra gátta sem var opnaðar. Því að leið og lýsir, sko, hver munurinn á her og lögreglu. Munurinn sá á milli her og lögreglu dokument skjalavaldið sem að verða sjálft sig, hvort sem hernaði gegn ytri óvinum ríkisins eða innri óvinum ríkisins. Það í öllum tilfellum að vernda sig sem entity, en það corporation með legal rights eins og einstaklingur. Þetta svona óbeinar tengingar, en svona, ég var svona verið þetta fyrir mér í huganum. Já, ég var mitt. Því að þetta sífellt að koma betur ljós í hringiðu samtímans. Að fólk að byrja að sjá betur, sko, þetta ríki bara hugmynd, en það einhver sem stendur vörðum þessa hugmynd og skjalfestir hana og lætur fólk kvitta fyrir. Og gerir hana þannig sýnilega. Já, það náttúrulega, sko, leið og fólk bara fattar contract law, þá öðlast ákveðið frelsi gegn þessari hýtru, sko. Það svolítið merkilegt, sko, eins og þú sagðir, við erum farnir að mýkjast svolítið, því að, sko, fyrir 2 árum, þá vorum við erum farnir að sjá svo margt í dag sem vorum ekki farnir að sjá fyrir 2 árum. Já, það ákveðið logg núna, sko. Eða þannig. Bara eins og þú barast að tala áðan, legality is not always lawful. Nei. Þú veist, lög eru ekki lögmál. Nákvæmlega. Þetta við sáum ekki fyrir 2 árum. Eða skjalavaldið. Ég er ennþá, þú veist, í svo náðangisling gengur á, sko, símastöður, það kemur svona boing, frá því að fatta á þetta orð, því það er ennþá alltaf titra innan í mér, sko. Það var svo að lappa á bjöllu. Og talandi það, sko, ég var að hugsa eftir ég gerði þetta vídeó, þess að ég var að slá eigninni á mína lögmætu eign. Þess að ég var að skilgreina mína lögmætu eign. Og ég held ég hefði rökst þetta nokkuð vel. Ég veit að góleminn skilji ekki þau rök. Sem yfir svolítið sorglegt þeirra vegna. Eins og Jesús sagði, sko, einhvern tímann, ég held að Jesús hafi sagt að þau veit ekki hverju þau missa af. Já. Ég var að hugsa í framhaldi af þessu, sko, Íslandsklukkan, ég man ekki hvenær Halldór Laxness skrifaði hana, ég held að það hafi verið kringum 1960. En hann talaði að tók sig ykkur 12 ára að vinna úr henni, sá ég viðtali í fyrra. Var ekki Halldór Laxness og vissan hátt að lýsa þessu ástandi í Íslandsklukkunni, þessu eðli skjalavaldsins og að benda á að það væri rauninni ólögmætt, en hann hafi bara fært það í dulmál í Íslandsklukkunni. Og þessi þessna sem frímúrarar vilja að hún sé kennd í skólu. Til þess að þetta sé self-evident mynd fyrir framan augun á þeim, svo þau séu án afsökunar. Þetta langsótt? Já, Íslandsklukkan lýsir meira hersetu ástandi þar sem að verið að ýta frumbygjónum onni í drulluna, sko, og rífa af þeim ég meina Íslandsklukkan gæti alveg heitað Gazaklukkan, sko. Vissulega, það ein túlkun, en maður má kannski reifa þess betur afbrigði af þeirri túlkun sem ég var að kynna á. Ef við tökum bara fyrsta kaflan á Íslandsklukkunni, það hversu marg ítrekka Sigurður Böðull í byrjun Íslandsklukkunnar, ég hef ekkert bréf upp á það, en ég hef bréf upp á þetta. Já, einmitt. Og hvert var inntakið í byrjunni? Jú, síðasta verðmætið á Íslandi skildi Mölva og flytja til Kaupmannahafnar. Einmitt.
og síðan kemur að því að Jón og Sigurður Böðull fara og fyllir í saman og Böðullinn sjálf drukknar í einhverjum polli út í mýri og Jón endar í fangelsi fyrir það. Þetta er mjög góð lýsing á skjalahaldinu og hefðum þess. Hún er fyrst gefin út 1943, sjáðu. Já, ok, þetta er gömuleg. Ok, ég held það. Ertu með hana? Já, hérna er hún blessunin. Ég er stundum að panta bækur frá Íslandi. Já, glæsilegt. Þetta er alltaf tilgátt og það er kannski einhver vinnur úr svo. Já, ég þarf náttúrulega líka að skrifa bókina mín eða gera heimildamyndina Íslandskrukkan. Ég held að miklu fleiri átt að sig á atkvæðakrukkunni heldur en sá ég ekki ykkur að vera vitna í það en dag? Já, það var eitt sem að fyrirverandi samstarfsmaður minn á í Flensborg. Ég meina þetta heldur vatni þessi krukka heldur vatni. Já, betur en kjörkassin allavega. Já. Þetta er alveg rétt sem þú búin að vera að segja, getur þú sannað atkvæði forsetans. En þá verið að segja mér í dag, í gær, fyrir þetta, að ég vil kalla hann piparkökudrenginn, en það var verið að segja mér að sumir kalla hann Gosa á kaffistofunum, sumir kalla hann Mr. Bean. Já, það var eitthvað þriðja heiti sem það eru fleiri sem eru búin að fatta spununa heldur en við áttum að góða. En ég var að uppgöta eitt, að nú kýs ég ekkert á Íslandi og sækist ekki í það og þá missi ég automatist kosningarétt á einhverjum x árum. Já, ok. Og ég er ekki með kosningarétt í Svíþjóð, sem þýðir að ég er eiginlega í no man's land. Já. Sko, ef að ég hef ekki kosningarétt, þá hefur dokumentvaldið ekkert vald yfir mér, sko. Eða þú dettur út úr girðingunni, sko. Já. En reyndar þetta svona í stjórnarskrá þjóðveldis líka, að þú missir kosningu á einu þingi, en þú getur ekki mist kosningu, 2 kosningar í röð. Nei, sko, ég get ekki mist ríkisborgararétt, það er ekki hægt að taka hann af mér. Það er ekki hægt. En, sko, ef ég er ekki með kosningar, ég meina þetta er eins og þá er ekkert vald yfir mér, sko. Ekki lýðveldisvald, sko. Já, en þá missir þú kannski skilgreiningu í hug. Sko, ég get ímyndað mér að þjóðfélagsverkfræðingar myndi þá líta á þig sem, sko, það má gera þér meira. Þú missir ákveðin rétt, borgararvernd. Nei. Nei, ég er ekki að tala um hvað er rétt, ég heldur hvernig þeir getur séð það. Hvaðan telja þeir sig draga vald sitt, sko? Já, góð spurning. Nei, ég er nú ekki endilega viss, ég veit ekki hvernig ég sjá þetta, en mér finnst þetta góð spurning. En það sem hún vekur líka hjá mér er, þegar maður átt að sjá þessu, þú getur ekki mist ríkisborgararétt. Það er þannig í þjóðveldinu líka, það er ekki átt að svipta því ríkisborgararétt, en það er átt að gera því útlagan. Og útlag þýðir að þú missir lagalega vernd innan ríkisins. Því að það að vera borgari þýðir að þú nýtur lagalega verndar líka. Þú eru ákveðin réttindi sem borgari, lagalega réttindi. Og þau eru þá skilgröð, og það er alveg rétt sem Hafnes er svolítið búin að vera að benda á, að í sínu módeli, sem að módeli sko annars veri líður og hins vegar þjóð, að þjóðin gefur líðunum þing til þess að setja lög yfir sig. En þjóðin velur rauninni hvaða lög eru sett og síðan sé ákveðin þjóðfélög. Já. Halló félagi, halló. Mayday. International Day of International Call of Disaster. Já, Mr. Flexness.
Já, þetta en sko, nú allir að reyta hár sitt yfir því akkur Hillary Clinton var ekki sett í fangelsi. Já, það áhugavert. Þú veist akkur það þeir hafa ekki jurisdiction yfir henni. Eina sem hún gerði á þessum lokaða vitnisburði sem var 3,5 tími var að segja, hvað það að böggast í mér? Ég með international passport. Já, þetta Ég ekki góð. með ameriskt passport, sko, þegar við enga jurisdiction yfir mér. Sko. Þú mættum alveg gera Scandinavian report á þetta. Þessa túlkun, en okkur annar með þessa túlkun. Já, veistu það. Þetta er þess virði að vera sagt á ensku. Já, ég með ákveðina sko, í þessum vídeobröldi mínu þá þarf ég að sjá framleiðinni, sko. Ég þarf ekki að sjá hvernig ég geti gert og ég með hugmyndir að fara með Skandinavían yfir í Morris og þinn stíl, sko. Já. Og sko, ég að velta fyrir mig 2 stíla, annarkvort að vera bara með skjámyndir og ekki mig sem persónu, sko. Já. Eða fara yfir þinn stíl og Morris stílinn, sko. Og ég bara að gerja það, sko. Já, það bara þú vinnur úr því. Ég nánast alveg hættur að vera með skjámyndir. Já. Ef ég get ekki ranta þetta, þá var það ekki að svirði að vera sagt. Já, það bara þægilegt upp á framleiðinina, sko. Þetta frekar athyglisverð staða, sko. Gaman að velta henni fyrir sér, sko. Mér finnst þessi punktur með Hillary og þetta með jurisdictionið, þetta hlutur sem þú unni mikið með og ég hef ekki unni neitt með þetta. Þú var mikið unni með þetta og mér finnst þetta með alveg koma oftar á framfæri. Já, þú veist að þeir að reyna að breyta höfundaréttarlögum og þessum patentlögum. Nei, ég vissi það ekki. Það verið að reyna að setja lagabreytingu alls staðar í lög og þetta gildi í öllum vítum. Já, ok. Þú að fylgjast með þessu. Já, nei, sko, málið það að ég að nota eitthvað höfundavarið efni eða eitthvað og þá kemur ykkur og allar að kæra mig fyrir netjastöld að nota hans höfundarétt. Já. Þá sé ég bara, í hvaða vít þú? Ég í allt annarri vít en þú. Þannig að þú hefur einhvað jurisdiction í minni vít, sko. Og þetta stenst lagalega, sko. Og þetta þá koma inn í gegnum aðra leiðir heldur en TTIP og það dæmi? TPP og TTIP. Já, TTIP náttúrulega bara það verið að herða skrúu sem þegar til staðar í Sameinuðu þjóðunum og EU og því. Það ekkert nýtt í TTIP, akkurat ekki neitt. Já. Það bara verið að herða skrúur sem eru þegar til staðar. En málið það, sko, að það sama má segja með skattheimtu. Ég meina, í hvaða vít þetta rukka þannig skattvinnur? Já. Og sama, ég nú búin að vera benda á að, sko, að allar hraðasektir eru í raun fallnar niður með þessari fáránlegu tilraun hérna space vítina, sko. Já. Að ef þú fær svona hraðasekt þá segir ég bara, getur þú sannað kæri ákærandi að það hafi ekki verið akkurat svona, veist, þegar þessi bylgja kemur, þessi gravity bylgja, þá styttist vegalengdin skyndilega sem þýðir að hraðamælingin stenst ekki, sko. Já. Og þannig að, sko, þetta blekkingakerfi allt saman að hrynja. Af hverju segir það að sé að hrynja? Maður sér það á, ég mæli það rosalega mikið á lásíleika fölskufánana, sko. Ég meina, ég sé ekki betur en að 95% séu jafn hugarstiftu áður. Jafn meira ef eitthvað er. Þá var, sko... Og sjáðu eins og þetta, það var ákveðin sneið kjósenda að piparkökudreignum sem vaknaði og þau fóru beint yfir á læðina. Þú veist, það getur verið varasamt að vekja fólk og hratt. Það veit enginn hver kaus hvað og hvað mikið. Það eru bara kallararnir sem kölluðu út þessar tölur. Það segja engum neitt ekki neitt. Já. Og það getur vel verið að Sturla hafi fengið 68% atkvæða. Það veit enginn.
já, ég þekki þá kenningu, ég veit það. En sko, það það sem að... En ég bara, þú veist, það má lesa þessa hluti frá báðum hliðum. Báðar okkar kenningar eru ósannaðar, ég meina. Já, allar kenningar eru ósannaðar, annars var það staðreyndir og hættar að vera kenningar. Hvað hétt þarna kúbina, detahídron, dekahídron, nei, dodekahídron. Hvað svo leiðis? Dodekahídron, já. Byggingarefni ítersins. Já. Nei, að því varst að tala um þetta við mildum, sko, að því við erum komnir í gegnum svo margar skiljur. Náttúrulega ég og þú og fleiri kringum okkur. Ég ennþá að lenda í því að sumir sem hafa verið að fylgja okkur eftir eru ennþá að glíma við sumar skiljur ennþá. En maður komin á þann stað að það svona komið ákveð æðruleysi yfir mann og eins og Hafni sagði með þetta, maður mýkist, maður þannig að mýkjast. Já, maður svona, þetta svolítið góð líking kemur fram í Matrix-myndunum, þar sem hann var búin að vera að berjast með AJ-tana, sko. Svo allt í einu var þetta svo auðvelt, hann fór bara að berjast svona með annarri hendinni, sko. Já. Og þá sérðu líka að þú horfur á þetta atriði í Matrix, hvernig svona færist friður yfir hann, svona, Já. Þannig að við erum bara eftir miklar orustur, þá erum við bara, En svo endaði hann á því að renna saman við maskínuna. Já, þessi bíómynd okkar ekkert alveg búin, sko. En ég get að sagt þér eitt að ég ekki komin á þann staðinn þá, en undanfarna mánuði, ég man ekki hvernig það byrjaði, það var eitthvað tímann í fyrra, ég veit ekki hvernig það byrjaði, ég var að horfa á bæði með Matrixi sem náttúrulega frábær mynd, bara eiginlega fyrsta mynd alveg nóg, meðan þínar tvær vera bara svona orðalenging, málþóf, en mér finnst með svona þætti eins og til dæmis Battlestar Galactica, ég hef horft mikið á Battlestar Galactica, margt dulmálinu þar sem áhugavert. Og með svona hluti eins og Terminator, ef maður hugsar Terminator ekki sem vél, sem maður getur farið í tímaferðalag, heldur mannesku sem orðina vél. Manneskja sem búin að taka svo mikinn heilaþvottinn inn í sig og sturlunina, hann orðin að vél, hann orðin forritaður, hann hættur að, hann bara mannlegur utan á, þetta í rauninni gólemið. Og það hægt að framleiða endalausum róð, þú veist, það var sendur þessi Terminator, það kemur bara næsti, hann lítur alveg eins út. Þú veist, það sýndar þessar 4 Terminator myndir og það alltaf Schwarzenegger, nei, þetta alltaf nýr Schwarzenegger, þetta alltaf nýtt gólem á færibandinu. Og það bara, sagan lætur að líta út eins og það sé tímarof, en það ekki. Maður fer að hugsa, þegar ég fer að hugsa þetta með, sko, þessar störlur sem að gerast eins og til dæmis, hvernig ég var að taka þetta, tökum mannesku sem geðklofi, með mannesku sem er skitsofren. Og nú þetta ákveðið svona klínískt geðlæknisfræði, hvað að vera skitsofren, en upprunalega pælingin með skitsofren að þú sér með 2 eða fleiri persónuleika. Þetta er svona layman skilningur. Ég veit að geðhjúkrunarfræðingar færi að útskýra einhver fræði fyrir mér. En af því það eru til afbrigði, það þú veist, þessi típa sem getur orðið annar persónuleiki og það ekki til minni á milli þeirra, þetta mýta, en svona upplifun til. Ég vorði vitni að svoleiðis. En ef við hugsum bara skitsofrena einstaklingur sem getur virkað eins og 2 óskyldar persónur eftir því hvort hann í ástandi eða normal. Ok, þetta geðsjúkdómur. Þetta þarf að meðhöndlast með innlögn. Þetta meðhöndlast með geðlyfjum. Ok? Það finnst öllum sjálfsagt. En ef að skitsofreni lýsir sér þannig að þú sem karlmaður vilt upplifa því sem konu, þá þitt náttúrulega líffræðilega ástand sem karlmanns sett til hliðar og þín abstrakt tilfinning fyrir sjálfum þér, þín abstrakt ómælanlega
hið abstrakt fyrirbæri, hver ég inn í minni eigin innri persónulegu skynjun, þetta algjörlega abstrakt hugmynd, þetta algjörlega abstrakt upplifun. Hún orðin raunveruleg, líkaminn þarf að breytast til að aðlagast skitsofreninu. Það ekki sjúkdómur. Nei, þá það líkamlegur sjúkdómur. Þinn náttúrulega framleiddi líkami sem skilgreinir þig og hjúpar þig sem karlmann. Hann ef þú sem einstaklingur persóna, abstrakt ego, segir nei, ég kona, líkami minn sjúkdómur. Sérðu, þarna þetta hjúpar rosalega vel þá sturglun sem í gangi í þessu vélræna samfélagi. Já, en sko, ef þú tekur klíniska útskýringu á skitsofreni eða margir split personality. Það stýst ekki skitsofreninu. Nei, ég að tala um margir karakterar, sko. Já. Já, ok. Ef þessi greining væri eitthvað að viti í henni, eins og eitthvað sem kemur að viti frá, eða það kemur ekkert að viti frá þessum vísindum, að þá væru allir leikarar skitsó, sko, eða... Já, þeir væru líka sjúkir, sko. Ég hef náttúrulega unnið á getið, ég hef kynst skitsofrend sjúklingum sem líður mjög illa í sínu ástandi og fólki sem mjög þakklátt fyrir þá aðstoð sem það fengið, hvort sem það sátt við lyfin ekki, sko. Já, málið það, sko, að... Ég hef upplifað það að maður bankaði upp á heimili í minni fjölskyldu af því hann hafði læst sig úti í götunni og hann vissi það af mér, af því hann hafði verið í innlögn þegar ég var að vinna. Og hann vissi að á þessu heimili í götunni gat hann bankað upp og honum tekið sér mannesku. En hann hafði læst sig úti. Ég kynnt svona fólki, með fullri virðingu fyrir fólki með geðsjúkdóma og með fullri virðingu fyrir fólki sem vill skipta kyn. Mér alveg drullu saman hvað fólk gerir við sitt einkalíf. Ég að reyna að benda á sturlun samfélagsins að hún orðin svo ónáttúruleg. Já, það sko, Þetta náttúrulega ástand getur verið flokkað sem sjúkdómur til að þóknast einhverju sturlun í sko samfélagi sem orðið steingerft í hugsun. Og þetta tengir því sem þú sagðir áðan, að copyright algjörlega abstrakt hugmynd. Þú veist að ég ósammála þessari hugmynd. Og við höfum talað það áður. Ég mjög takmarkaða virðingu fyrir copyright. En þú sér, þá bara færa það út í meiri vittir og hvað það þarna á bakvið? Þetta hrein sturlun. Í mínu mati, en ég þyrfti að tala svolítið lengi til útskýra okkur í þessu sturlun. Ég veit samt að þú veist hvað ég á. Já, sko, ef að við talandi, þetta mjög góða punktur með þessa geðsjúkdóma og allt þetta, því ég held að þetta sé allt saman, sko, ef að það væri alltaf á hverjum morgni eitthvað sem kæmi með slaghamar og slagi á hendina á þér, og bara það gerist á hverjum einasta morgni, þá myndur þú sýna mjög mikið af alls konar einkennilegum hegðunum og karaktermyndunum og alls konar ævintýrum, sko. Að ef við tökum aftur myndina með fiskinn og vatnið, hugsa okkur að þjóðfélagið sé vatnið og það fullt af fiskum og þú getur sprautað efni í vatnið sem að eykur ofbeldi í fiskabúrinu eða þú getur látið það bara í friði og leyft því að vera í sínu náttúrulega jafnvægi. Að það sem að við, mannfiskarnir, föttum síðast ofbeldið í vatninu, sko. Og að sprauta og sko, ef þú ert með eitthvað efni það sem getur bara alveg stýrt ofbeldishneigð fiska, þá sko stórar heimstýraldir, þá næri elitensinum stöð og order out of chaos og allt þetta rugl, sko, að síðan bara alltaf verið að auka ofbeldismagnið hægt og sígandi, sko. Það sem að aukast, sko. Og þá getur ímyndað, sko, manneskjuna sem að slegið á hendina með einu sinni á mótni með slaghamri, sko. Hún nær aldrei að gróa, sko.
og núna fréttir manneskjan að alltaf hádegisbil verður byrjað að slá hina hendina sko, með slaghamri. Að þú veist, það er það sem er að gerast. Það er alltaf verið að auka ofbeldið í allri hugsun, í öllu vatninu. Má ég taka þetta mótileg? Þetta er fínt mótil. Já. Má ég taka þetta mótil og bæta við það? Gjörðu svo vel. Ok. Í þessari víta. Já. Nú er slegið á hendina, vinstri hendina á mánudagsmorgni. Vegna þess að það er mánudag til mæðu og það stendur í þessu reglugerð. Einmitt. Nú er slegið aftur á hendina á þriðjudagsmorgni, vegna þess að þriðjudagur er til þrautar og það er í þessu reglugerð. Já, þetta hefur alltaf verið gert svona, sko. Já, fyrir utan það, sko. Og svona heldur áfram, vegna þess að kom miðvikudagur til moldar eða ekki? Mæðu eða ekki? Nei. Það er ekki mánudagur til mæðu. Mannið ekki. Ja, við breytum þessu bara. Við tökum okkur document authority yfir þessu. Mánudagur til mæðu, búm. Þriðjudagur til þrautar, búm, af því að þetta er reglugerð. Þú veist, miðvikudagur til moldar, búm. Fimmtudagur til fræðar, föstudagur til fjár, laugadagur til þvotta. Ég er búin að finna þetta. Og sunnudagur til sælu. Það skiptir ekki, býtu, það þetta stendur í þessari reglugerð þennan daginn, þessari reglugerð þennan daginn, búm, búm, já. Og svo, ferð þú aðeins æmtaðir, þetta er ekki eðlilegt, já, nei, við þurfum að líka gera þetta kvöldi. Það er ekki nóg að gera þetta á morgni og það er komin hérna ný reglugerð fyrir það og hérna er komin svona akademísk deild með framhaldsnámi sem útskýrir þetta og þú fær kaupauka og þú fær meira öryggi fyrir heimilið, þú fær vatnsréttindi þú fær kalt vatn í kranan á heimilinu, bla bla bla, þú veist, og fólk fyrir að þylja upp allar, já það er út af þessu, svo kemur við og segir, nei, þá ekki að lemja í hendina þér. Já. Hvað er að þér, maður? Já, og líka hvaða kvalir er ég búin að gangi í gegnum allt mitt líf og á ekkert að vera svona, skilur. En svo bara heldum við áfram að segja, þá ekki að lemja í hendina þér. Þá kemur ný breyting á skjölum. Nei, þá taka 1 putta á morgni og 1 putta svo kvöldi, sko. Aldrei sama puttan í röð, þannig að þú nærði að jafna þig yfir á 10 dögum, sko. Í puttanum og þú fær band-aid, þú fær plástur og sárabindi og jóð og pillur og alls konar í fríðindi, sko. Veist? Já. Þetta er störtlunin sem ég sá fyrir mér þegar þú varst að lýsa copyright í fleiri víddum. Þetta er þessi, manstu þetta myndinni, var einhver mynd af stelpu og hún var með trilljón skjöl í bunkum í kringu sig. Og svo mynd af alheiminum í kring, you are on this planet for this purpose. Veist? Og ég horfði á mannkynið og ég sagði, Guð sé lof fyrir blessaði elítuna sem heldur þessu sturlaða pakki innan girðingar. Og réttir fram puttana til að láta lemja á sig. Veist? En það er líka, ég var að hugsa í dag, að svona mannleg hegðun, sko, að það var viðtal við fyrirvarandi starfsmenn Enron. Ok, það hefur skröllegt. Já. Hvernig fór í samkeppni að ljúga fólki? Já, það var hvernig mórallin var svona innan fyrirtækisins, sko, sem var í svona sturlaðri svikastarfsemi og fólki var borgað risa bónusar fyrir að ræna fólk hábjartan dag, sko. Og einn sölumaðurinn eða einn sem var í þessu ástandi, hann sagði að það var rosalega samkeppni á milli manna, mönnum var etjað gegn hvor öðrum og hann sagði sko ef ég hefði getað hækkað bónusinn minn eða náð aðeins ofar í þessum goggunaröð þá hefði ég bara svoleiðis trampað á hálsi næsta manns annars að hugsa mig tvisvar, sko. Það er einn fyll í þessu. Trampað hann til dauða, sko. Það er einn fyll í þessu. Sem er? Þú sagðir etja, þú ættir að segja allt. Ég var að reyna að vera fyndin, ég var að reyna að höra þetta í gólið mig. Já, ég fattaði brandarann, en says the fucking who. Já, ég Ég sagði, nú er tekst mér að vera fyndin. Það átti ekki að vera að koma að nefnst líka. Gleymdi ég henni ekki.
Ég hef hort á svona svipadokumentari á svona viðtal við það sem að þeir voru að selja Ég er bara með punkt Þeir voru að selja fólkin á samningar við orkufyrirtæki daginn áður en þeim voru lokað sko. Og svo var það bundið við einhverja samninga með einhverjum afleiðum og kvöðum og þú veist. En málið sko að þú getur fengið með þess að samherja til þess að trampa á hálsi hvors annars til þess að ná örlítið hærra í goggunaröðinni sko. Og ég myndi að þú blandar því sama við þjóðfélag þar sem að þú þarft að leggja hendina fram á hverjum degi og kemur ykkur og smassar hana með slaghamri sko. Það er sársöki sem aldrei nær að gróa og svo þarft að funka í þjóðfélaginu, mæti vinnuna, verið samkeppni þennan samning eða... Já, svona fólk mjög auðvelt, já. Og og svo sko vandamálið að, já, ég veit ekki lengur hvað kyn ég veist, já, ok, gefum lifið því, sko. Já, þetta tengist, þegar ég að hugsa þetta með kyn, með fullri virðingu fyrir fólki sem að, veist, ég ekkert á móti kynbreytingum, ég vil hins vegar ekki kalla það kynleiðréttingar, ég hins vegar til ég að nota þetta orð bara svo fólk, þú veist, ég alveg til ég að kalla kynvillinga samkynhneigða, þú veist, það merkir það sama, það merkir manneskja sem hefur þannig kynhneigð að hún eignast ekki börn, það bara þannig, það náttúrulega kynvilla, en þú veist, það ekkert vond manneskja, þú veist, maður nennir ekki svoleiðis, vitlis. Já, en ég meina, sko, veist, ég að lýsa þjóðfélagi þar sem að fólk slegið með sleggju á hendina á hverjum degi og ég meina ræða einhverja niðurstöður úr þeirri þjóðfélags uppbyggingu eiginlega bara ósmanns æði að fara að ræða það, sko. En því að enda í þessari styrklu að fólk verður að rífast einmitt það hvort að nota þetta orðið eða hitt orðið fyrir saman hlutin og það jafnvel ekki fært að ræða raunverulega skilgreiningu. Þú getur ímyndað ef þú ert í svona miklum sársauka þegar slæri ykkur alltaf með sleggju á hendina þá getur ímyndað sko, hvernig umræðunar eru þann daginn. Sko. Já, og þú veist að þú fær sama höggið á morgun á tæjurnar. Sko. Já. Þú veist, ef þú tekur mannesku, þú veist, þetta eins og mér dettur í hugað með, ég var að hugsa daginn og voðalega mikið að pæli, ef þú tekur mannesku bara úr vestrænu samfélagi og sýnir henni mynd af annars vegar berfættri konu og hins vegar í hæglágum skóm, þá hælahóa þessi ónáttúrulega meira sexy. Ef þú ferð hins vegar til Kongó, hún er því konu þar, eða mannesku þar, og sýnir henni þessar báðamyndir, þá velur hún þessa náttúrulega. Men það er ekki búið þjóðfélagsverk það. Já, reyndar eru... Þú veist, hver býr til ímyndirnar sem að búa til, já, við erum ekki bara úr einhverju skólakerfi, við erum alin upp við ímyndir og við erum orðin ónæm fyrir því hvort ímyndirnar, þú veist, eigi eitthvað séns eða ekki. Við í einu náttúrulega umhverfi. Hvað margir sem að þekkja munin á lögmáli og lögum? Hvað margir sem þekkja munin á trúarbrögðum og trú? Fólk veit yfirleitt ekkert í sinn steinlímda haus. Það er alveg ljóst. Það er að verða nokkuð ljóst. Það er fullt af fólki í hópnum sem að sér, en þau eru búin að samlaga sig. Þau eru fólki sem ég hef áhyggjur af. Það eru örfáar ræður sem að halda út eitt þátt. Þetta er að telja á fingurum annarar slegnar handar. Já, það er allt í lagi. Sko, það sem ég hef áhyggjur af, þegar ég horfi á hóp af sturluðu fólki sem að samlaga sig kerfinu, ég er búin að upplifa það, horfa á þann hóp, sem er bara 100 manna hóp, og ég veit hvaða 20 manneskjur í hópnum eru ekki sammála kerfinu en þegja og samþykkja samt. Það er þeir sem ég hef áhyggjur af. Það er hinn siðspilltingsskríll. Það er hinn raunverulega siðspilltingsskríll. Það er fólki sem ég hef áhyggjur af. Vegna þess að það fólk myndi fatta munin á skoðun og afstöðu og fatta hvaða vald það hefur, þá værum við ekki að búa í þessu lyga, svika, blekkingar ofbeldis samfélagi sem við búum í. En sko, þú kannski séð myndir af þessum kjúklingabúum í Bandaríkjunum sem eru mjög vélræn, sko. Jú. Það sem að gólfið er fyllt einu sinni af alifuglum, sko. Og svo eru þeir bara þar í einhverju ástandi. Svo kemur vél sem sópar þeim inn á faribandið. Já, og síðan er það bara allir slátrað, sko, þegar þeir ná á hvernig þyngd, hendur þyngd, sko, að meðaltalið, hvernig þeir reikna það út. Og sko
Ég skil ekki alveg umræðu alifuglana það, veist, ég vil vera þarna megin í salnum eða þarna megin eða veist, það náttúrulega frekustu fuglarnir sem fá fyrst vatnið úr eða sykurvatnið eða skiptir einhverju máli. Jú, þeir líður eitthvað lítið betur rétt á meðan verið að fita þig, sko, en í stóra samhenginu skiptir það virkilega máli, veist. Kannski veit þessi hópur að hann kæmist ekki út úr húsinu hvort það er. Þá það náttúrulega spurning hvort að það er sko... Kannski höfum við rangt fyrir okkur og verið að reyna að vekja fólk upp. Kannski er kerfið eins og það er, bara fín náttúrulega framrás. Ég spyr mig stundum að því, hvort það sé ekki bara það besta af öllum mögulegum heimum. Eins og Voltaire var að pæli. Ég hef spurt mig að þið líka, en ég held að alifuglar eru fastir í ástandi sem þeir ná ekki að breyta. Af því þeir eru ekki fastir í hugarástandi, þeir eru fastir í raunverulegu ástandi. Já, Við erum fast í hugarástandi en ekki raunverulegu ástandi, þótt að niðurstaðan sé sjálfum sér svo sama. Það alveg rétt, en hvað gætu, ef þú ert þarna með 1000 alifugla inn í búinu, hvað gætu þeir gert? Ef þeir gætu tala saman og ef þeir myndu ákveða að samstilla sig, vera samstíga þó þeir væri ósammála, hvað gætu þeir gert? Þeir geta ekkert gert, af því þeir eru fastir í þessari stöðu í raunheimum. Við erum ekki föst í þessari stöðu í raunheimum. Við erum ekki sömu stöðu og alifuglar. Það er trú elitunar, sko. Og sko, bóndinn með alifuglana, honum nægir að byggja hús og girða þá af og gefa þeim mat, sko. Og okkur er haldið, húsið sem við erum föst í ótti. Þess vegna kom Jesú og sagði, ég kem til þess að brjóta brot dauðans. Af því að húsið okkar er þessi einfalda staðreynd óttin við dauðan, sko. Þannig að þegar að Jesú kom að brot dauðans, þá hrundi hið illa veldi bara svona, sko. Og það er sama með skiptingu Rauðahafsins og allt þetta, bara leið og losnar þennan ótta, þá hrynur allt draslið, sko. Já, það er á vissan hátt, ég verði viðurkenna, það er á vissan hátt svolítið spennandi, svona því fyrir að segja að því maður veit að sko þú þarft að ná að breyta hugarástandi 3% liðsins til þess að koma flóðbylgju á stað. Já. Og það er náttúrulega ekki spurning að svona randarar eins og við erum allir að leita að pinnanum sem veldur hlassinu, sko. Þúfunni sem veldur hlassinu. Pinnanum sem að, veist, það er lítill gikkur í stórri byssu. Við erum allir að því. Elitan veit að, skipt með elituna, elitan skiptir með engum máli. Skuggavaldið, þar sem þjóðfélagsverkfræðinnar eru hinir raunverulegu þjóðfélagsverkfræðingar eru. Þeir vita þessa hluti. Þeir hafa aðgang að fræðum þessa hluti. Fræðum sem ekki eru á almenningsbókasöfnum eða neinstæðar annar staðar. Þeir þekkja þetta ástand. Þeir eru ekki, hjá þeim snýst þetta ekki þessa alvöru sem við höldum þetta snúst um. Hjá þeim er þetta leikur. Þetta er ekkert annað en leikur hjá þeim. Já, sko. Þetta er bara tafl. Já, það getur meira en verið, sko, en hins vegar, sko. Og það eru mörg taflborð. Það er ekki einn píramídi. Það er í Loxus búin að sjá. Nei, raun er sko bara, hvað var ekki sagt, þúan sem veltir hlassinu, eða hvernig var það? Já. Þúan sem veltir hlassinu og eina stjórntækið sem við erum undir óttin við dauðan. Og þess vegna ég að velta fyrir mér þetta ástandi, sko, alifuglana, ég þetta svona blandað ástand, ég ætla að ég ætla að tala núna á milli ástandana, þetta er ekki lógist, en ég veit að þú skilur það, sko, þegar að Já, er ég komin aftur eða? Já, komin aftur. Sko, þegar að broddur dauðans brotinn, þá hrynur húsið utan alifuglana.
Og þá ertu komin í stöðu Ísraelsmanna þegar þú voru að ráfa í eyðimörkinni, sko. Já, ég túlkaði það, já. Og það sko að alifuglar eru svo feitir að þeir geta varla labbað, sko. Já. Þannig að ef að alifuglar fengju þessa vitneskju sem að við erum til þess að tala og Jesú var að tala að brjóta brott dauðans, þá bara það til dæmis og það sem að þessi hópur af fólki hefur líka verið að segja, þú þarft að vera í góðum shape, sko. Veistu, þótt þú sért hérna fastur í þessu alifuglabúi, þá þarft að passa á matnum ekki bara háma í þig sigurdrullið, heldur þarft að við þurfum að hlaupa í hringi og vera í formi, sko. Já. Þannig að ef okkur tekst að brjóta brott dauðans og húsir hreinur, þá erum við ekki bara flögrandi sem fábjánar út í náttúrunni, sko. Og líka gott að nota þetta með brott dauðans, sko, þetta getur táknað hvað sem er. Ef þú hættur að láta þunglindi stjórna þér, þú ert farin að stjórna þunglindinu. Ef sorgin á þig ekki, þú átt sorgina. Ef þú nærði í huganum að snúa við svona hlutum, þetta ekki bankakerfið sem á mig, það ég sem á bankakerfið. Hvernig myndir þú ná að sko útvíkka slíka hugsun? Jú, til dæmis þegar þú hættir að nota plastkort, þá hættist bankakerfið að stjórna þér og þar með þú farin að stjórna því. Já, en þarna held ég að sé nefnilega einmitt ein blekkingi líka. Hugsum okkur bara, ef við setjum okkur í alifuglahúsið og það þarna næring sem að dreypa og það ákveðið svæði sem við höfum og eitthvað svona. Við getum notað þessa næringu til þess að bara háma í okkur og vera bara óbíst og þótt við fengjum frelsið þá myndum við bara deyja undan eigin þunga, sko, eða undan eigin heimsku í hinum heimnum, sko. Að sko með því að við erum hérna í Truman, við erum í þessu Tyson alifuglahúsi og allavega númer 1 í þessu ástandi getum við haldið okkur í þjálfun, öll saman, sko. Eða bara einhver eitt getur gert það líka og svo þegar húsið hrynur þá sita hinn allir eftir bara, það er ekki 10 sem fatta þetta og þeir halda sér rosa og það er það sem að mun gerast og það er það sem elitan veit alltaf, þess vegna reyna að fita og koma öllum í, þannig að þeir ná ekki að hreyfa sig þegar að blekkingin hrynur, sko. Að þegar að blekkingin hrynur að þá í staðan fyrir að vera 40 ára öldrandi í eyðimörkinni, þá erum við bara tilbúin eftir 4 dagar og komin í fyrirhendalandið og erum untouchable eftir það, sko. Já, ég skil. Og sko, þetta með að nota ekki plastkort og ekki gera þetta og ekki gera hitt, sko, það eins og segja, bara alls ekki borða af þessum sykurspennum, sko. Það ekki frelsi ég var að tala um. Ég var að tala um hvernig getur snúið hugan, brotið brott dauðans. Ég var að reyna að benda á hvernig fólk getur skilið þetta. Þú getur tekið hvaða fyrirbæri sem stjórnar þér og spurt hvernig snýið í andstöðu sína þannig ég nái valdi. Já, absolutt, sko. Ekki fara úr einni reglu inn í aðra reglu. Þá ert ekki vatni, þá ertu bara stöndraunin áður. Og þá mun, sá sem að stýrir þeim áróðri sem fær þig til að gera það, hann mun stjórna þér. Það skiptir einhver máli hvort að þú fylgir Bjarna Ben eða Birgittu og meðan þú ert sami stjartáliti Bjálfin og allir hinnir. Já. En sko ef við setjum okkur í hugar þessa alifugl sem að átt að sjá því að blekkingi mun hrynja, sko, að þá sko leið út komin í þessa pælingu, sko, þá fer að nota næringaspenan eða stútin í allt öðru hugafari, sko. Ég passa maður að nota þetta bara í því magni til þess að vera tilbúin þegar allt drasli hrynur. Þá ætla ég að gera eitthvað allt annað. Já. Og það það sem sko disinfo-gaurarnir og kontrollverða andstæðan einmitt að bara hættu að nota allt og bara gerðu þetta, það eru svona bara stjúpid ráð sem að koma, sko. Já. Alveg fullt af verulega stjúpid ráðum, sko. Og að því að við sem betur fer höfum þann mun frá þessum skepnum að blekkingin okkar hrynur reglulega, sko. Hún verðist endast í cirka 100 ár, sko. Á 100 ára fresti þá hrynur allt og þess vegna held, sko, þetta sé logn hjá okkur núna og lítið að gera, sko, að þá þetta sem við erum að segja, þessi jarðvegur og þessi fræ sem við erum að sitja út núna, þau sko, þegar peningakerfi hrynur þá bara ríkur allt gull upp í verði, sko.
Og sama þegar þessi blekking hrynur, þá allt sem við höfum verið að segja bara allt í bara springur út, sko. Já, það er ástæðan fyrir því að það er snjallt að dokumenta en ekki hafa svo miklar áhyggjur af því hvað eru margir sem taka mark á manni eða hlusta á manni eitthvað slíkt. Þú ert búin að dokumenta þegar við erum meira að segja ég er að upplifa það sem ég hef sagt áður hefur sannað sig eftir það. Og það er svolítið virkt tilfinning. Það er rosalega virkt tilfinning. Já. Þetta byrjaði bara sem eitthvað svona nöldur hjá okkur en svo sjáum að þetta er meira en það, sko. En þú veist, maður svona, já, ég veit svo sem ekkert. Ég veit orðið miklu minna í dag hvað ég er að gera núna heldur en áður. Ég veit orðið sára lítið. Þannig, eina bókina lærður. Mér finnst sko það eina sem ég hef gert er að ég hef dokumentað mína eigin leið út úr þessum hugarkerfum. Það er það eina sem ég hef gert. Já. Og ég kom inn á það, já. Þegar við segjum eitthvað, já, þú ert bara á eina bókina lærður, þá segir þeir, já, en þú ert bara á hina bókina lærður. Ég held að þarna hafi verið hitt nefnilega á góða nagla, en ég held að, sko, ég er komin á þann stað í dag, ég er ennþá að gera vídeó, ég bara meira því að, já, mér langar að tala eins þetta, bara að gera vídeó. En ég er í rauninni, ég sé engan tilgang með þessu. Ég er alveg hættur að sjá okkur ástæði til að gera þetta. Já, einmitt. Ég sé miklu meira ástæði að Vistu, ef ég ætti að fara að gera eitthvað með viti núna, þá væri það að fara að skrá mig á rafsuðunámskeið eða fara að rifja upp smíði, fara að ná mér, kaupa bara spýtur í húsasmíðinni og mér langar eiginlega að smíða, ég var bara síðast í dag að velta fyrir mér hvort ég ætti að keyra upp í Odda, þeir gefa reglulega fullt af brettum og rífa þau í sundur og bara smíða kassahús. Mér finnst það vera mjög gáfulegt. Sko. Smíða listaverk. Ég veit eitthvað slíkt, sko. Ég er búin að dokumenta mín eigin leið út, ég er búin að gefa vitnisburð fyrir það sem ég sé en það er ekki fyrir áhærendunar ég er löngu búin að sjá það. Við erum í einhverju annarlegri sjálfboðavinnu fyrir elituna. Að vekja aðra skiptir nákvæmlega engu máli, að finna einhverja nýja trúðs eða bara opna augu fólks fyrir einhverju bla bla bla. Hvað er þér? Já. Já, þú verður að setja hérna matarsóda í vatnið til að hreinsa það. Ok. Be happy. Já, alveg réttur. Be happy. Ég veit ekki, maður er svona... Ég sá hérna, ég horfði á myndband með honum Erik Dubai. Þetta er ekki Dubai. Það ekki. Einn hérna, hann er eiginlega frumkvöðull að þessu flat earth hreyfingu núna, sko. Já, þú er svona hreyfin að flat earth. Mér finnst það bara athyglisverð pæling, sko. Ég er stríða, ég er babúsku örþlingur. Ég er ekki sagt það lengi, en ég er ekkert búin að skipta skoðun. The tabernacle warps itself around the one who enters. Já. Veröldin varpar sig eftir subliminalinu. Eftir skugganum. Ég held reyndar að sko, talandi heilsumál, þá er sko stæðsta heilsu uppfinning sem fólk getur gert er að átta sig á reverse placebo effektunum. Já, þetta er gott hugtak. Þetta er mjög gott hugtak. Þetta er frá okkur, það er enginn með þetta nema við. Já, einmitt. Þetta er djúpkafana hugtak. Já, einmitt. Reverse placebo er lausn á öllum heilbrigðisvanda. Ef þú ert með einhvern heilbrigðisvanda, byrjaðu á því að leita að reverse placebo eitri í þínu lífi, sko. Þannig að til þess að skilja líkamann þá er það bara næring og eitur sem þú þarft að skilja og reyndar súrefni. Og það er það sem Erik Dubai var að tala um, sko, öndunar tækni og ég ætla að tileinka með það. Það er mjög sniðugt hjá hann, sko.
Hvernig er tækni? Já, þetta einhverjum svona bara gömul jókapæling, sko. Jóka öndunarpælingar, sko. Ég æfi öndun reglulega, ég hef gert það sem 14 ára. Já, einmitt. Hann var, ég hef ekki stundað það, sko. Ég kendi þetta í atlaskerfinu, sjálfs atlas. Þetta er partur af því, þegar ég grúskaði lærði það þegar ég var 13 og 14 ára. Já. Og hann kendi mjög einfalda æfingu til að gera mann meðvitaðan og ég geri þetta öðru hvoru. Já, einmitt. En það er endar í myndbandinu mínu Leyndardómur lífsins, þá talaði ég um það að anda væri leyndardómur lífsins, sko. Það er mjög gott að vera meðvitaður um öndun. Já, það er oft sem maður tekur ekki eftir öndun oft sýnir líka symptómi og hvað það er, bara eins og til þess með kvíðakast. Maður kannski tekur allt inn eftir að maður getur verið vanur kvíða en maður er að glíma með kvíða. Ég náttúrulega glíma stundum við kvíða. Og þá tek ég eftir því að öndunin er orðin fann að tjá kvíðan. Já, einmitt. Ég tekið eftir því að vera með kvíða, sko. Já, ég meina aleigendur sem að stunda öndun og eru í topp formi, sko, að þegar að slátrarnir eru opnað hurðina og ætla að fara að smala þeim saman, þeir eru alltaf að vera örlítið meiri séðanseldur en spikfeitir aumingjar. Það var akkurat það sem ég var að hugsa áðan, að ef þær eru allar samstíða, þá getur allar flögrað í einu á slátraran og sloppið þar út. Já, það er smá séns. En ekki í Divide and Conquer andahóp, sko. Nei, þá hlaupa þær alveg beint í það hleypur helmingurinn í slátturhúsið. Það sem maður lendir í, sko, með þetta með testimony dæmi, þegar maður er búin að, þú veist, sko, við þekkjum að það eru margir sem skrifa alltaf á netinu eða ranta eða gera hluti sem er alltaf að endurtaka sama hlutin aftur og aftur og aftur og aftur. Og með fullri virðingu fyrir þeim, þá hef ég passað mig á því að festast ekki í sömu lúppunni. Ég held að mér hafi tekist það. Að fara frá málefni til málefni, að þetta er raunin allt sjálfskoðun, þetta er allt sjálfspeil. Þetta er í raunin þegar þú lýsir heiminum, þá ertu að lýsa hvernig heimurinn endurvarpast í þér. Ef þú sér til dæmis andskotann í hverju horni, hvað er þá að gerast innan í þér sem að færi þig til að sjá andskotann í öðru horni? Að vera tilbúin í smá introspection, ekki til að segja, heyrðu, ég verð að skilja þetta núna, heldur, já, ok, ég sé þetta vandamál. Já, ég á til að eyða öllu sem ég ger og hlaupi burtu og skella hurðum. Ok, ég veit að þessu núna. Ég mun kannski taka eftir því af ástæðan fyrir því birtist. Og dokumenta það. Og mín reynsla er svo að smám saman losnar maður úr viðjum þessara mismunandi sannleika. Og maður fær smám saman meira og meira valdi við sjálfum sér og sínu lífi. Og maður fær líka meiri ánægju út úr hlutum til dæmis. Akkur ætti aleigendin að fara að æfa öndun og fara að hlaupa í kringum salin ef hún veit að henni verið sópað í slátrunarvélina. Vegna þess að fara degi til dags þá er hún allavega að gera eitthvað sem heitir að vera hún sjálf og að vinna eitthvað með það. Og líður betur bara. Já, hún fær það í bónus en frá degi til dags þá er hún allavega búin að taka vald yfir eigin lífi. Það er ekki það getur vel verið að sé búið að setja henni í fangelsi. Hún er orðin frjáls í viðjum og það er einhvers virði þó hún muni kannski ekki sjá það fyrir en, þú veist, fá henni sönnun fyrir því sko að leiðalóku. Sjá til, við munum öll deyja einhvern tíma. Ég held það. I think I will get a second opinion on that. Já, þú veist, eini munurinn á aleigendinni og stokköndinni upp í fjalli er að það er einhver sem ákveður fyrir aleigendina hvernig hún deyr. Nákvæmlega. En hún er búin að taka vald yfir því. Hún er búin að sýna með því að taka vald yfir sjálfur sér að ef hún gæti komið í veg fyrir að einhver tæki þetta lífsvald af henni, þá myndi hún komið í veg fyrir það. Hinn sturlaði 95% kjósandi, hann er ekki að sýna það að hann sé fær það. Þetta er svo, sko, dauðan er notaðan alltaf til þess að kontrólera okkur, eða kontrólera líðnum. Og þessi dauða, og þessi dauðapropaganda og dauðakerfi, það er líka stærsta reverse placeboið, sko. Allir eru svo hræddir við dauðar að þeir ná ekki að lifa, sko. Terrorism is a religion. Já.
Það er svo ég sagði einhvern veginn sko, að ég var 15 ára í sjálfsmorðshugleiðingu, þá fekk ég þetta orð til mín, trúar á líf fyrir dauðan sko. Að sko við lifum í svona einhverju ofbeldis drullum allir sko, og erum með svona einhverja sigur spenna sem við bara drekkum okkur óhreyfanleg sko, erum bara föst einhvern veginn. En nú er tíkurnar farnar að vekka á mig. Salka, það eru alveg, þær sitja hérna mig 3 ár. Nú er ít á mig, Salka ít á mig og Sunna ít á mig og yfir drottningin ít á mig. Já, ég meint. En það verður mikið að gera í haust, það verða náttúrulega fleiri falski fánar og það verða efnahagshrun og það verða mikið læti í haust. Það margt í gangi, við og það hefur verið gaman að ræða betur Tyrkland, ég gerði það hljótlega. Mín niðurstaða þegar ég var að hugsa Tyrkland var að þetta flókið og minnst þetta ennþá vera flókið. Vegna þess að það eitt varandi Tyrkland sem að ég ekki viss að fólk hafi tekið eftir. Kvöldið sem tyrkneska kúið var í gangi, þá hittust Lavrov og Kerry á fundi og voru á fundi í marga klukkutíma. Þetta kvöld, var það tilviljun að þeir voru staddir í sömu borg þennan dag? Þetta alveg eins og til þess með tímabilin sem Putin hverfur. Ef þú ferð virkilega ofan í kjölina því, það var einhver sem vakti athygli á þessu í vetur. Þetta stemdi. Og það tímabilinu sem Putin hverfur í viku, þá nánast undantekningalaust að það annaðhvort Henry Kissinger sjálfur eða einhver álíka mikilvægur sem akkúrat í Rússlandi þá viku. Áhugaverð tilviljun. Þetta náttúrulega bara tilviljun, sko. Eins og það voru ekki allir á skíðum í Bandaríkjunum hann rétt fyrir Panama-plammið. Akkur tengist það? Fyrir á skíðum? Nei, ég maður ekki, ég var að, það var nú hjá ælupókurum okkar, þá var ég að segja sko, með þetta grunnsalegt að forseti og fjármálaráðherra og fleiri akkurat verið staddir í Ameríku. Já, einn var í Washington og annar í Florida og einn var í New York, sko. Já, hann sagði sko, hann var bara á skíðum. Ólafur Ragnar var bara á skíðum. Já, ég flög beitt heim og tilkynnti framboð til forseta. Já, og tók völdin í landinu raun, sko. En það mjög merkilega hjá þér kenningin og verð frekari skoðunar að dokumentvaldi sé komið yfir til heilbrigðisgeirans. Já, hér á landi, já. Já, ég sló þessu fram einhvern tímann á daginn, já. Hverjir. Af því að sko heilbrigðiskerfið búið að veita, það voru, ég gerði nú vídeó það búið að veita heimild til þess að svipta fólki bara hægri vinstri. Já, það einhver dýpri flækja þarna og takk fyrir að vekja á þessu, ég var búin að gleyma þessu, en ég náttúrulega búin að dokumenta þessar pælingar, þannig að gott að vita að þær eru allan að dokumenta, af því að það tók svolítið tíma að komast þessari niðurstöðu. Það væri gaman að lesa skjölin sem að tilheyra þessu heilsugæslan.is eða hvað þetta heitir. Hvort það sé kódað mál í því sem fólk var að skrifa undir. Sko. Já, þetta hvarflaði mér daginn. Var ég kannski búin að segja þetta? Ég var að hugsa þetta bara fyrir nokkrum dögum. Þessi kenning kemur frá þér. Sagði ég þetta? Ja, þú talaðir að... Ég man að hugsa þetta allan. Já, þú sagðir þetta að heilbrigðiskerfið hefði verið, man ekki hvernig orðað það, en það var kjarnin í því sem þú varst að segja. Já, ég man eftir því og ég náttúrulega búin að vera að leggja það upp síðan í október í fyrra. Þetta tók langan tíma, en þessi hugmynd fórst að koma fram með, ég man að ég var að hugsa hana, ég vissi ekki hvort ég doktaði hana. Hvað var fólk að skrifa undir? Sko, Það er eitthvað sem það má... Já, við sjáum að sko stjórnarskrá, en þú hefur einmitt verið að birta myndir af atkvæðaseðlinum og öllu því að fólk var ekki svona blekkt inn í það stjórnkerfi, sko. Já. Og núna búið raun að byggja upp nýtt kerfi
sem að heilbrigðiskerfi með sviftunarvöldum og getur deitt fólk að því sýnist og lögreglu herveldi sem að hefur sömu völd, sko. Og allt samkeyrt í database, sko. Þetta er ógnvænlegt. Þetta er ógnvænlegt ástand. Já, því miður. Þá held ég að fólk mun ekki lifa þetta af. Já, ég veit það, en við erum ekki sammála það smáatriði í allri köfuninni. Einmitt. Þú veist hver talan sko. Með heildarmyndin svo stór. Ég veist að ég sko vídeósafnið þitt, vídeósafnið mitt, bæði ensku og íslensku, djúpkamerasafnið. Þú veist, þetta svo ég vitni bara í eitt af því þegar þú varst að segja, ég veist að þetta kom upp í hausinu á mér daginn. Ég veist að veistu, þetta orðið bara university, sko. Þetta orðið akademía út af fyrir sig, þetta efni sem við höfum mokað upp, sko. Þetta hins bókmenntir nútímans í framleiðslu. Því að, þú veist, maður man ekki nema brota því sem maður búin að dokumenta, sko. Svo kemur Árni frá Kaupmannahöfn og eyðir þessu öllu. en ég mjög ánægður með eitt af nýjustu ensku vídeónum mínum, The Fire Out of Yemen. Já. Ég mjög ánægður með það, þetta bara fættist 10 mínútum áður en ég dokkaði það og svo fór ég og ég slóði fram að vera 300 milljónir en svo fór ég og taldi það saman í Excel og það eru milli 500 og 600 milljónir sem getur þetta samanast. Og ég var svo ánægður að því ég fór að pæla í þessi hugmynd vaknaði, ég sló henni fram og það var þegar ég var að setja titilinn á vídeóið sem ég myndi eftir því að Sheikh Imran búin að segja svo oft The Fire Out of Yemen. Þess vegna notaði ég það titil. Já. Af því ég fór að hugsa, sko, það náttúrulega hann á 1000 áheyrenda sem að þekkja þessa setningu, sko. Já. En kenningin, það sem ég held að gerist, sko, það er búið að velja Clinton sem forseta, sko. Hún verður forseti Bandaríkjanna. Og hún mun keyra allt í botn, sko. Brexit hafði ekkert með pening að gera, það hafði með að gera að komast undan Evrópurannsóknarpælingum og komast undan Evrópuríkjunum, sko. Og sko, og núna tókst Tyrklandi að verjast áhlaupi þessara geðsjúklinga í þessara sturluðu NATO-vista, sko. Og það heppnaðist, sko. Og nú verið að reyna að hamra á herlögum í Þýskalandi, sko. Og það reyndar ekki mikið að gerast í Skandinavíu akkurat núna, sko. Það hefur aðeins verið hérna vesinn í Svíþjóð, en Skandinavía skiptir svo miklu máli, hún svona höfuðið á svo miklu, sko. Að þú sér að þetta vesinn kemur eiginlega ekkert upp til Skandinavíu. Af því að Skandinavar eru sannlega kremið í drullupollinu, sko. Skandinavía einn af 3 stoðum Hansakaupmannaveldisins. Já, og Skandinavar eru óbúrslega sterkt fólk, sko, og fljótar að fatta svona vitleysu, sko. Menningarlega það það, já. Þú sér að það er sænskur ráðherra sem segir bara við bara köstum Ísrael hér í burtu, sko, við viljum ekkert með þetta hafa. Að það eru, sko, það er klassið sem að mun gerast, það er Amerika, Bretland og Ísrael á móti Evrópu, sko. Það er klassið sem að kemur, það er stríðið sem að koma og þá fær maður að spurja sig, sko, þá fær maður að velta fyrir sig hvernig geti það farið, sko, af því að Rússar munu styðja Evrópu alveg án nokkura spurninga og þú sér það að Tyrkland er að snúa sig til Rússland, sko, absolutt. Og þeim hefur mistekist að leggja Sýrland, sko. Sýrland stendur enn í lappirnar. Ég er náttúrulega með mínar túlkanir á þessu dóti líka.
Já, leið mér að heyra. Já, nei, þær eru flóknari. Ég er ennþá með opin spil. Ég er ennþá að pæla í sumum opnunum á þessu. Ég er ekki alveg viss. Ég er ekki alveg viss með þessar túlkanir á Tyrklandi sem eru í vinsalar núna. Nei. En ég þarf að vita aðeins meira áður en ég slengi því fram. Já, ok. Ég vantar að vita meira. En þetta er alltaf sama og Imran hefur verið að segja, sko. Imran hefur verið að segja að stóra stríðið sé að koma og hann er að segja að það verður, og þú sér það líka bara ráðherra Bretlands, fyrsta spurningin sem hún fékk var stilt upp í fyrstu spurningun, ertu tilbúin að nota kjarnavopn, sko. Hún bara, já, ekki máli, við erum til að sprengja allar með kjarnavopnum. Já, ég sá það ekki. Ég hef ekkert verið að fylgjast nú vel með. Nei, þú sér það að vera að stilla upp 2 geðveikum konum í Bretlandi og Bandaríkjunum, sko. Og Hillary Clinton mun segja, já, ég bara njúka alla sem að ég fæ greitt fyrir að njúka, sko. Já. Að það er verið að stilla þessu upp, sko. Það er til leynivopn gegn bandaríska hernum. Ég veit ekki alveg hvað það er. Ég sá það bara í sín. Já, ég held að, sko... Það er að gera allt bandaríska herveldið óvirt á einum sólarhringi. Allt saman. Bandaríska herveldið er náttúrulega gríðarlega mikið af froðu og líka herveldi Ísraels eins og með þetta Iron Dome. Já. Það er bara prump í krukku, sko. Sko, og núna eru þeir, þú veist að NATO var með fund í Póllandi og þeir eru að reyna að fá Austur-Evrópuþjóðirnar til þess að vera með í þessu viðbjóði, sko. Já. Og ég var að vinna með Serba hérna fyrir 2 vikum og Serbar eru allir með þetta á hreinu sem við erum að tala um, sko. Já, ok. Og það eru á þessum svæðum og upp í Rússlandi og jafnvel niður í Asíu og Arabíu og þar eru menn alveg með þetta á hreinu, sko. Þess vegna tókst þeim ekki að leggja Tyrkland og skal ég segja þeim tókst að leggja Líbíu og Afganistan og all þessi lönd á meðan að Rússar sögðu já. Leið og Rússar sögðu nei, þá feilaði Sýrland, sko. Og þeir fengu, sko, blóðhögg frá þeim í Úkraínu, sko. Þannig að þessi gamla New World Order drauma martraða fábjánar, Kissinger og allt þetta lið, þeir eru að brenna út, sko. Ég er sammála því að þeir eru komnir upp að vegg. Ég er sammála því, en Þeir eru komnir upp að vegg með aftökusveitina fyrir fram og eina sem á eftir að gera að taka í gikkinn, sko. Ég held að það verði nú svolítið stærra stríð en það. Já, taka í gikkinn, það fara náttúrulega milljónir með þessu fólki, sko. En það verður niðurstaðan, sko. Ég er ekkert ánægður, sko. Mér finnst, sko, ef fólk er svo heimst að láta leiða sig út í stríð, þá á það skilið. Já, en sko þegar að sko 1918 og 1942 var ekki þegar stríðin byrjuðu, þá var þetta að drepa manneski alveg bara, það var bara, fólk hafði aldrei séð svoleiðis að upplifað á ævinni, sko. Núna eru allir þjálfaðir morðingjar, sko. Já, ég veit hvað það. Það er allir búin að sjá 750.000 morði í sjónvarpinu. Já. Og þegar að fólk fattar þetta, það er verið að taka það í raskatið með peningakerfinu, með öllu þessum kerfum, að fólk er trained killer, sko. Sjáðu bara hvað er auðvelt að espa Íslendinga upp í Íslamagópi. Og sjáðu hvað er stutt í ofbeldið hjá fylgjendum Trump. Það skiptir ekki öllu máli kannski, sko, Tyrkland, ég held að það sé flóknari staða þar heldur en þú eða Sheikh Imran er að tala um. Sheikh Imran Hussein er búin að vera í 15 til 20 ár að reyna að koma ákveðinni heimsýn á framfæri. Hún er ekki öll rétt túlkuð hjá honum. Og þó hann sé snillingur í að túlka. Hvað segirðu? Halló, 1, 2. Halló. Já,
halló. Þó hann sé snillingur í íslam og maður getur lært margt á honum íslam og góða túlkun á íslam, þá líka margt sem maður bjagað hjá honum. Ég dáist mjög mikið að Imran Sheikh Imran, ég mikill aðdáandi hans, en ég líka gagnrýni margt hjá honum. Ja, hann er greinilega undir gríðarlega miklu andlegu álagi núna, sko. Hún líður mjög. Já, hann er náttúrulega búinn að vera að skrifa bók og að fara að undirbúa aðra. Og hann kominn ákveðin aldrei, hann er þreyttur. Þetta ósalegt álag líka, hann býr á 2 stöðum, með annan fótinn í Malasíu og hinn fótinn í Trinidad. En ég alltaf meðvitaður það að kallinn vann hjá Sameinuðu þjóðunum. Kallinn var starfandi í utanríkisþjónustunni og kallinn kemur stundum hann hefur sjálfur viðurkennt að það sumir hlutir sem hann vill ekki tala varðandi til dæmis með samningana við Íran. Hann bara sagði að maður flettur ofan af svona milliríkjasamningum, þá getur maður bara hreinlega verið í lífshættu ef maður fattar sumarflækjur. Mér finnst líka hvað hann algjörlega að reyna að stappa í stálinu sko þessi túlkun hans á Konstantínópel og að velja sko grísku réttrúnaði kirkjuna sem rétta túlkun á kristni gegn Rómarkirkjunni sem sé í London og Washington. Þetta svolítið bjagað óskikki hjá honum og áróðurshyggju og rosalega samstíga svo mörgu sem Alexander Dugin að gera, að ég treysti þess ekki alveg upp í ermina á mig. Það sem ég hlusta á með Sheikh Imran að hlusta á túlkun hans á þessu andlega í Íslam. Hann einn af fáum sko múslímapredikurum sem ég tek mark á varandi innsæðsþekkingu á Íslam. Ég náttúrulega mikil áhugamaður allt sem viðkemur eingyðistrúmi. En málið það, og það sem ég held að fólk átti sig ekki á, að hjá múslimum þá miklu minni gólamavæðing þar, sko. Ég ekkert viss það, kallinn. Ég alls ekkert viss það, vegna þess ég ætlum ekki að bara vera neitt dýr, en ég ítrekað farin að horfa meira og meira á samsetningu þessar skríls á heimsvísu í gegnum þessar 7 meginstrauma sem ég kalla föll með Englana 7. Og einn þeirra en þú veist, við sjáum það á margri höfðun í múslímaríkjum að það alveg nóg á gólumunum að taka þar líka, sko. Þeir hafa bara öðruvísi mainstream. Já, en náttúrulega eins og ég var að segja áðan, sko, að þetta allt saman, það raun bara ein blekking sem að Saturns blekkingin. Já, mér finnst það skemmtileg kenning. Þannig að sko, þegar menn að tala trú, eða trúarstríð eða eitthvað slíkt, þetta allt saman sama dæmið, skilur. Já, þetta það. Ég búinn að vera að hlusta svolítið á Tariq Ali. Hann svona Noam Chomsky þegar að breyta. Margur stillingarkallinn. Og nóg að taka að hlusta á hann. Og hann búinn að vera fjallar svo mikið múslímaheimin. Hann náttúrulega fæddur í Pakistan, sko, en alveg upp á Bretlandi og Breti að hann svolítið gott að hlusta á hann til þess að hlusta á hann greina, bara eins og eitt vídeó sem ég var að hlusta á nýlega, það sem hann var að greina til dæmis pólitíska samsetningu arabaheimsins út frá síðari heimsstyrjöldinni og sérstaklega með þungamiðjuna á Súesskurðarstríðinu. Ég held að það hafi verið 55 eða eitthvað svoleiðis sem að stríða Súesskurðina var. Og það mjög áhugaverð greining á því hvaða pivotal axis voru í gangi þar á milli Bandaríkjanna annars vegar og Bretlands Frakklands hins vegar. Og snilldar túlkun hans á því að okkur allir alltaf að tala 1967 borders í Ísrael. Og það svona einn leyndardómurinn sem ég alltaf með eyrun opin fyrir. Þannig að sérstaklega Norman Finkelstein hefur verið að algjörlega predika 1967 borders út í eitt, sko, í mörg ár. Og það eitthvað sem að skipta voðalega miklu máli þar. Það líka, sko, það svo margt sem að koma þarna upp. Það sko, það sem ég ætla að fókusa á
frá 1940, basically frá 1940, 1945, já, segjum 45, þegar að, þú veist þarna 44, fer hann Roosevelt í siglinguna til Rauðahafsins og hittir Ibn Saud-konung og fær hann til þess að snúast á sveif með Bandaríkjunum og kvitta fyrir skjalið. Að Ibn Saud var búin að vera mjög hliðhollur Þjóðverjum, sko. Þjóðverjar áttu rosalega mikinn stuðning meðal Arabaþjóðanna. En síðan 45 til dagsins í dag þá hefur Washington tekist kerfisbundið skref fyrir skref að sundra allri menningarlegri samstöðu meðal Arabaþjóðum. Ég ekki að tala hérna múslimaþjóðir. Það þriðjungur Palestínuaraba eru kristnir. Það er fullt af kristnu fólki út öll þessi lönd. Þú veist, það er talað að 20% Egyptar séu kristnir af 80 milljóna þjóð. Ég held að sko, til dæmis Akkillesarhæll Sameinuðu þjóðanna sem mun endanlega slátraði mjög fljótlega Palestínumálið, sko. Gæti verið. Ég var nú að halda þessu fram nýlega þegar það myndi fylgjast í hendur vegna þess að þetta helst í hendur. En málið með sko þarna... Má ég bara segja okkur ég segi þetta? Það er svo erfitt nefnilega, það er svo erfitt að hjúpa það. Ég veit ekki til þess að neinn hafi sagt þetta fyrir ég sagði það. Ég verið örugglega ekki fyrstur til að segja það. En það tók mig langan tíma að ná að setja orðin á það. Sameinuðu þjóðirnar eru grundvölluð á bakvið þá ólögmætu aðgerð að skilgreina og reisa Ísraelsríki. Þetta tvennt órjúfanlegt og hvoru tveggja bein öðrum gegn öllu sem heitir eingyðistrú í sögu eingyðistrúarinnar, algjörlega. Og Iron Dome-ið og Israel Defense Force og allir þessi pakki ekkert annað en eitt stórt fuck you gegn eingyðistrúni, ekkert annað. Og það óhjákvæmilegt að það komi til uppgjörs vegna þess að þetta í þriðja skipti. Og við vitum hvernig hin tvö uppgjörin fóru. En málið sko að málið það Prosecution rest. Já, einmitt. Ég að hlusta á Lionel svo mikið núna, Lionel Nation. En málið það sko að í sögunum Rauðahafið þá sló hann með staf í hafið og þetta var stafur með reynslu sko. Nei, hann lyfti stafnum. Nei, hann sló hafið. Ég held að það hafi verið þegar hann sló að Níl breyttist í blóð. En við rifum það bara, flættum það bara. Nei, hann notaði stafinn til að slá í steinin til þess að gefa fólkinu vatn að drekka. Það var síðar. Það var eftir að þau voru búin að vera við Sínaífjöllum. En nei, flættum við bara upp. Já, það getur verið, þetta sé eitthvað teknilega ránt, en sko málið það stafur með reynslu. Komman á að vera á réttum staf og tén eiga að vera með réttu streiki. Já, einmitt, það hárrétt hjá þér. En sko málið það að það eru tvö svona högg að fara að koma. Það eru, sko, peningar eru einskis virði nema fólk trúi á það, sko. Samúla. Ég kvita fyrir. Já, það með komuð að punkti. Check. Að það hverfur bara svona, trúin og þá það bara hrunið, sko. Og sama með apparat eins og Sameinuðu þjóðanna að það bara gerist svona. Fólk bara, já, þetta eru stríðsglæpamenn og NATO. Sameinuðu þjóðirnar eru ein snilldarlegasta hugarblekking sem hefur verið gerð. Hún með þeim betri, sko, en ég held að hún sé ekki svo flottasta. Sjáðu bara þegar Bandaríkjaforseti vogar sér að segja fyrir framan alþjóðafréttamenn hvaða ríki í heiminum séu rogue state og hver ekki. Já. Hvaða ríki séu ríki útilegumanna og hvað ekki. Þú veist, hver gerir hann að Emperor of the Nations? Hann heldur sig vera það, en það empire heldur betur að liðast í sundur. En málið sko að Evrópubandalagið náttúrulega bjúrókratið yfir hersetu Evrópu, sko. Já. Og við sjáum sko þessar stríðskaðabætur sem Þýskaland var látið greiða náttúrulega gjörsamlega úr öllu samhengi. Hvernig verða stríðskaðabætur Íraka og
og Líbíu og veist, ég meina Ameríku og Ísrael þurfa á vantanlega að blæða í 100 ár til þeirra sko. Sko, má ég segja núna 12 svo? Alltaf, það bara alltaf í boði. Núna erum við að sjá, bara núna í sumar að Evrópubandalagið og NATO að liðast í sumar. Nákvæmlega. Og það er þetta TPP og TPP-IP, það er tilraun til að koma höndunum aftur á hálsinn. Sko. Þetta hrímsþursa aðferð til að leiða mér ekki að klára. Já, ok, þeir ekki það. Gjör svo vel. Nei, ég segi sko, ég var að fara bara að fatta þetta fyrir 2-3 dögum. Þetta svona mitt 12 show moment. Af því ég gera það svo sjaldan. Og af því að það verið komin 3 tíma inn í upptökuna, það enginn að hlusta á þetta. Ég má monta mig einu sinni á mig. Ef þú spólar 6 mánuði, þú veist, til ársbyrjunar 2016, þá var enginn að sjá það fyrir að NATO og Evrópubandalagið væru að fara að liðast í sundur. Þá var ég búin að vera að tala það í svona tíma. Já. Ég man ekki nákvæmlega hvernig ég fór að tala það. Og ég nenni ekki að fara að rífast við það hvort ég eða Axel byrjaði að segja það fyrst. Ég man ekki einu sinni eftir þessu, þannig að það hlýtur að vera þú. Nei, þú ert búin að samt gera vídeó um þetta, þú gerðir fínt vídeó um þetta, þau meður komið hljóðtruflanir inn í þetta á Scandinavian Report. Ég var ógeðslega ánægður með það vídeó. Þar gafstu mér setningu sem ég á búin að vera leitað. Administration arm of the NATO occupation. Já, þetta bara setning sem ég áttaði og ég var bara átt eftir að segja þér að ég væri þakklátur fyrir þá, mér vantaði það. En það við erum, ég nenni ekki, þú veist, ég að þú sagðir, þú veist, djúpkvæðanir eiga þetta bara. Ég veit. Það að koma fram með það greiningar. Hvað segirðu? Það að slitna þess? Hvað segirðu? Það enginn í heiminum að koma fram með okkar greiningar. Nei, einmitt. Þess vegna allir að svara á. Það fyrir alltaf stað eins og þegar ég fór að tala um allt helíumdrasli sem að svífur yfir okkur, það bara, það að verða heimskortur á helíum. Í fréttum nokkrum vikum seinna. Bara það búið. Það bara búið helíum. En þetta ógeðslega spooky upplifun. Ég ekki að segja þetta til að segja hérna, hey, þeir allir hlusta á mig. Ég segi hygglust, verið ekkert að hlusta á mig. Nei, ég bara að segja að þetta ógeðslega spooky upplifun. Veistu, ég ennþá í sjokki eftir að fatta Skjalavaldur. Ég ennþá í sjokki eftir að fatta Árna Magnússon. Ég ennþá í sjokki eftir að fatta Kópavogsfundinn. Fyrir utan kosninguna 44 og fullt af svona mænur hlutum, þú veist, fullt af hlutum sem var að lista upp í viðbót, en þú veist, það bara röð af hlutum, þú veist, eins og til að tala um kjarnorkusprengjuna. Ég veit að þú segir hún sé hóks og ég saði eitthvað tímann í vídeó og ég hafi trúað því að hún hafi verið hóks í upphafi. Ég held að hún segði það ekki lengur, sko. Ég held að til séu kjarnorkusprengjur og það allt, sko. Það finnst mér hins vegar ekki skipt. Það sem mér finnst skipta máli að það var algjör tilviljun að ég tengdi saman punktana það að sprengjan sem var sprengt í Hiroshima og Nagasaki, og ég er búin að sanna með rökum bara að þær sprengjur voru framleiddar í Þýskalandi og eftir ég dokumentaði það í 3-4 vídeóum, eftir ég tengdi, af því að tók svolítið tíma að tengja alla punktana, að ég er búin að fá meiri upplýsingar síðan sem segja mér svart og hvítu, Þjóðverjar voru búnir að smíða þessa sprengju mitt ár 44. Þeir gátu varpað kjarnorkusprengju þá þegar. Já, ég trúi því sem sagt ekki að ég held að þetta hafi verið eldsprengju fór sprengt eins og Dresden, sko. Sko, ég held í fram í mínu teiki á síðan tíma að það hefði verið sprengt litlar kjarnorkusprengjur ásamt fósforsprengjunum og napalmsprengjunum og Napalm Holocaust. Til að með, þú veist, skýið var raunverulegt, en hvort að áhrifin voru út frá skýinu, það aðeins flóknara, þetta var sjónarspil. Þú veist, það sem var að gerast 45, í ágúst 45 voru svo litlar sprengjur, það náðu ekki þeim áhrifum sem okkur sagt. En síðan eru liðin 70 ár
af stanslausri þróun. Við megum ekki horfa fram við því. Þetta hins vegar aukaatriði. Þetta skiptir engu máli. Það er alveg eins og með flugferðirnar. Nei, tunglferðirnar. Það skiptir engu máli hvort það flugu til tunglsins ekki. Það skiptir öllu máli að fólk trúir því. Já, En má ég bæta eina við? Má ég bæta við eina af því ég gleymi því? Það sem skiptir mig máli þarna það er enginn með þessa kenningu nema ég. Svo ég viti. Það var enginn tengt allar þessa punkta sem ég tengdi. Það er bara spurning tíma að það mun einhver tengja þessa punkta big time og hugsa hvað gerist í huga fólks sem alið upp við það að Hitler hafi verið djöfullinn og endurhólkaður þegar fatti að hann hafi getað sprengt kjarnorkusprengjur yfir óvinum sínum heilu ári áður en hann tapaði stríðinu, eða hálfu ári áður en hann tapaði stríðinu, en ekki leyft hernum sínum að gera það. Hvað heldur að fólk muni þá bara að hugsa? Já. En ég var reyndar talandi ælu þáttinn í morgun, þá var ég búin að undirbúa mig vel undir að ræða 9/11 því mér var sagt að það var umræðuefnið. Já. Og eins og þú veist þá kláraði ég sprengjunámið hjá Gunnari Birgissyni, bæjarstjóra og stóru sjálfstæðismanni og það sem er mest notað í sprengjum í dag það sem þá notað efni sem heitir ANFO. Og ANFO gamla kjarnin og dísellin bara í kontrólur þú fær alltaf sama styrkin Það er hvað, kjarni, steinolía og viðarkol ekki? Nei, það er bara kjarni og dísel. Okay. Þú þarft ekkert annað til þess að búa til Hvað er aftur kjarni? Er það ekki ammóníak? Nítrít? Ekki viss hvað það en ANFO sem sagt þá búið að því að það var svo mikið vandamál fyrir menn að stilla díselin þú varst með sprengju, þú lagðir þetta í bakka með dísel og á fyrsta degi varstu með sprengjukraft 1, á öðrum degi varstu með sprengjukraft 3 og þriðja degi varstu með sprengjukraft 10 og næsta dag vissi bara ekki hvað varst með og 9/11 það eru sannanir að Niels í Danmörku búin að sanna það að það voru notaði thermites. Já. Og það kom fram í öll þessi vitni sem að sagt, það var allt fullt af sprengjum í gangi alla byggingu og skýrsla stjórnvalda sagði að desibelið á þessum sprengjum var of lágt til þess að það sé hægt að flokka það sem demolition. Demolition sprengjur með miklu meiri hávaða Já. En málið það eins og með ANFO-ið þú getur ekki sett hvellettu ofan í ANFO það gerist ekkert við það þú þarft að setja smá dínamítstubb þú setur fyrst cirka 20% af ANFO-i svo setur þú smá dínamítstubb með hvellettu og svo fyllur restina með ANFO-i þú notar dínamít til þess að starta sprengjunni og það er patent sem að ég fletti nú upp og það er þetta patent sést þetta ekki ágætlega? Jú. Fólk getur það bara að fletta þessu upp. Þetta er nanothermites í gelformi. Og þá ertu komið sama fyrirbærið og ég að fara með þetta inn í kjarnorkuumræðuna. Að það sem sagt eins og þú notar ANFO-ið, þá notar þú smá dínamít til að starta ferlinu og þá ertu með þessi thermite gel og setur smá dínamít eða setur sprengju til að starta ferlinu og og það útskýrir þetta lága desibel á sprengjónum og þá stemmir frásagnir vitna og það sem var að gerast í byggingunni en allavega þá er mögulegt að það sé eins og þessar eldsprengjur og fosforsprengjur sem notuðar voru í Dresden að þar komum við aftur að chemtrailinu það hefur verið sagt að þetta chemtrail sé bara til þess að kveiki í himninum
að bara til þess að gera bara eldsprengju nánast á öllum hnettinum hvort sem við erum undir hnettinum eða á hnettinum, það breytir ekki öllu að sko það hins vegar fræðilegu möguleiki að dreifa einhvers konar efnum og síðan nóttina sem þetta á að gerast þá faraði von í CERN borginnar og nota síðan einhverja dýnamitúpur til þess að starta ferlinu sko. Já, ég skil. Þetta heldur vatni. Já, kenningin heldur vatni. Já, og það getur verið að sko þessi kjarnorkusprengja eins og henni lýst fyrir okkur blekking sko. Það alveg á hreinu. Þessar myndir sem við séð að kjarnorkusprengjum og allt sem okkur verið sagt kjarnorkusprengjur lygi. Hins vegar möguleiki að spreyja einhvers konar þörmætum eða einhverju efni yfir einhverju svæði. Þess vegna getur við meira að vera þessi chemtrail bara séu til þess að venja fólk við alls konar rákir sko. Að það möguleiki að spreyja einhverjum nanoþörmæt efnum og nota síðan katalist til þess að starta þessu ferli sko. Og meiri þess að getur verið að það liggi bara á jörðinni einhvers konar efni og síðan farna 2 ferðir og bæti einhverju öðru efni við og síðan eru senda 2 sprengjur og þá myndast þetta ástand á annarkvort litlu svæði eða þeir taka alla pannukökunni í einu sko. Þannig að ég veit eitt svipaða kenningar sko. Já. En varandi þennan þáttan í morgun, var ekki morgun? Jú, ekki að ég ætlaði að fara að ræða hann aftur en. Nei, alltaf, en að þú komst inn á þetta, að það var eitt sem ég heyrði þig segja sem þætti, sem að alveg nóg fyrir mig með 911, fyrir utan þriðjubygginguna. Já. Fyrir utan það að maður búin að horfa fullt af vídeóum, þetta, mér finnst besta vídeó að vera það sem hann, Kenneth, hvað heitir hann aftur, sem ég ekki horft á svo leiki, fyrirverandi marínskoðurinn með tattúin á hönd. Einmitt, já. Kenneth eitthvað McKee. Ég man ekki alveg hvað hann heitir. Ég finn hann besta vídeó þeirra hans vídeó finnst mér, en af því hann hefur þannig take á því sko. En það sem mér finnst, þá þú sagðir eitt í þessu þætti sem var mjög gott atriði. Og það hversu margir verkfræðingar hafa bent á að það ekki fræðilegur möguleiki fyrir byggingu af þessari stærð að hrynja niður á þann hátt sem hún gerði á þeim tíma sem hún gerði, að þeim hraða. Það ekki hægt. Og hver sá sem að hefur einni kvöldstund í að horfa á YouTube-vídeós af alvöru demolitions veit að þetta rétt. Veit farðu ekki hversu vandasamt verk það að fá svona byggingu til þess að detta niður í ground zero. Svo hún taki ekki byggingar í hliðina á sér með í fallinu. Já, á 8,4 sekúndum sko. Þetta stenst ekki og þetta ætti að vera nóg fyrir hvern hugsandi mann. Þá leyfir hrímþurfsinn sér að segja, já hvað með alla vísindamennina sem segja ekki orð? Ég veit það bara James Lovelock sem segir, vísindamenn í dag get ekki sagt sannleikann, mjög hugsa frá hugsanir, því að þeir eru allir launþegaþrælar. Það vill enginn trúa því sem ég að tala leið og þú ert orðinn launþegi, með launþegasamning, þá ertu eign. Leið og kveitur upp á slíkan samning, þá ertu eign. Já, ég með svoleiðis samning, reyndar. Sem verktaki eða launþegi? Það munur á launþega og verktaka, sko. Ég launþegi og verktaki. Ég bæði með skráð fyrirtæki og... Kontraktor ekki eign. Kontraktor bara samningsbundin verktaki verkefni. Já, sama með launasamning, því ég get sagt honum hvenær sem án fyrirvara nánast. Já, það þú verður að bara gera þetta sjálf. Já, sjálfsögðu. Ég ekki að segja að fólk ekki verið launþegar. Ég að tala að fólk þarf að skilja merkingafræði. Hvað það gerir við skilning sinna á henni, það kemur mér ekki við. Ég held að það sem þú ert kannski að lýsa sko hugafar til samnings. Ef að það eina sem þú hefur launasamningurinn þinn, þá ertu þræll, sko. Já, þú ert alltaf þræll hugsunar.
Þetta er allt hugarfangelsi. En ég beiti launasamningnum til þess að fá jafna innkomu, sko. Mér vantar base income og þannig er mjög þægilega vinnu sem ég getur reynda mest bara að hlusta á YouTube og útvarpa allan daginn, sko, sem ég myndi hvað sem ég bara gera hér. Og þannig að það tryggir með base income, en ég sit ekki ég veit hvort að tala sko, ég veit já, ef þú ert með launasamning frá 9 til 5 og ert ekki með neitt backup plan eða neitt slíkt, þá ertu gjörsamlega í þessari stöðu sem þú ert að lýsa. Ég er náttúrulega með 12 önnur backup plan, skilur. Ég er í rauninni að segja við fólk að þjóðfélagsverkfræðin er búin að segja okkur að þræll sé það samskonar fyrirbæri og hlekkjaðir þrælar í Suðurríkjum Bandaríkjanna fyrir 150 árum. Það er ekki rétt. Þú hefur ekki tekið undir píkukenninguna mína þá, eða? Sem er? Sko, það er estrogeni sem styður mest skattheimtu. Að estrogeninu finnst í góðu lagi að taka 30-40% af tíma karlmanna. Þannig hugsa konur. Já, þess vegna segi ég að það er að sama hátt réttlætanlegt að það sé píkuskattur, sko. Það er píkuskattur. Nei, bitu. Þessi píkuskattur er þannig að ef þú ert með píku, þá þarf þú að borga 25-30% í rýðingar, sko. Þá kemur bara einhverju innheimta rýðingu hjá þér, sko, 25% af tímanum, sko. Og þá kemur jafnaði á þjóðfélagi, skilur. Já, þetta er ágætiskenning. Ég var að hugsa bara, ég er að, veistu það, ég er náttúrulega yfirlýstur jafnrétti sinni, margi yfirlýstur. En það er stutt. Þú meinar að þú ert alvarlega pussy-wept. Nei. Þetta er ég... En þá hlýtur að styðja píkukenninguna, það er ekkert réttlæti að bara karlmönnum er tekið 30% af tíma þeirra, akkur er það ekki tekið 30% af píkuna? Nei. Ég sagðist ekki vera alveg eins sinni. Það munur á jafnræði og feminismu. Það er ekki saman hlutur. En bæði er... Mér langar ekkert að verða óléttur, sko. Nei, en ég meina, ef að það er réttlætanlegt að taka einhverja prósentu af karlmönnum, tíma karlmanna, og þeirra mestu verðmæti eru ákveðið vinna, sko. Ég átti ekki við þetta, sko. Það eru að fáið sem taka undir þetta með mér, sko. Já, þú ert ekki að ná að útskýra þetta til fulls. Nei, þetta er alveg bara það ráast að því ráa sem hægt að hugsa sér, sko. Þetta er ekki hæft til manneldi, sko. Þetta er ekki processed food. Kenningin er ekki orðin full mótu, sko. Já, sko, ég náttúrulega vill að það sé ekki verið að innheimta tíma karlmanna og að ekki að það sé píkuskattur, sko. Ég tel að bæði ofbeldi og ránt, sko. Já, ég er ekkert á móti sköttum, sko. Þegar skattheimtu eitthvað slíku. Það er ég alls ekki. Það eru fáir sem alveg á móti því. Ég er algjörlega meðfylgjandi sköttum sem eru greiddir af fólk sem að frjálsum vilja, en ekki sem eru innheimti með valdi. Já, ofbeldi, sko. Akkurat. Þessum er það í stjórnarskrá þjóðveldis að samfélagið ákveður hvernig það er skattað en ekki elitinn. Nei, það sem ég ætla að segja er að, sko, að því vorum að tala fyrirkvöld með þetta náttúrulega. Þú veist, hvar er sturlunin? Þegar sturlunin orðið þannig að hið náttúrulega er lyfjað niður og talið vera sjúkdómar, en hið ónáttúrulega því ekki við vægi. Því er bara, það er bara allt í lagi. Þú veist, ef að þér finnst því náttúrulega frumgerð sem karlmanns vera sjúkdómar, þá má breyta þér í konu eða eitthvað annað. Þú veist. Já, ég veit. En þrátt fyrir að við höfum verið svona frekar dasaðir í kvöld og ekki þótt mikið gerast, þá höfum við komið fram með nokkrar meiri háttar greiningar í þættinum. Já, við erum búin að fara við völl. Það sem ég ætlaði nefnilega að bæta þetta við er að, sko, jafnrétti er að komast sífellt meira og meira á þá skoðun
að því við tölum oft þetta sem feminisma, sko, að ég sífellt að sjá betur og betur hversu mikil störlun feminismin er. Já. Það svo erfitt að segja, heyrðu, feminismi störlun en jafnrétti ekki störlun. Jafnrétti þýðir ekki bæði séu alveg eins. Þú veist? Jafnrétti þýðir ekki að konur eigi að pissa standandi. Og það málið. Það aldrei talað jafnræði. Ég kann ekki segja þetta á ensku. Þetta kemur, sko, þetta inn í röngum ramma, sko, ég meina, fyrir mér skattismi glæpurinn, sko, og sko, leið þú ert komið rétt inn í hugtakið, sko, rétti. Já. Hvaða réttur það eða rétt? Hvað rétt við það? Já, ég meina, ég bara ég og einhver annar bara hann eða hún. Réttindi þýða bókstaflega sá sem hefur réttindi innan einhvers ákveðins félags. Það það sem réttindi þýðir. Það ofbeldi á sparimáli, sko. Sem að þýðir það að ef þetta argument notað, þá alveg sagt að réttlæta það að konur þurfi að láta ríða sér 25% af sólreinum, sko. Já, hérna eru fattir að sko, hartúast ranga hluti. Nei, býtu nú við. Eiga karlmenn ekki rétt á því að vera hamingjusamur og njóta kynferðilegs öryggis? Þetta ekki jafnvægi, sko. Réttindi eins og fólk skilur þau í dag. Fólk heldur að ríkiskerfið og samfélagsstruktúrin sem það býr við sé náttúrulega mál. Og það heldur að réttindi séu einhver skilgreining á self-evident réttindum innan þessa náttúrulega mál. Og fólk sér ekki að náttúrulega málið sem það býr við abstrakt hugmynd. Hvað hvað ég vil? Já, sko, réttindi ofbeldi. Má ég útskýra? Nei, það ekkert endilega sjálfkrafa samasemmerki á milli. Í mínum huga það alveg samasemmerki. Já, ég veit það. Ég er ekki að reyna að leiðrétta þig. Nei. Ég að reyna að útskýra villu míns vegar. Þú ert að reyna að ósamála mig. Svo ég geti keypt álátsbréf. Hvernig fannst þér hugmyndi mín að því? Ég alltaf að leita á alls konar stuðningi, þannig að Þú ert að nota þessu hugmynd, hún góð, báðar hugmynd. Ég búin að finna stofnskjalið af peningakerfinu, þannig að ég get bara tekið út af reikninginu hjá mínum heimneska faðir ef mér vantar peninga, sko. En það sem ég ætla að segja sko, segjum bara eins og, hvernig orða þetta? Það sem fólk skilur ekki að ríkiskerfi félagsskapur, það félag. Ef þú ferð í veiðiklúbb, sem það veiðiklúbbur upp í Langá, sem að hefur keypt af landeigendum sem að við Langá, einhver 5 menn stofnuðu veiðifélagið og sömdu við alla landeigendur við Langá leyfi til þess að sitja einir að allri veiðinni í Langá og við köllum það veiðirétt í Langá. Og nú segir auglýsingu í Morgunblaðið að það opið fyrir að ganga í félagið. Það opin 50 pláss fyrir veiðifélag í veiðifélagið. Og þú gengur í veiðifélagið og þú færð réttindi til að veiða í Langá 17 daga á ári. Það þín réttindi. Og fyrir það borgaru 20.000 kall, eða 100.000 kall. Ef þú ákveður að borga ekki 100.000 kallinn, þá missiru þessi veiðiréttindi. Þú ert ekki lengur meðlimur í veiðifélaginu. Og það þarna sem fólk nefnilega næri ekki einum skilningi. Ef þú neitar að taka þátt í ríkisfélaginu, þá ert ekki lengur meðlimur í ríkisfélaginu. Hugvillan þar sem dáleiðslan kemur inn, að við erum dáleið til að halda að það sé bara einn klúbbur í boði
var að segja, en það sem það sem ég er búin að vera að segja allan tíman með þjóðveldið það bæði til annar klúbbur, og þá kemur Axel sem með alveg snilldar töku á þessu, sem alveg hárrétt hjá honum, það líka til engin klúbbur. Það sem þú kallar það sjálfsveldi. Sjálfsveldi, já. Og þetta skilur fólk ekki. Nei. Og líkveldið, þess vegna það líkveldi, vegna þess að það byggir á því að viðhalda þeirri hugarblekkingu að það sé engin valkostur. Þar ofbeldið. Það þar sem að hugtakið réttindi beitist í ofbeldi. Það alveg rétt hjá þér. En við þurfum að víkka myndina til að sjá öll skógin til þess að geta skilgreint trén. Já, en þess vegna sko ég svolítið frægur fyrir þessi absúrt dæmi mín að sko rökin að bakvið til dæmis skattkerfinu svona að allir þurfa heilbrigðisþjónustu, allir þurfa félagslegt öryggi og allir það þessi söngur sko og það snýst það að einhverjir hafa einhverja þörf. Þetta það sama og segir, þú verður að borga veiðifélagsgjaldi nú okkur, vegna þess að þá farið að veiða 17. ári, þá hefur rétt á því til dæmis að sofa í veiðiskálanum bæði nóttina fyrir og nóttina eftir, alla veiðidagana svo veiðir, þú þarft ekki að skúra eftir því vegna þess að þú sleppur við þá kvöð að skúra veiðiskálan eftir notkun og bla bla og þú mátt líka sko kvöldin sem þú ert búin að vera veiða, þá máttu nota heita pottun við skúrin, en þú mátt ekki nota hann fyrir hádegi. Það færðu bara ef að þú ert kosin inn í stjórn félagsins. Já, en svarið mitt við þessu tilboði svolítið svona fuck you, ég kem bara á hjóluhýsinu og ég með veiðileyfi frá náttúrunni sko. Blekkingin sem fólk lifir við að allir þeir sem ekki vilja veiða í Langá, það búið að telja þeim trúum og þeir trúa því að þeir þurfi samt að vera í veiðifélaginu. Já, en málið það sko, þetta nefnilega ofbeldiskerfi líka. Af því að þeir taka þarna leið og það þvingar þig eða blekkir þig eða lýgur að þér eða heilaþvær þig til þess að halda og eigir að vendilega verið veiðifélaginu. Nei, það líka ofbeldi í þess að því að sko ef að ég mæti þarna á hjólusinu og segja bara fuck you, ég með veiðileyfi hérna frá náttúrunni að þá mæta nefaleika kallarnir og buffa mig sko. Já, þannig að flækja málið vegna þess að það líka landeigendurnir, dokumentið landeigendur. En það sem ég ætlaði að benda á áðan varðandi kvenréttindi innan ríkisfélagsins eru blekkingar. Það hvergi, maður bara koma svo frá mér. Þú veist hvað ég verið pirraður annars og ég fæ hvergi sáluðar. Ég hef engan sálusokkara. Sko, það alltaf, það sem sturlunin við kvenréttinda umræðuna, það alltaf verið að tala réttindi kvenna til þess að verða eins og kallmenn. Já, reyndar sko, það sem að Stefán Miljö, hann hitti stundum á rétt orð, sko. Ef að maður bullar endalaust alla daga ársins, þá hlýtur maður að hitta eitthvað rétt eins og hann. Já. Hann talaði það sko að hvað það sem að hvenær byrjaði vandi Svíþjóðar, hvenær byrjaði fjármálakerfið að vera svona langt frá raunveruleikanum og hann sagði að það nákvæmlega 20 árum eftir að konur fengu atkvæðisrétt sko. Af því að konur kjósa alltaf ákveðið öryggi. Þær hafi svona örugga bætur, örugt húsnæði, örugt þetta og örugt hitt. Og til þess að uppfylla þetta, þá þarf að skattleggja kallmenn til andskotan, sko. Og eftir að þetta kemur inn, þá munu konur alltaf kjósa meira þessu sama og konur eru miklu meira á spítulum en kallar, þess að pípulagnir eru allar í rusli alltaf, sko. Það þarf að vera til píparans alltaf reglulega. Það eru miklu meira fyrir það að hafa þetta heilbrigðiskerfi. Þannig að allt þetta skattheimtu ofbeldi snýst að uppfylla þarfir kvenna fyrst og síðast. Þess vegna er þetta dæmi mitt svo perfekt og eins og þú segir, það er kannski að útskýra það aðeins betur, að sko, til þess að kallmenn séu óbáslega ánægðir, þá þurfa þeir bara að fá að ríða og éta og sofa. Þá eru flestir kallmenn voðalega hamingjusöm og þess vegna er ég að segja það að ef þú notar sömu rökin og fyrir þessu skattakerfi sem notað núna með ofbeldi
ef þú notar sömu rökin, það til þess að veita svona kvenlega estrógenunum ákveðu öryggi og laga þessar árans pípulagnir sem alltaf eitthvað villust tengdar og veist, að það má reka það með ofbeldi gegn karlmönnum, þá ég að segja til þess að, og veist, það væri sennilega engin stríð í heiminum að allir fengu örugt að ríða alltaf, sko. Að veist, það myndi leysa bara all heimsmáli, þú getur rökfært með sömu rökum að konur neyðist þess að láta ríða sig 30% eða 50% tímanum, eða fyrst má kannski segjum 20% og svo þetta alltaf komið í 80% eins og núna á tíma karlmanna. Veist, ef þú notar sömu röki þá endar það sömu stoppustu og þá segja konur, nei, þetta píka mín, hún svo heilag, sko. Bara, ok. Það eru bara húmanistakonur sem segja það. Það húmanista gettóið. Yðurlega gettóið húmanista gettóið. Allar konur sem að hlusta á þetta bara, já, hann bara móti konum og hann bara... Já, það bara fyrir þær eru svo fullar af heilaþvætti. Við elskum konur, algjörlega. Ég þarf að tala við Þórði, ég þarf að röka þetta við Þórði. Ég átti fallega fantasíu í morgun, ég átti rosalega flotta fantasíu. Var ég með það? Nei. Þú veist. Ég hugsaði, ok, ég var búin að eyða það viku skamta fantasíu. Hlustaði bara Kama Sutra fæls, þá færði útrás. Ég átti fantasíu, ég sagði, ok, ég á þetta valkost að kemur svona þroskuð kona sem veit hvað skiptir máli, kemur í heimsókn til mín og segir, þú átt saumavél, má ég æfa mig á henni? Hins vegar kemur einhver ung flott skuttla og alveg bara sexy from hell og segir, heyrðu, þú flottur kall, á ég koma og vera góð við þig. Ég myndi velja þess að sem ég vil æfa sig á saumavélinni. Já. En þetta var nú djók. Kona mín kann ekkert að sauma. Þetta var bara svona, ég alltaf að gera tilraunir. Fattar ekki djóki, kona mín kann ekkert að sauma, þannig að hún þarna á hinni hendinni. Já, ég náði þessu. Þú ert líka unga og flotta gælur, sko. En við vitum alltaf að við vitum að ég ekki orðið nógu þroskaðar ennþá til þess að kljást við kennamálin, sko. Þú ert að vinna í þessu. Ég alltaf að googla how to deal with women for dummies. Já. Ég ætla að segja, sko, það enginn að tala réttindi kvenna til að vera konur og eins og þú varst nefnilega að lýsa mjög vel að með því að búa til kvenréttindi handa konum sem að vilja vera eins og kallmenn og leiðuru feministar hata konur sem elskar kallmenn. Þær hata ekki kallmenn, þær hata konur sem elskar kallmenn. Og þá fara þær að búa til samfélag sem hentar svona sturgluðum útgáfum á konum, en leyfa ekki, af hverju aldrei talað jafnrétti, frelsi og réttindi kvenna til þess að vera heima með börnum sínum, til að ala þau upp, og stuðning til þess að fara út í atvinnulífi þegar börnin eru flutta heiman. Hvað heldur að margar konur myndu vilja þetta ef það væri stutt við þær? Já, þetta þarna, manstu dæmisagan fisktankin, efnin sem hellt út í, það nefnilega estrogenir og ofbeldisgenir og testosterónið það sem að róar fisktankin. Það alltaf verið að sýna myndir á konum í jakkafötum, kallað draktir eða eitthvað. En ef að kallmaður fer í eitthvað kvenlegt, þá hann bara öfugi. Kallmenn sem vilja vinna sem fóstrur eða þroskaþjálfar, þeir eru bara einistingar og örgulega bisexual eitthvað. Ég vann sem fóstra á Grænuborg. Já, nei, ég að tala þjóðfélagsverkfræðina. Sko. Já, þetta maður því. Því að ég að tengja þetta sömu störlunum áðan, það verðfætta konan sem kynþokkafull eða konan sem í verksmiðjuframleiddum nælonsokkum og hælaugum skóm sem að hafa eyðileggja á henni fæturnar. Það sexy? Hlusta á þjóðfélagsverkfræðingin sem kom á eftir mér í Harmageddon. Hann var sögukalleikur. Sagnfræðingar eru þjónar andskotans upp til hópa. Já, en takt eftir, hann var með rosalega þjóðfélagsverkfræði. Þú manst þegar ég fjallaði mína T8 og T4. Já. Þannig að Tersiskati 8 í Þýskalandi. Já, ég fekk til að lesa bókina. Já, einmitt, þú tegður hún að því að hann var að fjalla þetta T4 sko og hann var að spila þetta upp á samkynhneigða bylgjunni sko. Okay.
Þannig að það mjög merkilegt að hlusta á það viðtal bara til þess að heyra þjóðfélagsörkræðina, sko. Og líka hvernig var komið fram við hann versus mig sem nú mér finnst Williamson biskup hafa orðað þetta rétt. Ég ennþá, þegar ég fór að fatta húmanismann, að því ég var alltaf að tala sekular áður, þá Williamson biskup sem fór að tala húmanismann og hann fór að útskýra þetta, hvað húmanismin? Það the glorification of the human intellect. Og við sjáum hvað það endar. Það endar í ónáttúrulegu störglun og svona Terminator vélmenna gólema veröld sem lagar öll sín megin með fleiri lyfjum, fleiri reglum, fleiri útfærslum og reglum, fleiri greiningum og endalausum sjálfsréttlætingum. Ég held reyndar að það sé rótin að þessu öllu sé skattheimta með valdi, sko. Já, ég veit það. Ég veit að það þín túlkun og ég sé alveg hvað dýptina þarf á bakvið vegna sem leiðum einhver fattar hvað þetta merkir þetta orð, skattheimta með valdi, þá fer fólk að sjá þjóðfélagsverkfræðina. Já, og þarna eins og ég gerði ég held ég hafi sett það í mynd einhvers staðar, að það hjartað í hítrunni, sko. Og ég veit ekki hvort þú ert búin að fatta það, en löngu áður en við kynntust og löngu áður en við fórum að hlusta hvor á annan, þá var það komið í stjórnarskrá þjóðveldis að það bannað að innheimta skatta með valdi í stjórnarskrá þjóðveldis. Já, ég virði mjög skrefi rétt átt á því sviði. Það er ekki orðað á þennan hátt vegna þess að stjórnarskrá samningur félag. Já, eins og ég segi, það absolutt skrefi rétt átt, en ef maður sér, þetta er bara svona eins og snjóbolti, sko. Og það byrjar, þú veist, þessi ógjafa byrjar alltaf í bara einhverjum 3% skatt, ég meina hverju munur eitthvað 3% skilur, og svo bara byrjar þessi hídra bara og orðin að skrimsli með marga hausa og bara Já, ég veit það, en það sagt í stjórnarskrá þjóðveldis ákveðið að þingin ákveða með þátttöku allra borgara þingsins hvernig sé skattað og það sérstaklega tekið fram að ekki má refsa fólki fyrir að borga ekki skatt. Það sérstaklega tekið fram. En fyrir mér sko að innheimta skatti með valdi, ofbeldi, eins og eiturlyf fyrir eiturlyfjanotanda sem að tapa allri stjórn, sko. Já. Þú byrjar ekki bara á hefi 80% skatti, skamti, þú byrjar bara pínu lítið. Já. Svo tapar þessi skepna og þú bara missir tökin á skepninni, sko. Þótt að ég upphafi hugsaði bara, ég ætla bara að skemmta mér helgina, sko. Ég hef lengi haldið fram að við erum óhemju oft að lýsa sama fíl frá sikkurum endanum. Og við erum bara báðir svo mikil nei-nei-dýr að við getum ekki það óþarf að vera svona móttir á svipni við því. En þessi tjaldhæll situr alveg steinfastur í hjartana og hítrunni, þannig að það er bara ekki séns að ná þessu frá mér, sko. Það kemur alltaf eitthvað svona haus, já, þetta er bara svona, nei, bara í hjartað. Þegar þjóðveldi var sett saman, þá hélt ég að þegar fólk myndi heyra ákveðna hluti að það myndi bara, já, þetta augljóst. Ég ber ómælda virðingu, sko, ef ég ber virðingu fyrir einhverju sem að gerast á Íslandi, þá var það endurreist þjóðveldis. Já, takk fyrir það. Það er bara, en sko, og ekki taka það illa þótt að, sko, ég náttúrulega að taka eins og með þetta með píkuskattin, sko. Já, vá, Axel, ég ekki... Ég er að taka hluti alveg to the extremes til að teygja þetta alveg... Já, ég veit það. Crossfestingin til þess að teygja hugsunna alveg bara æslátt og nærðinni, sko. Þá rifnar fórtaldið. Og þá blasir við prumpið í skókassanum. Núna er komið svettgals í þig, sko. En það sem ég ætlaði að segja, já, mér alveg, hvernig er að vera sammála?
það sem ég ætlaði að segja að sko haustið 2012 þegar ég fór að huga þessum hlutum þá var ég svolítið að hugsa nefnilega ekkert ósvipaðar hluti og þú ert að segja varðandi sko það þarf að venja fólk af heróínu. Þá var ég að hugsa sko hvernig best að venja fólk af heróínu, hvernig best að kenna fólki að það getur verið virkir þáttakendur og mennta sig sjálft og móta sitt samfélag sjálft. Það var pælingin, hvernig hægt að sýna fólki að það þurfi ekki að vera sauðir. Já, ég meira svona cold turkey típan, sko. Já, ég búin að segja bara cold turkey, sko. Það er stórfréttir á blogginu. Ok. Að Þórdís Hauksdóttir ætlar að fara að mæta að ræða píkuskattinn. Já, ok, en ég þarf að fara, saltaði hún fyrir að íta á mig. Það komir algjör svefgals í mig líka, sko. Og hinna tíkurnar lögðist aftur en salkaði standaðin upp og salkaði mjög ákveðin í því að þegar hún þarf að pissa, þá fer ég með hann út að pissa. Já, það er með að endurgreiða konunni smá skatt. Hún borgaði á mikið, sko. Já, nú er komin svefgals í þig. Nei, ég var að fá endurgreiðslu á skattinu frá Noregi. Það var einhvern sangin í þessum píkuskatti. Ég get að tala um að menn taki alltaf mikið, sko. Og ef þeir taka mikið, þá bara endurgreiða skattin. En varðandi með þetta með jafnræði, konur vilja nú yfirleitt detúa innan hús og karlmenn utan hús. Það eins með samfélagið og þannig hefur það gengið í mörgum staðar. Þjóðfélagsverkfræði er ekki að hafa, ég held að, þetta er sem ég fatti við. Ég veit að þú veist hvað ég er svolítið að taka svolítið skref hérna innan í sjálfum mér. Ég er svo spennt fyrir að sjá hvernig þú vinnur úr þessu píkuskatts áfalli sem ég er búin að gefa þig núna. Ég hef nú mínar eigin skoðanir á þessu. Ég hef nú dokumentað það bæði í eigin vídeóm og í samtölu við þig. Að þegar fyrrverandi kærasta mín sagði við mig að því ég var pirraður út af vinnunni, af hverju fékkstu þér þá að gera í það í gærkvöldi. Já. En þú varst ekki í stuði, elskar mín. Ég þarf ekki að vera í stuði. Ég vil hafa þig ánægðan. En ég skil ekki akkur þú ert ekki hlynntur þessum nýja skatti, sko. Ég er ekki búin að skilja mótilega þá, ég vil útskýra þetta betur. Það er bara eins og við þurfum að greiða prósenta tíma okkar til þess að konum líði vel. Já, ég er svona flott að þetta, en það er líka bara þá bara sanngjarnt að þær greiði með sínu til þess að okkur líði vel, er það ekki? Jú, ég er alveg saman þar. Já. Kannski, ég ætla að skoða mótilið betur, þú þarft útskýrt aðeins betur, ég held að ég sé að fatta þig, en ég þarf að sinna sjálf og ég get ekki lagt á hundinni og hún þarf að pissa. Já, en ég vil minna þessa báða sem eru ekki alveg brjálaðir út í mig eftir daginn á Íslandi. Þeir mega styrkja okkur, Guðjón, til áframhaldandi nöldurs og rants. Já. En þegar þú hlustar aftur á þetta vídeo, það komu nokkrir feitir punktar upp í rólegheitunum, sko. Já, þetta var gott kvöld, þetta var góð kvöld hjá okkur. Það kom svolítið að fólki í restina, sko. Það var lítið upp að þetta var aðeins fyrr en venjulega, þetta var 6, sko. Já. En þetta var ljómandi. Ég var að vinna svo morgun og helgina, sko. Þetta er svona helgi hjá mér. Já, gott mál. Já, ég var bara feina að við tókum kvöðin. Mér er búið að langa til að taka kvöðin í nokkla dag. Já, þetta er svona sunnudagskvöld hjá mér hér. Já. Þannig að þetta var bara gott. Takk fyrir mig. Já, en eitt hint að þegar þú setur oft linka á vídeo á Facebookina. Já. Og það er svolítið vont, það er svolítið pirrandi að ég horfa allt strax sem hún gerir, sko. Og stundum birtur link og ég held að þetta sé eitthvað nýtt, sko. Þá er þetta kannski búin að sjá, sko. Það merkja ef þetta er nýtt eða gamalt eða... Nei, sko, ef ég er að horfa á vídeo sem ég nýbúin að hlaða inn og ég kem að einhverju stað þar sem ég mundi ekki orð og mér er mikilvægt að það komi fram, þá fer ég strax í note og annotation og hendi inn athugasemd. Já, eins og Facebookin þín,
þú stundum postar YouTube-vídeóum á Facebookina þína. Já. Ég nota það aldrei af því að stundum ert að vísa á eitthvað gamalt myndband, sko. Já, En hins vegar, ég nota bara YouTube-ana því þar það nýtt, sko. Já. Að ef maður sér í Facebookinni, já, þetta nýtt, eða þetta kom í dag, eða þetta frá því, það skilur, bara svona hint, sko. Að ég seti þá... Já, maður veitur hvort að þetta nýtt eða gamalt vídeo sem þú ert að posta. Já, skrifa athugasemd, gamalt efni. Ég veit ekki hvernig þú útfærir það, og eflust ég gerir það sama, sko. Ég náttúrulega... Já, ég vil bara benda þér á þetta, sko. Þetta góð punktur, takk fyrir það. Já. Ég á eftir að gera meira því að nefnilega posta eldri efni. Já, svo mikið efni. Já, við hefum alltaf mikið efni. Ég ánægður, bara takk fyrir í kvöld. Þetta var skemmtileg kvöld. Þetta var ljómandi köfun. Og verður góður... Takk fyrir sálusorgunna út af boxleiknum í morgun. Ok. Ég hlusta betur á það. Já, við heyrjumst í lagi. Ok, bye. Góða nótt, bye. Já, það hérna... Drífa sig að endurgreiða píkuskattinn. Ég tók alltaf mikið hérna á þessu ári. En hérna, já, það nú svona svolítið þreyta og svefngáls og alls konar í gangi. Og meira sem var ég að hugsa í dag hvort ég bara var hægt að renna þessu. Það bara að gera eitthvað annað. En ég sjáum til. Það byggir svolítið mikið á ykkur, hvað því það mikið áhuga. En takk fyrir komuna og munið að kommentara og styrkja okkur félagana og Frelsi TV og góða nótt.